but you know I think that เดี๋ยวนะสวัสดีทุกคนสวัสดีมาก I think that it is going to be a stronger team coming into this. I like Alex talking about Lotus right there, saying like, okay, we do have to be a little bit concerned about this, even though it's a very comfortable map for us. แล้วพี่แทนอยู่ไหนนะพี่แทน Picking that into us, they clearly feel very confident on it, and I think that goes, you know, the opposite side for that Icebox pick. So this could just end up being neither team wins on their map pick, but we go to 3. I very well could see that. เดี๋ยวพี่ไปดูพี่แทนนะข้างบน I kind of see that happening. I feel like Genji's Lotus is really strong, but I am curious about what the agent picks would be. แต่แบบว่าพวกพี่ไร้สาระนะอาจจะแบบ then Jing is it's going to be still that raise or back to a sage. Is that a sage? Well, we're gonna find out really soon. We're gonna go down to the stage. So welcome the players. เฮียตกใจเลย ไป สวัสดีจ้า น้องเหงาพี่น้องเหงาเลยอยากมาคุยกับพี่แทน เราจะคุยกันรู้เรื่องวะเนี่ย คุยกันรู้เรื่องไหมนะ คุยกับกล้ารู้เรื่องก็ต้องคุยกับกูรู้เรื่องแหละ ไม่รู้เรื่องพี่ทุกวันนี้ ยังไม่รู้เรื่องเลยนะทุกคนนะ สบายแล้ว สวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณ FRWN นะครับโรย่อยด้วยนะครับโอ้ยมาทันพอดีแต่แปะแป้งเตรียมพร็อพอยู่เมื่อกี้เตรียมพร็อพอยู่นะแต่ว่า พี่กล้า20หรือเปล่า 20เนี่ยน้อง ไปถึงใคร20พี่ เจนจีชนะ20อ๋อหยอกเป็นเฟอร์เล็ก20ครับผมขอบคุณเวจาร์นะครับ12เดือนขอบคุณเมย์นะครับ11เดือนครับผมหน้าขาวมาเลยนะครับวันนี้มีวอชปาร์ตี้กับน้องๆด้วยนะครับแล้วก็มีพี่แทนด้วยนะน้องๆมาแจงกันด้วยนะครับวันนี้สุขสันต์วันสงกรานต์ทุกคนนะครับขอบคุณยากิสไตล์ครับ13เดือนครับผมแป๊บนึงนะผมขออนุญาตเปิดสตรีมกันหรือยังครับ เปิดแล้ว เพิ่งเปิดเลยครับ ตั้งดีเลย์แล้วนะ5 นาทีเขาบอก โอเคพี่ โอเค เปิด พี่ ปิดไมค์ก่อน บอกเขาเลยตังค์ไม่จ่ายอย่าบีบ Party face ขอบคุณป้าแฟร์นะครับ14เดือนนะครับขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ครับผมขอบคุณชาคูด้วยครับสรุป$10สหรัฐอเมริกาด้วยตะกี้โดนแซวกิกโก้หน้าขาวพ่องไหนอ่ะอยู่ไหนละไกแซวเฮ้ยมาว่ะเจนจีขอบคุณมีเนียนะครับคุณคอเกอร์นะครับคุณไม่มานะครับ14เดือนเช่นกันนะครับกำลังตั้งรถไปต่างจังหวัดแต่ก็มาเชียร์ครับขอบคุณออกัสด้วยครับขอบคุณครับ14เดือนเจ้าของขอบคุณซาซี่นะครับรอยย่อยนะครับขอบคุณครับคุณแกนแอนโรสครับคุณวาลาลิไทยครับขอบคุณเฟเวอร์นะครับเดี๋ยวผมแจ้งเตือนต่างๆ เฮ้ยเจนจีนี่มันเก่งเอาไว้ก้า ก็ไม่เท่าไหร่นะ 14 มันไม่แชมป์ใช่ไหไหม ล่าสุดก็ลองแชมป์เอง ถ้ามันเก่งจริงมันก็แชมป์แล้วถูกป่ะ ถูกครับพี่ขอบคุณบูแพรนะครับ13เดือนครับผมขอบคุณฮิวลิลลี่นะครับ9เดือนครับคุณเอสโมนะครับ119ครับผม PRX hashtag Brexu นี่ไง celebratory gesture เจอน้องจริงเข้าไปไงสั่นกลัวแล้วเฮ้ยเพลงมาจากไหนวะกูโดนปะเนี่ย ไอ้เฮียกูลืมปิดเลยกูเพลินเลย เพลงมาจากไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนทำไมมันยังเปิดอยู่อ่ะ มาจากช่องหลักอ่ะ เอ้ย Gecko แล้วมันไม่ล CGRS ดเสียงวะ กูปิด ขอ เสี บ ยง คุณ แล้ว แฟลนดับบิว9เดือนนะครับขอบคุณชิโร่นะครับ9เดือนเจอครับผมนึกว่าจะไปเล่นแมป Icebox เนี่ยตอนแรก กู ผ โด ม นละคลิปนี้กูโดนละไอ้ก้ากูโดนละไม่ใช่แค่พี่ละ อะไรนะ ไม่ใช่แค่พี่ที่โดน ไม่เป็นไรคลิปเดียวเอาเนี่ย ทำไมพี่อเล็กไม่ใส่เสื้อคลุมสีน้ำเงินวะนะ แล้วไมค์มึงเป็นอะไรผุกพักอยู่นะ โทษทีพี่เพราะว่าแอร์มันเสียงดังแอร์มันลมเข้าใช่ไหม มึงอยู่ที่ไหนอ่ะ ไอ้ บ้านอ่ะ ตอนนี้อยู่ Icebox พี่ dot green heart อยู่ไกลจังเลย ลมแรงหนาวตรงนะเปิดกันขอบคุณบัวด้วยครับขอบคุณ map Icebox ขอบ PRX คุณนิกินะครับขอบคุณซันไดด้วยครับขอบคุณเคียริสครับไปเบรกสู้ครับผมลดเสียงละน่าจะได้ละอันนี้น่าจะได้ละเดี๋ยวผมเปิดโหวตก่อน hashtag Brexu
พี่แทน ฮะ อันนี้น้องมีน้องฟ้านะพี่คนนึง Hashtag คือใคร Pursuit อ่ะ น้องฟ้าเนี่ยทูซีโร่อะพี่เห็นว่าน้องฟ้าขอเสียงหน่อยน้องน้องฟ้าหน้า สวัส เนี่ ดี ย ครับสวัสดีครับสวัสดีค น้ รั อบ งฟ้าพี่แล้วก็อีกคนคุณกิตพี่แล้วก็น้องปายครับ ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ colon อันนี้คุณกิตนะพี่อันนี้คุณกิต ผมเองครับนี่ทุกคนรู้จักนักแข่ง e-sport ที่ชื่อ GG อะไรกันหมดเลยปะเนี่ย เจนจีเหรอพี่ G อะไรทุกอย่างที่เล่นเคาน์เตอร์อ่ะ 5,555. จีอ๋อไอจีอะ ทุกคนรู้จักกันหมดเลยปะเนี่ย ผมว่าน่าจะรู้นะ โหทำไมเราเอาชีวิตไปรู้จักกับคนอย่างนั้นน่ะ เรารู้จักบาโจจีอะ อ๋อ Hashtag Pixukub. ใช่ Romantic เอส face. ลงท้ายอะ ที่มันท็อกซิกอะ เอสลงท้ายอะ ลงท้าย นั่นแหละ ขึ้นต้นด้วย GS ลงท้ายเหรอ ขึ้นด้วยตี ใคร ลงท้ายด้วยเอส นี่กล้าเราเกิน14 วิกลัวเราไม่รอดแน่คุยงานก็ฟรีลิขสิทธิ์ก็โดนไอสัตว์ ไม่เป็นไรพี่ เศร้าทุกผาย ไม่เป็นไรพี่ขอบคุณลิตเติ้ลวีนะครับไปเล็กซูนะครับขอบคุณครับแป๊บนึงนะทำโพลก่อนลืม เปิดตอนเข้าเกมไปแล้วกัน ใครจะเป็นคนชนะในคู่ ไปเล่นคอมเดิมมาพี่กา พร้อมเดิมเลยนะดาร์บี้แมตช์ว่ะอันเนี้ยดาร์บี้แมตช์ 2-0ครับ Pixukub. ลิเวอร์พูลและแมนยูนะ Hashtag Pixa55 hash. ขอบคุณนอนหนูนะครับคุณ ใคร 8 เดือนนะครับ ลิเวอร์พูล ไม่รู้ว่ะไม่รู้ เชีย Hashtag ตื่น Pixun. เต้นแทนเลย ในคู่ดาร์บี้แมตช์นี้เปเปอร์เล็กและเจนจีว่ะเชียร์กันได้นะเชียร์กันได้ครับนี่ผมเริ่มโพลก่อน 9. ขอบคุณวรวีนะครับคุณ9 เดือนนะครับคุณดิฟซี่นะครับ9 เดือนครับคุณยายุยด้วยครับขอบคุณสำหรับ8 เดือนเช่นกันนะครับทาแป้งด้วยขาวเลยนะครับแฮปปี้สงกรานต์นะครับทุกคน 5,555. เพิ่งมาก็แบบงงๆเลยนะตอนนี้แป๊บหนึ่งนะไม่ทันครับตามไม่ทันเหมือนกันแบบเซ็ตผมปะแป้งอยู่ไปแล้ววะ เปลี่ยนคอมเลยอ่ะ ไม่เปลี่ยนจริงว่ะ ปกติเจนจีเล่นคอมอะไรพี่รู้ปะ อันนี้แหละ Hashtag Pixun. อย่างนี้เนาะวันนี้อันนี้ คุยกับพี่แทนนั่นนะ กูจะสั่งกาแฟเนี่ยกูยังไม่รู้เลยกูจะกินอะไรไอ้น้องปลายกินกาแฟปะวะ ขอบคุณกันนะครับ9 เดือนครับผม พี่ดูหน้า ทางกานอด้วยครับขอบคุณวาเลนไทน์นะครับขอบคุณครับ แทน ภาพมันคุ้นๆเนาะ เฮ้ยแต่มันไม่มีสี เรากินยังไงอ่ะ หวานน้อย เรากินหวานน้อยใช่ไหม Hashtag จะกิน Pixicolon May underscore hỏa. hello colon underscore แล้วผสม hello. ไหมหรือว่าเพียวๆเลย ผสมน้ำเปล่าพี่ นี่ไง ฮะใช่เหรอ ไม่ได้ดูเกมกูบอกเลย แต่มันจะมีแบบพวกส้มมะพร้าวอะไรพวกเนี้ย ส้มพี่ส้ม ผมว่า สูอ่ะ พี่เคยลองมะม่วงกาแฟ มัน ยัง จะ อะ แบบว่าเฟสเลย มะม่วงอะไรวะ มะม่วงกาแฟอะ เขามาขายกาแฟเหรอ มะม่วงกับกาแฟอะ ร้านไหนพี่ ร้านพี่เองอะไม่มีคนซื้ออะเฮ้ยแล้วหายไป4 คน อุ้ย พี่ทันยิงไปสอง ได้ยินเสียงกันไหมอะ อ๋อแล้วเทคเจอร์ ขอบคุณไอซอด้วยครับขอบคุณ11 เดือนครับผม Underscore Chơi Corkyว่ะ Heart. ไม่ใช่เหรอพี่ กระดุมเบนเตอร์ จริง อุ้ย ข ดู อบ ดิ คุณไอซอนะครับ11 เดือนครับผมขอบคุณครับขอบคุณพิสิทธิ์นะครับwhat ไอ้เหี้ยเขาชนะเฉยชนะได้ไงวะเมื่อกี้ดูเหมือนจะชนะอยู่เลย ขอบคุณพิซซ่าชิโอนะครับขอบคุณครับเกมเพิ่งเริ่มเลยครับผมเกมเพิ่งเริ่มเลยเดี๋ยวโพสต์ เขาวิ่งเข้ามารีเทคเลย แชร์อันนี้ก่อนแชร์ต่อกัน ไม่โดนแถบเลยนะวาง เสียงเกมเบานะโอเค เกือบโดนแล้วอะ ในไทยครับในไทย นั่นไงครับ ในไทยบวกในไทยบวกไหนจ้าชุมชนสวัสดีทุกคนนะสวัสดีมากๆครับมาแจ้งเตือน shift their weight over to that C site, and Meteor so clean on this map on that killjoy. He's so devastating post plant. ชิบหายแล้ว So วะ smart with his timings. He's so accurate. Such
such a difficult player to deal with. ดูช่องไหนกันอะช่องหลักนะ Pacific โอเค ไม่แอดใช่ไหม Taking that ult orb on C, but โอ้ยทำไมกล้องมันทำไม ว่ากล้องผมดีเลย์นี่ว่าโอ้ยลืมแก้แล้ว แม่งอย่างหนา coming through for PRX as well. A lot of movement around the map, trying to make sure that they have options moving forward. ขออ They นุญาต got ขออนุญาตได้แป๊บนึง gotten rid of, and now took a little bit of damage on the side of Forsaken, but of course with the Sheriffs, they're just looking for these one taps. They've pushed C, they've pushed B. Now setting their sights onto the A side, pushing Charon back on a timing. And he's gonna have a smoke back up in a second. Let's see if they can take advantage of that. They're gonna try to make an entry of it. And Charon. เดี๋ยวนี้เจนจีมันเฟรนลี่อย่างไวก้ามึงเคยเจอมันไหมวะ Yeah, it's really smart of him. He knows เคย this ดิ is likely a มึงเคยเจอที่งานออฟไลน์ยัง especially with the เคยแล้ว especially with PRX. เดี๋ยวนี้เขาแบบนักแข่งเขาเฟรนลี่ยัง ทำไมอะ Charon just gonna look to hold close quarters with a Spectre stuck on tree, but look at this. กูอยากรู้เฉยๆไง Already aware เขา of the เฟรนลี่กันอยู่แล้ว possibility to rotate back into B Meteor. He's been blinded, but now he's got his Colon sights back. underscore Latvia Corky there, but Hart. still a 1-for-1 โอเคหายแล้วครับขอบคุณ for PRX. ขอบคุณสตาร์นะครับ14เดือนนะครับขอบคุณครับทำไมกล้องมันมองๆวะ Danger has to แป๊บนึ keep งนะ them at bay. Now it's all three แก้ทุกอันเลย Genji pinching onto the site. Charon takes care of เฮ้ยแล้วทำไมช่องเรานี่ 95%เป็นเล็กเลยวะเนี่ยของจริงว่ะ keeping them at bay until his teammates are able to pinch in. But อุ้ย Delay gets a ก็ไม่เท่าไหร่นี่ดูดิ Charon hoping ว้าย for ไอ้ที่นี่เขาจะตุ๋ย texture, and What? they'll both get a kill เอ้า each at the same time, recovering the เวยยิง anti-hero. เขาตาย เล่น เว้ย เล่นวิ่งยิงใส่นี่หว่าการอนอะ Something that has มึง made สู้ them ลูกซองได้ยังไงวะ successful this year. They're rarely 2-0 จริงว่ะจบ not ละ attacking together. เฮ้ย There's at least a couple ว่า players. ไวจัง Trades อ๋อ are ไม่ถึง great. ไม่ถึงเราอะ Flank ไอ้ time is แบบแรกเหรอ really, really good. That means the communication is really, really good for Genji. A great paranoia from Mind Freak to bust this open and a couple great shots. โอ้โหมันวิ่ง to ยิง back จริง it ว่ะ up. ไม่เฮีย เล่นวิ่งยิงใส่อ่ะ Being very uncomfortable Oh. there. Charon there working that Spectre very nicely against the Guardian, not giving it really much เกมอะไรวะเนี่ย to find an easy headshot from that angle. Let's go Pepper Legs Let's go Pepper Legs ขอบคุณสายพีนะครับรู้จัก14เดือนนะครับผมเพิ่งออกจากไข่แล้วครับ Decent amount of damage done here. Thank you, bro. Leaves it on only a, you know, a Let's Guardian, go Pepper Legs a Ghost and two Sheriffs. Woo! Yeah, I mean, you lost a Bulldog and a Guardian, right? Bought เฮ้ย triple คุ้น Guardians ๆว่ะ there to try to really snowball things forward as both อันนี้ teams คุ้นๆจริง โอ้ทำไมมันคุ้นไปหมดเลยวะเอ้ย to control rubber. It's going to be a Huh? late delay from Genji. We've seen a เหมือน lot จริ of ง teams adjusting to this. It's going to be a high low for Charon as well, off of all of เป็น them. เล่นกับ So มิ้นเหมือน masking จริ the ง sound. And that is rubble taking over. No weapons ไอ้ from เหี้ย the แม่ง side of เหมือน Genji. ทุกอย่าง Upgrades coming อุ้ย from เฮ้ย Forsaken. We've seen him lurk through so Yeah. early once again. เฮ้ย Maybe เฮ้ย gonna be a ส triple. มการเกม Yet นี้ yet เกินไป another ace. He seems to do it every time here ขอบ on คุณ Lotus. ธันวานะครับ200 ดาวครับผมพี่จุยปักแม่งมาซะด้วยเปเปอร์เล็กชนะแน่นอน Solo Oh, you on blow. either side of the map. Oh, you blow. PRX, they'll be grouping up as three. They Oh, don't you- want to oh, make theจัด same อะ mistakes. They want to ใคร make จะ sure เชื่อ that ว่าจะ they're เอ็ด there for trades. But Meteor has led them on a bit เอ็ด of a จริงว่ะ wild chase all the จริ way งไงจริง around ดู the ดิ site. กล้องแท็กแล้วด้วย Texture gets spotted by the cam. Looks like ขอบคุณดีวายดันเจอรี่ครับขอบคุณ6เดือนด้วยนะครับขอบคุณนะครับ มาปรับแป้งกันหน่อยสงกรารไงสงกรารเป็นวันที่ดี Gun Oh. cannot win the duel against Divide though. And it's just Oh, Meteor who get C. doesn't actually Get C, have a Paul. weapon either, so he'll have to go Get for C, get whatever C. damage he can get, trying to isolate the one. Once he gets one. Oh, I thought he might be able to get two. Of course, the spike still ticking down. It's going to be the round win นะครับนับห for นึ่ง PRX. น้องพี่เก่งมากพี่แทน This is a really interesting execute ใคร here. น้องกูวะ นี่ไง Not an execute. นี่ อ๋อนี่เก่งอยู่แล้ว A space take for Genji. Let's put it that way. They did not Oh. do anything quite like this when they played Talon. This is a วิ่ง very ไปว่ะ different วิ่ง look ไป here. ว่ะ But Talon did this วิ่ง against ไป Right, a lot of that delayed retake. เคยใช้จิบเลยไม่เคยครับไม่เคยนะ So this was like something they weren't really doing, and the combos they used ภาพ here a คุณ little คุ bit ณนะเรา different. Charon was rarely ภาพคุณ getting จริง up ว่ะ on top of Rubble. It's usually allowing Texture to work the backside คุณแบบ of Rubble, while Charon smokes for him and paranoias for him, and then the Fade is there to grab คุณ a แบบ hunt, คุณเลย try อะ to get a reveal. ขอบคุณ I am Guest ด้วยครับขอบคุณ69 ดาวด้วยนะครับขอบคุณครับ thank you bro You can see a boombot this time to clear Wait. that space. Really well read here by PRX. This was something Birdie. Talon never really addressed, and Karen's Wait. going to go to try to get up top again. PRX doesn't want to mess with this Tag. right now. They're going to wait things out, spread the map a bit. Yeah. Tries to Oh, reposition on tagging. the timing there, and something will Tagging. get the peak. I mean, Munchkin recognizing that he didn't really have an exit, want to get close แจ to ก one จริง side ว่ะ or the other. เฮ้ย but ขอบ he คุณ will ครับ be ขอบคุณ picked ดิว off ด้วย and ครับ forces ขอบคุณ Genji 10 คอร์เกอร์ครับผม to thank you bro reinforce ขอบ her คุณ B ครับ site, and that's just going to กล้อง be เหมือนโดน something แป้ง here ไป as ด้วย a distraction on the side of PRX. They'll even open the door to อะไร make sure that กล้องเหมือน Magnet โด does น not แป้งไป come ด้วย out วะเนี่ย onto the seaside meteor. Can't ขอบ even คุณ go ครับ solo, ขอบ but คุ it's ณมาก gonna ครับ be ผม perfect paranoia, and he's been โอ้ย surrounded. He's just trying to stay alive, but it's too many members, and now the flood of Genji that used to ไม่ be อยากจะ so พูดอย่างนั้นเลยว่ะ perfect has been broken apart into just จะ a มาจบ couple แล้ว จะมาจบแล้วว่ะ อุ้ย PRX 13-2เหรอ all alive, spiked down, and หมายถึง looking forward เป็นไปเลย to a 13 flawless เป็นเล็ก round. เลยอ่ะ Yeah, I mean, it's just so difficult to play against the speed and aggression of PRX and the พี่แทนรู้ป่ะว่า2ทีมนี้แบบว่า flying in there. I
ซัดเวี่ยงกันมาก่อนนะพี่ มวยงานแลนด์อ่ะ โอ้ขอบคุณอะไรนะครับ179 ดาวด้วยนะครับขอบคุณครับ อ้าวไอ้เหี้ยมึงอธิบายต่อเด็กกูจะได้รู้ เอาซัดเวี่ยงเหี้ยอะไรกันนะเอาไม้มึงพังแล้วมั้งไอ้สัตว์ วันนี้ใส่เสื้อสีอะไรหรอวันนี้ผมใส่ PRX น้องไรยันครับเนี่ยผมใส่น้องไรยันแล้วก็ไปเล่นน้ำครับผมใส่น้องไรยันไปเล่นน้ำขอบคุณน้องพิมพ์นะครับ14 เดือนเช่นกันครับผมขอบคุณนะครับเต็งยูโรขอบคุณครับอาริกาโตเฮ้ยแต่ช็อตนี้เขาได้สวยงามเลยนะ แล้วสรุปเขาซัดเวี่ยงอะไรกันนะ ซัดเบี่ยงไหมพี่ ยังไงอะ เขาไปกินข้าวกันมา อะไรของมึงวะ Happy Song Kron Day Cub Con Narik. For a half armor by, of course, a Marshall for Meteor. And we're not going to see any of the ults come line as Texture, of course, already sent to Showstopper. Never count out Meteor with a Marshall. He's one of the best in the business with that gun. The deeper paint shells this time, no space taken off of it. Just trying to bully them away a little bit. Although the cam did go up here for Paper X, so they know that they can push a little bit further. They could take advantage of this site, which maybe Genji is expecting them to have backed off a little bit. Now, Forsaken over towards B as well. Really important here. I mean, Paper X, they recognize that if no one's pushing Robo after that utility, somewhere else there has to be more info, and they're going to start to combat for that space, and Forsaken is going to have a great time to take over B side as the rest of the main force is starting to pressure A, drawing out a lot of utility from the defending team. During this, Forsaken on the minimap, checking out the entry points into B. Will he have a timing? Meteor has his เดี๋ยวก่อน eyes set, but Paper ขอบคุณ X ซันแม็กด้วยครับคุณน้องอิ่มด้วยนะครับซันสแน็คสิครับขอบคุณครับผม thank you bro ยินดีนะยินดีต้อนรับ Now Jin going all the way far back, perhaps way too มา far ไม่ทัน ahead of his team. มาไม่ทันพี่อเล็กพูดเลยครับ Rifle drop for พี่อเล็ก Genji พูด to ว่า pick อะไรอ่ะ up. This could be a bit danger. Paper X recognizing that. They'll start to พี่อ push เล็กพูด out. ว่าอะไรหรอมีแบบว่ามีย้อนหลังให้ฟังไหมขอบคุณมายุมิด้วยนะครับ179นะครับผมสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับปะแป้งพร้อมเปียกแล้วนะครับไม่พร้อมเปียกเท่าไหร่เพิ่งอาบน้ำมาโทษที Yeah, it looks like Genji. แต่พร้อมปรับแป้งได้เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะแพ้นะอย่างเงี้ยทรงอย่างเงี้ยเฮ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 ้ยต้องยิงกันอย่างนี้เหรอวะเฮ้ยขอบคุณจูเมะนะครับ179นะครับผมคุณมิทินะครับโรย่อยนะครับขอบคุณครับ Hashtag ไม่เห็นเลย thank you นะ ทำไมฟรีดอทเล็กจัง ดอทหนึ่ง Not only with his utility, but his shooting. Crisp as heck. 7 kills so far for him. Showstopper for Jing. A little bit whiffy, but Jing just taking a little bit to get into it. We've already seen หนาวอ่ะหนาวอ่ะ felt pretty comfortable. ชิเมื่อกี้แบบหนาวอ่ะ against T1, แต่ยิงกันอย่างนี้จริงเลยเฮ้ยมีคนแบกว่ะมีคนบ่อยเขาคนนี้นะได้เล่นด้วยครับ500 ดาวนะครับขอปรับแป้งหน่อยไอ้ขอบคุณ500 ดาวนะครับเดี๋ยวไปเติมแป้งให้เลยเดี๋ยวไปเติมแป้งให้ double นะ satchel. ขอบคุณครับขอบคุณ500 ดาวผมขอบคุณครับ Into the Showstopper. Definitely something to be considered. เบาเสียงหน่อยไม่ได้ยินเสียงเกม Yeah, เอ้า Paper X, ตรง they've ไหน already taken him out. เพิ่ม They're เสียง not ก่อน asking any sound here. It looks like they're going to be ready for a boombot sent as well. เสียงเกมมันมาจากเขาอะ Cannot เสียง combat แคสเตอร์ this. มันดังกว่าจริงนะ Doesn't have much to work with. ขอบ All คุณ this พายอยด้วยเอาแล้วทำแท็บเข้ามา Here for backup. Munchkin as well opening the door. They actually get fired back upon. ไม่ฟิกแม่งแบกจัดว่ะ is just continuing the spree. As he takes one down, and that opens up a timing here โอ้ for ย Paper X to enter the site. Meteor, can he hold on to it? No, the โอ้ย flash is too good. The paint shells will keep him tied up, and the Showstopper will make sure no one else from Genji can approach. As โอ้ย Paper eventually gets taken down from the lurk of ถือมีด Forsaken as ต่อ well. ให้ถือมีดด้วย เหมือนจะไม่ได้ซ้อมมานะเจนจีอะ Still Karen couldn't quite get him in time. Showstopper comes out. Forsaken's already ซ้อมน้อยหรือเปล่า เฮ้ยโดน All their ไฟ protectors. ไฟขึ้น Some damage ไฟขึ้นเลย there. So much to get through, and you don't have much space to work Ui. with. Lakia will still be able to fire back against ไอ้ Jin. เหี้ยไอ้ข้างห้องวันนี้มันเอาจัด One of ว่ะ that timer's already run down. The แบก spike จัดว่ะ taking away. They're still gonna go for it. Prowler on pressure for Texture to run in, seemingly wanting to take advantage of that low health on the ding. And it's, Oi. it's just onto the tripwire, and at this Ow, point, ow, ow, ow. Lakia, he doesn't have a way out either. ไอ้ Just นี่มั่ว trying ไอ้ to นี่ fight มั่ว for นี่ his มั่นใจไง life, มั่นใจจัด making sure that they do not ไอ้ chase. ข้างห้องมั่นใจ And จัด it's ตอนเนี้ย just the lone Vandal saved up. Forsaken โกงจัดว่ะ on the hunt. He knows that he just has to try to go for a run and gun, but will not greed for it either. Stabilizes at a 4-2. Yeah, it's really interesting because normally you expect Paper X to kind of just
นี่มันใช้อันนั้นเนี่ยที่พี่ส่งไปให้อ่ะ Jing's got a showstopper and things like that, but ได้ไหน they're พี่ ไอ้นั่น slower น่ะ with it. ที่ They're ใช้ not มีด quiet ฟัน about it because the footsteps were being เด given มอน away. สเลเยอร์ It's อ๋อ almost like PRX is trying to bait out Genji a little bit to see what the reactions are going to be here. ฟันแล้วก็สุดเข้าหัว See what they can get away with. เดมอน That สเล double เยอ door ร์จัด opens. Mind Freak is so crisp right now. He's just ready for it. Gets one, does a ton of damage to another, and then Jing able to perfectly place his paint shells. โอ้มัน Use หล่อจัง that วะ showstopper to push them towards เจสันมัน Forsaken. จุงกุ๊กจัง He's วะ a little bit lucky to get away with his kill on Terran, but still the idea Jason เลยอะ for Paper X is really, really good right now. Yeah, just a lot of adjustment. หล่อขึ้นเยอะจัดเลยอ่ะน้อง Matchups, understanding that Genji will always have a plan to provide backup. If not, the site's เวลา going to be เวลา left เขาพอ empty, มี right? เทีย They ร์เลย have เขา things พูด like อะไร the พี่ lockdown. So Paper X ส่วน not ใหญ่เหรอ wanting to take any chances of dumping ส่วนใหญ่ things เขาบอก into ว่า the void. เดี๋ยวคืนนี้ And พา then ไปกิน getting ฮันซอ flooded ต upon. รู้จักปะ Really understanding the habits of กับ Genji. ข้าว And ฮัน I ซอต think this is one of those maps ใช่เขาพู where ดนี้เหรอ Genji is starting to get tested all the way to their limits. ไม่ค่อย How คุยเรื่อง much เกมหรอก deeper does your แกเป็นคนตลก baseline fundamental playbook go? It's not about the set plays anymore. It's about how you're adjusting to the tempo. I have of the skincare opponents. routine ครับผ We'll ม have to see how much their homework has been done as we take a look at round 7. The econ once again quite เรื่อง broken กิน on เรื่ the องใหญ่ side of Genji, just the lone Vandal carried over, and Meteor โอ้ will be relying on a trusty old Marshall once again up on the other side for something. And these wins are so huge เฮ้ย for จริงเล่น Paper X Phantom แล้วเหรอ because they keep those ults in a weird cycle. เดี๋ยวอันนี้จะโดน They're พอส not นะครับ able บอกเลย to really get those down and start cycling them back ใช่เหรอพี่ again. เออ So you're just, you know, เค essentially ยเปล่า eating โดน through พอส ult บอกให้ cores เปลี่ยน that ปืน you love to have. พอสเพื่อให้เปลี่ยนปืน Not able to เรื่องเล่ really น get Phantom ได้แล้วเหรอ เออ the lockdown as well. เรื่องจริงเลยอ่ะงงจัด Able to find any of the ability to use them. That works so เนี่ย nicely เดี๋ยวโดน in เดี๋ยวโดน Paper น้อง X's จริง favor. เนี่ย And by เดี๋ the ยวโด way, น this ผมว่า is a ผมว่า map เก็บ where มา both ผมว่า teams เก็บ are มา really good on theirเก็บมา defender เก็บ side มา usually. เนอะ Genji has been really solid in their defense. ได้เก็บมาจากใส่กับใส่เกาหลี Expecting that this has been where เดี๋ยว Paper โดน X เดี๋ยว feels โด like น they have a good read onto Meteor and his เรียบนะอย่างเงี้ย positionings. Yeah, but backup all อย่างนี้เรียบ arrived, จริง right? And มึง this is เฮ้ย with that เอา snake กลับไม่ bite ได้ trying to bait them out away from A site. It's going to be Texture who's trying to make sure he เอา blocks เอา up, but he's อ้าว a โด little น too มัน scared. โอ้ย วันนี้ Wants to line them up, and that gives time เหมื for อนเขาจะ Jing ไม่ได้ to ซ้อม turn กันมา around จริง for เหร a อ double. Uncharacteristic of the star duelist of Genji. วันนี้ to วอชกับ hesitate on the ลุง trigger. จิตพี่แทน Let แล้ว the ก็ round น้อง slip ฟาสเนี่ย away. Caron, the rookie, ฝ่าย last ครับผม one alive. and โอ้ย Forsaken เอ็มดิฟ continuing ป่ะ to ตอนเนี้ย chibble for another คา round ร์ลอนโดน win. แต่เจ เฮีย สัน ขอบคุณ เนาะ ปาเมสนะครับคุณ200 ดาวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไหนก็เจอ You can already find here. You โอ้ know, โห he's going to dive Oh. into the shorty as you would kind of expect. But then you have Jing up on the box to cover you as well. So Oi. this executes so good. The late paranoia right พี่แทน on ภาพวันนี้เป็นไง top of Munchkin there. โอ้ย And ข้อ even ศอก if กระ he แทกขอบโต๊ะ had maybe gotten a kill on Jing or something like that,คือ didn't อะไร even matter. But still, คืออะไรก่อน what Genji, or excuse me, Paper X is doing really nicely timed hits. They're kind of waiting things out, แผนที่คุ้น feeling เคย out. Genji enough. ภาพมันได้เราก็ต้องขิงหน่อยดิทุกคนภาพมันได้ก็ต้องขิงหน่อยเรา เป็นเล็กแฟนบอย เฮ้ย อุ้ยแล้วเจนจีดันมาแก้พี่ ว้าว อุ้ยแผนนี่คุ้นๆปะ คุ้นๆนั่นนะ but eventually goes down, and Paper X really choose to stay and fight. คุณทุกแผนเลยว่ะ If the pro would spot him, it does คุณทุก eventually. แผน But he's on duty now. He has to lead the forces as something still sticking with the operator for the time being. Both trying to open up the right side of the map. Targeting B site and Rubble. Something's going to make a lot of noise, waiting for Forsaken to gain some intel in the middle of the map. And Genji, they don't want to fall for this. They're trying to make sure they group up all the way in defender's บอมไปแล้ว spawn พี่ and make sure อั they นนี้หลอก don't อันนี้หลอก let Forsaken know แต่แล้ววิ่ง that แต่วิ่ง Spike วิ่ง plant ครับ heard by Meteor. วิ่งละ Going to Entron to drop and วิ่งไง วิ่งละอ้าวไอ้เหี้ย even with the knife หาละ to make sure. เฮ้ยรู้อ เอ้า ยู่ แล้ว คน วาง เดียว กูกด M จะวางปิงบอมให้แล้วเมื่อกี้ Lockdown's gonna have to be ชิบหายละ I mean, Genji, they really กด wanna M make จะ sure ปิง that บอม they มาให้ด้วยขอบคุณเปลซี่นะครับ14 เดือนด้วยครับ prepared for โอ้ everything and Luckia with a snap โอ้ย on, but something with a flick Yeah. to answer back. And now the lockdown goes Well, through. we Still had not enough time Ito though. man The muncha, defuse ah. already started. So some heroics from something, but a desperate round win for Genji. And I mean, โอ้โห consolation Ike prize, I suppose, for ไม่โดน Paper X ไม่ is you ชี้ got him to use กูเล่น two คน big ที่ 6 แล้ว ults กู in a 2v3. อยากช่วยเดี๋ยวเมื่อกี้มันโดนอันตีอ่ะ Paper X, yeah, you used the round to that early aggression, มันโดนอันตีเปลี่ยนแล้วแบบอยากจะเปิดแมปมาแบบปิงให้ push out, and it looked like Paper X might have been somewhat ready for it. แต่มันจ่าย2 อันตีเลยว่ะ But the B side caught him enough off guard. คุมแล้วคุมแล้ว Was able to be a punch through for Genji. ไอ้ก้ามึงเคยกินโอเลี้ยงจัมบะปะวะ เฮ้ย Hashtag Win, คุ้น especially with rifles in hand. กูเพิ่งรู้ว่ามีเมนูนี้ด้วยกูอยากกินเลยโอเลี้ยงจัมบะมันคือ It is deep pocket กาแฟโอเลี้ยงผสมกับเฮลบอย พี่เคยกินอันนั้นปะล่ะ Showstopper once again. ไอ้กาแฟอันนั้นอ่ะ Going to be available. You do have the Viper's Pit for Munchkin. กาแฟไอ้อันนั้นอ่ะ He's gonna be a little bit ที่ patient for it. เขาแชร์กันในเฟซอะ Sure that
aren't going to be อะไรอ่ะ early. อะไร They're นะ gonna get a spot on you and the อะไรนะแบบ showstopper in the ทำ right ดี place. เพื่ออะไรนะ มันมีเมนูของเขาเองอ่ะ Gen G, one of those teams that does like อ๋ to อไอ้ wait เหี้ย for กา a แฟ little bit of a surefire เบียวนั่นแหละ lead of that ultimate, even if it's on a timer near the end of the round, something like that. ขายให้พ่อ Love มึ to ง wait for eyes on Munchkin, but like you ร้าน mentioned, คุยอะไรก็ไม่ Gen รู้ G's ไอ้ ult เหี้ย economy a little bit mixed up, whereas PRX have got their options even with the operator. Now Texture waiting on the C side for Gen G with his own operator. ใกล้รุ่ง But ใกล้รุ่ง to be ready. กาแฟใกล้รุ่งอ่ะพี่เคยกินเปล่า Paranoia already พี่แทน spent, though, so Charon just gonna have to wait for ฮัลโหล the crossfire. The tripwire sent, จบละ no reaction. Forsaken trying to bait ใกล้ this out. He knows that this door is open for a reason. And now the execute. มันจะโดนนะอย่างเงี้ย The revolving door is gonna happen. อุ้ย Jin ไปต่อ sees it, uses the เหี้ย showstopper as an extra boost to move forward, dodge all เฮ้ย the มันเนียนจังวะ bullets, and the site has just ไม่ been เดินด้วยนิ่งจัด broken open. So we do see a bit of คืออะไร a อะ trade near baby door, but เลือก something โดนไหม หลุดปะเนี่ย hits the guard. Can you get through him? He has no Oh, idea. the barrel. โอ้โห ไอ้เหี้ยมันยิงหัว Locky ไอ้ is เหี้ยนี่ still ตุ๋ยอีก hit แล้ว very quiet. They Ni sniffed tủi something, à? but not how close enough it was. วันนี้ของรีเทคหรอ Now the retake, Gen G, 3 members More ready like- for the flood. Lakia just trying to draw a lot มัว of ไรไก่ aggro ล่วง towards that baby door side, draw them out into the open. Mind free. โอ้ยฉลาดไป For a bit of a Hail Mary with the from the shadows. Meteor going to stabilize Big the Ben shot shot first.นี้ But now the pinch. เดี๋ยว Gen G, เดี๋ยว they hear his shots. It's going to be a เฮ้ย peek เอาดิ for texture, but he gets เฮ้ย taken ได้ down. คืนนะเนี่ย Mind Freak still going for it. Half already done by Munchkin. เอ้า The defuse, they just want to try to stick it. เอาแล้วไม่กลัว Spam's coming through. It's เอา ticking โดนนั่น down. น่ะ You เอ้า have to stick it now. เหี้ยหนาวอ่ะ Pinpoint โอ้ย on the headshot. เฮ้ยได้คืนนะ ว่าอ เนี่ย ยู่โซโคแหมนอันติตัวสมาร์ทแหมน แล้วตายอย่างงี้ไม่เสียดายปืนเหรอ ขอบคุณฮุยมาสตาร์เดดด้วยครับคุณคอร์เตอร์ครับผม แล้วเราก็ซื้อปืนใหม่แล้วเสียตังค์กันดิ Putting himself ตัวสมาร์ทแหมนอันติไปตรงหลุมแหมน go. Might expect ว้า goes a little bit deeper with it. Have to invest the Viper's ได้ pin. อะไรไหม Try to make เฮ้ย this มัน take หน้า a จุ่ little ม bit จอจังวะ safer. ไมฟิกอ่ะ Crossfire good. Texture just not อันนี้ quite top able G to เลย find นะ that พี่คนเนี้ย shot. With the picked up offering, อะไรนะ operator Top G เลยนะ offers คนเนี้ย something. Now something is going to grab that. คือยังไงวะแข่งท็อปจี Finally มาก่อน probably เนี่ย going to invest the Blade Storm as well. Got that 3-man execute towards มัน level ทับจีไปทับ for จีได้ไงวะเนี่ย Nobody from Paper X is even going to be in that มันแบกจัดเลยว่ะไอ้ข้างห้องเราแบกจัดว่ะ Anytime Gen G เออ แล้ววิดีโอโดน เอ นะ อเฮ้ย But you Hey! can't take this guy out with single shots. He'll Odi. take down Con two. điều. Is going to be the Rays and Sky down. Something also taking a big hit, and that will slow down Paper คม X. จัง So Meteor, a bit of an adjustment Oh, there. Instead con of điều waiting nữa. in the site, pushes out towards Mound to challenge them early. Allows his teammates to come for backup. And now B and C site have been flooded. They will be found โดนไง through the neural theft. And now they're going to change ideas. Saw too much pressure. Try to make it work onto B. Forsaken looking for the pick off the ping, but not quite able to find himself that kill. เฮ้ยเจสันมันฉลาดจัง Will วะ he be able to come down? ใช่ปะ เออ Switch Oh, to Vandal. oh, Charon With with the the classic. classic. Oh, takes him down. That's มันรู้ด้วยว่าเคลียร์ดู now ดิ Forsaken's ฉ lurk. ลาดจัด Are อะ they ready for this? They have no idea. Forsaken, he'll just take the one มัน kill. รู้ด้วยนะว่าไม่ใช่ตัวนี้อ่ะเออมันไม่รู้ด้วย Try to มัน bring รู้ home this round victory. Tries to flick up, but that's a tough one. เกือบแล้ว Lakia will ยาก be แล้ว able ว่า to ดิ find that kill. Mind Freak dodges, and he won't be able to connect to the second one. Munchkin Yeah. picking เกือบ it หนาว over ละ the sheriff, เกือบหนาวแล้ว and จริง it's going to be the Thrifties เกื of อบโซ Gen โค G แม that น return. Yeah, the classic Gen G Thrifty. กล้า So หน้า good ขาว at จัง this ใช้ and ครีมอะไร Meteor อ๋อใช้ just a little ใช้ bit แป้งอย่างนี้แล้วเทลงมาอย่างนี้ further ก็ than maybe Paper อย่าง X นี้ was เลย expecting. They got ตบ the ใส่หน้า pick off ตัวเอง the หนึ่ง flash. ที And I could see some level of potential preparedness there for Paper X that maybe somebody would be at that mound, but มันเวอร์ไปว่ะมันเชอริฟคนเดียวอ่ะอยู่ข้างนอกอ่ะ and Forsaken tries to double pump a bit after he got that one lurk kill, but Lakia ดู reads คุณ it คุณ perfectly. กิตน้องฟ้าแล้วก็ Trying to pressure that พี่แทนแล้วก็น้องปายครับผม So nasty. โอ้โหดูดิ Meteor there. man. I mean, you can see they're firing at him. They're pre-firing, trying to get to him. Meteor's just too quick, too good. He's been in that ขอไม่ position หก so เลย many เหรอ times before. ผมก็จบ Man, 8-4 I mean, with those, like you said, คือถ้า one-tap weapons, คือคอมเปเล็กมัน there's บุ few ก that are better. มันกันได้ก็จริงนะแต่ Now ผมรู้สึกว่า Texture เจนจี will มันก็ have แบบ to get มันมี an แผนด้วยเหมือนกันนะ operator ตอน from บุ his กอะ teammates. They were trying to look for one, but little did they know Paper X didn't invest in another in that previous Oh. round. And there won't be another this time เคย either เจอ as วุ้ we น go กี้ตัวจริง into มา the แฟน last ของ couple แอ rounds รอน of เหร the อ first เคยดิครับ half. Paper อ้าว X still เสียง leading หาย 6-4. เคย Something ครับเคยโอ้ยโอ้ยคมจัดว่ะซัมติงก่อนน้อง right ซัมติง through the ซาน top of the screen. No ส idea วัสดี what ค hit รับ him. And now 2 members of กิน Gen หุ่น G อยู่ still กิน on แป้ง the มาก A ไม่ได้ side. But a lot of risk. Tries to take the อัน shot. นี้มัน but แป้ง it's a little อันนี้ too มัน late. แป้งทาหน้าไง Only มัน Trailblazer. สามารถ Another swing out. เราไม่ได้กินแป้งทาหน้า Another out.
that's Oh, going to be the oh. back. Completely draws the crosshair away. รู้ตำแหน่งอะ And รู้ตำแหน่ง PRX อุ้ย seems to have good Yeah. control of this A site once again. The reaction protocols from PRX are so good. Right on the back of that Trailblazer to try to set something up. Yeah, he ถ้าไม่เห็ dies, น but ตัวบอกเลย immediately Jing หมา satchels เจอสไน past ปุ๊บ the ไปเลย operator. Stuck in place. Satchels of his own ถ้าไม่เห็น no นะ quick out for texture there. And Jing and มีคน Forsaken โดด have ข้ามหัว perfect ไป advantage. พอซามติงตายปุ๊บมันกำลังชักปืนอยู่จริงโดดลงไปแล้วที่ข้างหลังแล้ว Was it a bird? Was it a plane? No, it was Jing. But by the time he figured that one out, texture was down and out. Now it's going to be นี่ไงวันเด้าแล้วน้องจริงวันเด้าแล้ว finally bringing some good กบ old เมืองไทย meta balance to the attacking and defending win rates to Pacific. Yeah, it was about time. I mean, หู We คอง haven't ว่ะ seen this in no, I quite so know. Skin often. did I it, know. Lotus has been a super defender side in นี่ that เป็นไง one. ล่ะ Is going to be the team ace for เป็นไงล่ะ PRX. They will claim the ทำไม seventh ปืนนัก round. แข่งสวยกว่า A positive half, no matter what. ปืนนักแข่งสวยกว่าเราเล่นในเกม Genji could อันนี้ make it มันเป็น 7-5. จออันนี้ไงครับ Money should มันเป็น be จอของ just there. นักพากย์ไง Not exactly sure for Genji. Gonna need to Mostly, see I another think look. so. Yeah, I think they got just enough to get through with the buy. ยังงงอยู่เลยอ่ะ ไม่รู้ยิง จะยิงอะไร And ก่อน then he still gets Karon as well. Karon trying to ไวโซโคมแมน just two สองนัดสามนัดตอนนั้นแหละ Well, เว้ยมันโดน14-6อ่ะ Okay. ไปไหนแล้ววะ แบกยัดเอา So we're 14-6 อ่ะ gonna go for a Sheriff, a Bucky, and a ทุกท่านมาต้องการ Spectre ครับผ on ม the ทุกคน side นะ of ครับ Genji. สวัสดี All นะครับ to make sure that Texture can get an operator. Just so we're clear, he hasn't fired too many shots with that weapon in this first half. No, it is quite the mixed bag here for Genji. เจอแล้วไง See if they can shut this down. And look at PRX kind of ping-ponging here, and it's so fast. มีคน They're เรียกกลับ already on ว่ะ B. Forsaken already Ui. taking space, already trying มี to คน see เรียกกลับ if they can clear this open. And it Phải says that léo. they have a hard read on this off buy, right? The force up, seeing that the weapon's probably all over the place. Ui. We just have to make sure we don't run into the operator, nor any of the แถบด้านหน้าอีก amazing แล้ว ultimates แถบ on ด้านหน้า the เดี side ยว of เลย Genji. Nightfall gets used. แถบ She's เดียว gonna จ้ะ dash up, but something Ui. gets ahead of it. Doesn't need audio when he's Ui. in the air. It's going to be the showstopper, trying to keep the rest of paper. แล้วไปต่อเลยกูงง Jumping เล่นกับโค forward. ตรมันนะ Gets a lot more kills, and now just ได้เปรีย Meteor บกูไม่สน left alive. Picks up the operator. He's all เฮ้ย been รู้ good. เหรอ ไวโยโซโคแมนเว้ย As it will be an อันตีไปข้างหลังอีกแล้วอ่ะเว้ย I mean, this is starting to look like เฮ้ยโลเป็นเฟลกครับ 2023 ลูกครับ PRX ผม for sure. I mean, yeah, there was some really good นี่ ideas here early on where แฮป PRX ปี้สุด kind of baiting utility, trying to figure out แฮป exactly ปี้ how สุด Genji ๆ was เลยอ่ะ going พี่ to อเล็ก play things. You weren't พี่ seeing ฮัลโหลเปเปอร์เล็ก some of that พี่อเล็กโซแฮปปี้ same นาวครับ control either from Genji towards Rubble that they were doing time Yeah, Alex, and so time happy, againครับ against Talon. You know, a lot of times Genji But maybe- the Fade, the Omen, and the Raze all taking that Rubble control early and then But using maybe- that kind of box Talon in. maybe However, have some- PRX was kind of like waiting it out and say, okay, we could send something forward a little bit. Okay, they don't like what they see. They're going to pull back. ถ้าไม่ And ใช้ they're กระบอกมีดอะไรดีครับ utilizing ผม Meteor จะ on ใช้ that มีด C ซิน site เนตรา early ครับผม and often. นี่ And that มีด kind ซิ of นเนตรา set things off kilter for Genji. It didn't really feel like they were ever comfortable. And then a lot of times, Genji's been really good so far this year with anticipating like some of those deep pushes after Ow. a plant goes down. They did a really good job absorbing that pressure againstอะไร like นะ Talon. Sure. แบบนี้ But เจน today, จีเลือก I มา mean, ด้วย โดน It's เนี่ย because it's PRX, because they That's stagger not so Icebox. many things at you so quickly. It's so tough ขอบ to คุณ do. จินคลิปนะครับคุณขอแก้ด้วยนะครับขอบคุณครับ It's not just the old W gaming all the way through, right? Sometimes Right. you're baiting out the ultimate, sometimes you're trying to get ahead of it. PaperX definitely starting Oh, toดูสกอร์ดิ creep into Genji's head a little bit. Now Genji ส will กอร์ have to ผู้เล่น clear น่ะดู their ดิ minds as they เชี่ announce ย the initiative on the attacking half. Toxic Screen set up แต่มันดันบุกไง on มันดันบุกอ่ะ the มันต้องการให้อยู่ default อ่ะ screen to ผมว่ามันอยู่ที่ help ว่า Rubble แม่งจะได้วิน going to พิ be สตอลลาวหรือเปล่าอ่ะ close ถ้าได้วิน just พิส in ตอล that ลาวนี่คือ armor แบบ for Karon. เฟี้ยวเลย ขอบคุณจันบีนะครับคุณ9 เดือนนะครับขอบคุณครับ Once again. This is looking just like our previous pistol round. It's just different teams on different เฮ้ย sides. สวัสดี But it's like MITH นะครับ almost อันนี้ the exact ผมเอง same นะครับ setup, มาพิมพ์ so you're gonna rely on Forsaken, ที่เป๊ปได้ปกป้องขาโต๊ะของพี่อเล็กเอาไว้ lock down the inside, get the info, for a retake ป potentially, กป้อง but ขา it's โต๊ะ like พี่อเล็ก another ว่ะ brawl right at the front of B. เปเปอร์เล็กแอรอนออนเลส Run into each เออ other เว้น right วะ away. The เว้น guiding วะ light, it is going to be เฮ้ยเดี๋ยว There's a paranoia, counter paranoia as well. Do they recognize where it came from? No, they're going to Oh, spot oh, Mindfreak oh, a little too late, and their crosshair Oi. is shaken up by the boombot as เอ้า well. ตาย Double kill for Jing. เอาหมด The นะ answer back from the door from something as well. The backup is there. เขายึดมาสู้หน้าบีเหรอวะงง 3v2, but of course the battle still 2v2 as Forsaken awaits. ก็ฮิตมา เฮ้ย สู้หน้า ชนะแล้ บี วนี่หว่า On the ยัง A พี่ใจเย็น side. It's a pretty good read now for Genji, moving towards C, seeing if they can get it. But of course, as is tradition, PaperX not letting go of those W keys. Huh? Going to keep Ui. right at their What? heels, right แล้วไอ้ behind ลา them. เกียร์มันอะไรอ่ะ Watching it. ลาเกียร์รู้ได้ไง เออแม่งรู้ทุกรอบเลยอะ
Not กิ quite ดอะไร enough. คือ Munchkin, อะไร he's คือ afraid of EQ the วิ flank กิต now, recognizing that they're pushing him from behind. He gotta be afraid of where's Forsaken coming from. Because surely it's going to be a pitch and a wide swing. Something's been loving those. Here at VCT Pacific as they continue to lead in the second half. I mean, many try ชนะละ to roll with พี่แดนถูกละ PRX. Few succeed, and I like it from Genji. See if you โอ้ get แล้ว a แม่งโดน confidence กัด win ต่อ here. See if you can get a boost. What a fuck man But it just isn't ever really able to ว้า be not quite cleared. Causes some Happy serious สงกรานต์ครับ problems as well. So, again, the slight delay เป็นเฟล็กซ์ครับ of these ก็คืออีควอลไล แฮป เซ ปี้ อร์ สงกรานต์ครับ ไม่ใช่อี from ควิปเมน PRX. ต์ And Right. playing Equipment off ถูก of แล้วน้อง contact with ผ their มเชื่อจริง utilities. อะตอนแรก Something they do so well. Time to a lot of teams ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน don't understand or anticipate until they played against it. I should have Jing in there because Jing is full on confidence. He น้องปาน does not care at all น้อง what ปาน you're เชื่อ doing. จริ He ง is ว่ะ going to take the fight to you when he feels like it's time. Yeah, I mean, Jing is quite frankly overheat incarnate, but Yeah, we PRX played some worked card at really home. well with it as an active drone. PRX And please it also gets a lot of kills at the same time. do the So power it's a bit do unfair the powder sometimes. But we'll see Genji in the not PRX lead boy this ครับ round as they are just sitting on a singular sheriff, but can they stabilize in the upcoming rounds because they don't have too many left. PRX are only 4 rounds away. We've been seeing the โอ้ย outlaw โดน now เฟส from โอ้ย Jing. He misses เดี๋ยว the เดี๋ยว first, เดี๋ยว he misses the second. จริง He's เหรอ in a bit of danger now. He's gotta โอ้ย run away. ล่อไงเขาเรียกว่าล่อซื้อล่อซื้อไว้ยอู้ล่อซื้อ Genji, you did not account ฮะ for this one. เอ้า They chose ฮะ to จริง knock นอน Jing แทน out. Jing wanted to greed for คือ another เนียน off มาก of the พี่ reload, เนียน but จัด now วะ back up a ride from Divai. Genji, all their eyes set on something. He's trying to draw aggro. ขอบคุณฮังบ็อกเก้นะครับคุณ69ดาวครับผมขอบคุณครับ There's the jump โอ้ย peek, but it's going to be Divai who โดน swings out เล่น first. วิ่งยิงใส่นะ นี่ไง Spray down the มาดิ post ขี้ and ขวางไง Classic เอาดิ comes into play as well. เอาดิ Divai doesn't need the PRX buff. He'll just งานเร็ว get งานเร็ว himself เลยนี่งานเร็วเลย alongside Mind Freak. เหมือนจะได้ลงสตรีมไว Yeah, ว่ะ there's just nobody else in the world that มองเดียว can เหรอ set พี่ up. I mean, PRX just does Ngàn bizarre leo lên stuff, đi. putting the outlaw up on top of the rock there, and then you've got My something superstar. holding the angle out in the โซคม open. แมน The Jing sticks around just a เป้า little ดอท bit longer. เป้าดอทของ And that's something ว่ะ intentional. That's to buy some of the extra time there. To force kind of the hand of Genji, where they say, okay, maybe we can isolate Jing. Maybe he overstayed his welcome. Nice. Like you were just saying, sometimes he overheats. Sometimes he kind of goes คน for นี้ those เป็นเล็กแบบ extra คาม big จังอะ plays when he doesn't need to, but it's all just No. bait for something. Even though he whiffs the คามไม่พอ shots, หนาวด้วย there's an extra layer there for PRX. I mean, of course, also So the cool, fact that man. they're double duelists, right? Both of them having that รีบไปเล่นสงกรานต์ mobility อ๋อเขา continue to นี่ไง extend รีบไป that เล่นสง fight กรานต์เนาะ until Divai or Mind เดี๋ยวไม่ได้ไป members of PRX เดี๋ยวไม่ได้ arrive. ไปเล่น And Genji, if they can't get the kill right away, if it's not a headshot one tap, you gotta question whether you ต้อง want จริ to งเปลี่ยน continue คอส the แทนเหรอ fight ไหนขอดู or คอสแทนหน่อย not, ดิ as PRX คอสแทนต้องจริงเป็นยังไงอะ love to drag it out in that กล้องไม่ค่อยจับดาวไวเลยโอ้โห It's going to be texture ไม่ planted ซู in เปอร์สตาร์อยู่ไหน rubber แล้ว อันนี้เขาแข่งที่ They've ญี่ taken ปุ่นหรือเกาหลี over นะ that พี่ space, but at the cost of quite some เกา big หลีเขามี util เล่ like น the สงกรานต์ paranoia already being spent by Charon. Now แต่ที่จีน planting มัน the มีผมเห็น lurk into นะ B as well. Classic Genji coming out, classic default with this หนี composition. ทำไมยังไม่มี Spread เนาะ out the lurks across the map. See เขา if ไม่ you หนาว get a เหรอ reaction. Now at 50 seconds, they still เขาราด haven't น้ำร้อน cleared ไง this cipher setup though. And see what's going to be the next obstacle. Yeah, it's ต้ going ม to be น้ำแล้วก็ the ประสาท go เลยเหรอ signal for PRX. สาดน้ำร้อน Pushing the rest of the map. I like what PRX did here. Really tried to อ้าว hide. เรียบร้อย Set up stun. หลับ Oh, they Oh. got him. Trying to creep forward, but it's just โอ้ not enough. And something clears that. แล้วรู้ And ไง GG, they wanted to rotate back. They แล้ว wanted to รู้ plant เลยอะ something at C, but now they'll have to just start to walk in and clear all these traps. They have no idea where Forsaken might be. Ow. They're creeping forward. They thankfully will clear out the cipher. And now Rồi, taking vậy, over vậy. the site, it's going to be a quick Tìm mà lắm. surround by PRX. Revolving What? door and something Chứ mà nào now chẳng hòa from vào nè. defender spawn as well. Trying to ไป clear รับ the อีกคา angles. รอน ดูดิ He draws the Movement sight of mà one, đâu ạ? and that's Yeah, going to be movement the cue for the rest of movement the something team to thật. start pinching in forward. Divide trying to draw aggro, but he goes down. ดูนะโมเมนต์ซัมติงนะ A ปาดแบบ 2v2 ยาวๆไปอะ Genji, ก็เจอ can they win the Ow. duels? It's going to be Ow. Munchkin who Ow. winsอะไรวะ one. Now a 2v1 Mind มันหนาวนะ เฮ้ยหนาวอ่ะ Getting it โอ้ Quite โอ้ clear. เฮ้ยในไทย And Munchkin โอ้ finally gets one more on the ใคร board มัน for พา Genji. ซื้อแฟนทอมวะเนี่ย That. เฮีย Almost. Still had that. I think you got to ding through the wall. เลือกเหลือแฟนทอมสักที Absolutely พอเลยไปพี่ bonkers อย่างงี้ stuff อืม today from Mind Freak. อ้าวเฮียชนะนี่เหลืออีก3เกมนี่ใช่ไหม Valorant we have seen. This Omen stuff. This is a huge win right there. ด้านบวกเลยพี่ Forsaken gets one before he's traded. Now, if you want to fault PRX at all there and say that Forsaken gets a little bit ahead of things, but Forsaken just trying to คือ see เป็น if ก็ they เล็ก can จะ catch ช him นะ off guard a มึง little ก็ bit. บอก But ว่ามันเป็นเพราะด่านบุก fortunately for งั้นเหรอ Genji, they know they're wise to the trickery of PRX. They know that you never know when one player is going to be pushing Bang, ahead of bun, the bun, rest, trying to see if they can find that extra ดูเบ value, คอนดิ extra Oh. out ahead. โคตรโหด Be grabbing that orb early again, but a 3-man stack here. Got Jing, Divai, and Mind
ติงเจอร์เหรอ
Ready to rumble. All available for Lockett. He's set up for it. Now, are they ready for the close hold, though? เอาแล้วไง May not matter as much. The TK is going to be something they're เอา looking แล้วอ่ะ for. ปาดลงไป Bottleneck them in tree, and so far PRX succeeds just a แล้วไม่ได้ยินไง Divide, trying to bounce back and forth. He gets sighted first, and Texture with a nice flick back. นี่ไง He clears the entire site on his own เดี๋ยว alongside เทียบผิด his ฝั่ง trusty โทษที Boombot. And that should be a นึกว่า quick จริงเหรอ round for Gen G as they look forward to a 6th round win. Only 2 ทำไมหน้าขาวจัง อ๋อผ PRX, ม Bulldog, and มี Vandal สกิน in แคร์ดูตีนครับ Going to have to be a save now. Although Forsaken has taken a position. He's going to ผิด try ผิด to ผิด find ฝั่งผิดฝั่ง cheeky exit frag ต้องพูดว่า potentially. แย่ละ Going on a bit of a look about Yeah, seeing if เฮียแท็กเกอร์มันตื่นไง quick, see if he can get a ถ้าแท็กเกอร์ตื่นแล้วก็บอกเลยหนาวสั่น Great execute from Gen G on the back of that Nightfall. I mean, I like what Divide did there, where he kind of sidestepped. หนาวสั่นแน่นอน Was going to hold the angle, but Texture just so fast. Then the transfer over on a Mind Freak as well. Absolutely รูทีน He's ready for the third, and that's รูทีน round ครับ over. รู So, ทีน I mean, we've seen it time and time again this year that ดู Texture กับ pick up these น้อง big ฟ้าและคุณ multi กิน kills แล้วก็ for you. น้องฟ้าแล้วก็ Just พี่แทนครับผม completely turn things แต่ around. พี่แทนเขาเขิน Get อยู่ Gen G back on track to potentially make this a competitive map. And that's something that really carried Gen G forward and impressed a lot of people around the world was that they could take turns having those moments. And very truthfully, we haven't seen too many yet here on the first map of this best of 3. But Texture will put one into the highlight reel to make Do you sure use that Jason Gen G skin is care not out routine? just yet. No, bro. PRX not close to map point, only I'm not 10 using rounds. They can't เจสัน รูทีน I have my own There we go. แน่ Replays are coming I back have for my own Texture. Trying to loosen himself up. Yeah, he's getting the feel of it now for sure, and that'll help. Yeah, he's like, oh, นี่ปกติไม่ถือ where's ขวด that? น้ำเลย Oh, นะพี่เล็ก there's the tone. Here we go. This is how we start that song. เปลี่ยนไปว่ะ It's back ข้างใน into. เขาถือพี่ น่าจะแบบคลาม I สุด just love Texture, man. He's ขาม so มากเลย funny on camera. He's just always singing or reacting, and He's นี่ขอจริงด้วย he is. ๆ หมุน It's แล้วก็ great to ชอบ see. หมุนแบบ So หมุน now ปาก you กา gotta kind of rethink what you're doing here because that extra space หมุน you're ปาก giving กา up that โอ้ย rubble นี่คือ hasn't พี่ really เล็ก worked ร่าง out. ทอง It's ว่ะ intentional for sure เฮีย from PRX, holding back, trying to see if you can again get these contact reactions. น้องจริง But ใส่ the แว่นน่า Nightfall has been really แน่นอนครับ challenging, น้องจริง even with the paranoia น่ารัก and all สุด those flashes and stuff that PRX throws out isn't enough to really stop the momentum of Gen G when they're doing that execute. So now you got to rethink. I think we're going to see some more rubble control. I think that's something that obviously worked out in their eco round win when they had the extra advantage of having an outlaw and a Vandal for PRX when it was just the weaker buy for Gen G. So certainly you got to think about that. You got to think about these all เอาว่ะ one away from the คุยมา showstopper. 4 เลย ใกล้ชนะนี่ Late storm and the other thing not as ยัง important. พี่ก็ไล่มาเรื่อยๆเลย That's พี่แท something น you gotta consider here as Gen G that เพิ่งได้กาแฟ the Mount hit. I think this will be a showstopper given over to Jing. Yeah, in yes, session. ไปแล้วอ่ะ Easy orb, and of course this allows you to set up Forsaken in a bit of a trap on A with the Cypher setups. Now really just trying to make sure that they cannot take เป็น over เจียวไปสู้ backside A เลย easily, trying to look for the picks rather upon the entry. Now PRX will try to funnel them ทำไม towards the A side. น้อง It's จริง all เป้ามัน going ใหญ่ as จังวะ planned. But whether they can arrive in time is the big question. Texture goes in. Hey. Does he send it? The showstopper. It's not checking drop just yet. He's not wise to it at all. His teammates are going to start to funnel in. One gets Oi. seen, it's a burst, but only อะไรวะน่ะ as Forsaken wonders where the double peak will be. อย่างน้อยใช้อันติไปแล้ว Thanking their lucky stars on that one as they haven't taken too much damage just yet. Texture holding มี close คนโดนกัด from heaven. ใต้ตีนใต้ตีนมีคนเช็คเดี๋ยว Not at all. He's hiding right behind the tuck screen. He counts for one. That's one down. Tries to hide back into it. มันเนียนจังอะ Oh. The showstopper not finding its target. Texture น่า still จะ alive. Oi. Equalizes for another gun. Oi. In the short, he won't find its targets just yet. The Nanoswarm keeping them at bay, and Gen G, they've got the post plants, they've got the angles. The Nanoswarm will be cleared by Jing. He's quick on that, but they have to push. They have to get kills. It's a 2v3. The spike is ticking down, and they are just getting pressured immediately. Gets yet another kill. The paint shells, but Jing only 8 HP. ชนะว่ะ Can he at least drop all the weapons? โอ้ย The last Only kill, and Dio. Gen G โอ้นิด follow เดียว up ว่ะ with เกือบ 7. แล้ว เยอะสกิลอิสพาวเดอร์ครับผม It's only powder ครับ Not just great entry, great gunplay, but just a positioning. powder like to use for fire no it's not You can it's see not on the that map, power ครับ watching Device sends a powder flash ดิ towards powder the top that doesn't get any contact. เอ้ย Then they เอ้ย find Trailblazer. โอ้เล่นน้อยไปนิดนึงว่ะ See Texture. They're trying to set up Jing to find that player that's a little too close that he can blast back into, get that free pick onto the Flood retake. But the one player that probably ได้ you บอ would ล have เนี่ย liked to have knocked out of that ชิบ round. หายแล้วคือถ้า Left unaccounted ถ้าไม่ได้ for. วินนี้นี่ Great คือแบบ stuff there from ยาก Gen อยู่นิดนึง G. อะสำหรับผมอะ Oh, and Texture
find sight of มันใช้หมาเคลียร์ไง both members as โอ้ he's โห throwing the ดู paint ยู shells หู as ทั้งมา well. ทั้งเนตเลย Trying to make sure that they don't have an exit. เฮ้ยไปเล่นหนีพี่ Broken เฮ้ย open. รอดเลย ได้ Idea of where the exits might have happened. Genji now stabilizing as Meteor clears ไอ้ยี่นี่ mount. ปล่อย On ของ the มัน other เยอะเขา side เลือ of ด the ไม่ลดกันเลย map, they're really spreading their control of this. เริ่มกระวนกระวายจริงว่ะ Forsaken though, just waiting for contact off those tripwires. It looks like ให้หมอนี่เดินอีกแล้ววะ something sliding over, but there's been no pressure at A, so now you have to kind of ก็จะ start to something assume รู้อะ that maybe ไม่ C ช่วยแล้วอะ might be being thought about. Spike's still in spawn for Genji, so they're trying to figure out exactly what Paper X's bigger change up after that timeout was going to be, right? The previous round was a little bit of an eco. โดนนั่ So น you น่ะ expect that เดี๋ยวเรา this ไว้ is เช็ค the ข่าว round that really นี่ไง maybe หมา there's ไป going แล้ว to be a response. Maybe there's going to be a เจ crunch น out จี of ไม่รู้ด้วย Baby ว่า or มาแล้ว something like that. ดู But ดิ instead, โอ้โห ไปแล้ว เลเวล ค่ะ 4 I love that. 48 คนละ from the buy, ตอน right? นั้น They're aware that Genji 48 คน could จริง rotate to either side, so on a time นี่ไง sense of Trailblazer that brings เก้าละ Genji กล้องเช็ค just B in อีก time before the execute happens. Is 3 going to be มา enough? แล้ว มาแล้ว มีเนตปะ See the spray ไม่มี coming through the smoke. Nobody close เอ้ย these แล้ว up. ซัมติงมุมอะไรอ่ะ โอ้โห เฮ้ย ว้าวหมดเลย โอ้หมด เฮ้ยใจเย็น Jing still alive on the site. Something trying to bounce. เฮ้ย As ใจเย็น for ใจเย็น Baxter, He's just going in through aim training as all these targets จบ fly ได้ at แค่ him. 4พี่จบได้แค่ 1v2. Ôi. Can he get the โดน clinch? โดน He's แล้ว already โดนแล้ว been โดน มา ไป ดิ He's going to นี่ plant เห็นนะเห็นนะ the elbow. เฮ้ยใจเย็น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  William, he stops เฮ้ย whatอ้าว Texture Ow. with Ow, the what? ace, and once again he drags what? Genji out from the depths of hell in this map 1. what are you supposed to do against that? ข้าม That's เกมจัดเลย unfair. ถึงเจอ ไอ้เหี้ย He's just เป็น insane. ท่อมของเขาอ่ะ Paper X does so many of the right หนึ่ง things สามสอง here. สองอะไรอย่างงี้ ไอ้เหี้ยพอสเลย Forsaken, something Jing all แล้ว there 3-2 to try to cover for this. And yeah, he gets Forsaken. เดิน You know, แบบ Jing ว่า does เปิ a ด good เข้ามาไม่ blast โดนแท็บ back. ด้วยอะ Try to buy a little bit of bait. He gets up on top of the box. Texture's just better. Oh, And he plays yeah. this timing perfectly. Divide, you know, you Can't kind of be. think that Divide might be trying to He's fired up. โอ้ my god See, Lock Iya, is memang there wala, may too. ausong Hisเลยสัต teammates ว์ can't believe it either. ตัว I กอง mean, บรรยากาศเลย he's your star player. But this ไอ้ is เหี้ย not ไอ้เจ้าไม่ตื่นหรอก เขา สัต มี ว์ พอสองรอบเนี่ And ยเป็น then ตัว he เล็ก just Chạy, chuckles it off. Just another round, just Fan another trai. day. For แฟน the ชายคือบอกว่า Korean พอสเก็บไว้ duelist พอสฝั่งเดียวเลยได้ on เนาะ Genji. ใช่เหรอ2 รอบอ่ะไม่รู้อ่ะ Mind blowing. ในก่อนหน้านี้ The เขา way พอ he ไปแล้ว plays แบบ that time at the end of it Vinti- too, just absolutely อะไรนะ brilliant. You can Eco see ละ Divide a little bit จะดันเสีย befuddled. Not maybe expecting that last repeat. เขาเก็บไว้พอสสอง Not ไอ้ฝั่ง quite เดียวสองค reading รั้ง the time situation เพื่อ as พี่อเล็ก well ไม่ as ทุ he บ could. คือทุบไปแล้ว Maybe rethinking that one, but ถูกไป you แล้ว know, you want to try to push him, but there just ไม่ isn't ไม่ enough เกี่ยวไม่ถูก space เกี่ยวไม่ there. what the fuck man When he starts planting right before that 4 ยอมจ่ายดิ seconds, ยอมจ่าย it takes 4 seconds to plant the spike. ต้องเบรกเกมเสิร์ฟมันว่ะมัน You คือมัน gotta kind of wonder. ใจมันกำลังมาไง All right, well, I'm just gonna try to go to a different position. I think. ไอ้ is เหี้ย what โดน Mindfreak ขั้นอย่างงี้ is ผม thinking. ต้องเบรกจ I'm ริง gonna ว่ะ let him get the plant, and I'm gonna reposition from behind that แต่มัน pillar แบ and บ try to go somewhere else, somewhere unexpected. Texture เออ just. เดี๋ยวแฟนชายพอตอนไหนก็ได้2 รอบ Now he's up to a positive KD after that ace. Yeah, it's been a rough going so far in Lotus, but Oi. he's back on top, and now Meteor finds a pick on C as well.พี่มัน That will slow things down. ถ้ามันแปลกๆแล้ววะ They know มันเอาไป they have มันซื้อ options, เอารอ but มา the ยิงคนที่ Cypher เกาะ down, ครึ่งอ่ะแล้วโด they ดดู can go ซี anywhere. The immediate call comes out. They've been spotted. เออ Something follows through. โมโหว่ะ You have to watch out for this. Paper Rex, when they see an opening, they will not Huh? let go. They will กัดกันเองไง back. But Meteor says, "Welcome right into my arms." กัดกันเองได้ไงอ่ะ The ต้องมี outlaw. ปืนนี้อะปืนที่มีทุกบ้าน Around the boom bot, not going to find an opening. Now he's just trying to play for time as the rest of his team is creeping into the site. Guiding light comes out. Genji has to make a decision. The call comes out to try to reinforce, but Meteor mayปืน not ไม่ค่อย need ขี้ any โกงอะพี่ assistance ปืนมัน as โก he ง gets ไป in there. Still only half เรา armors on the อี remaining โค members ซื้อ of มากระ Paper บอก Rex หนึ่ as งอะ well. แล้ว Yeah, this is not the fight you want to be Like- taking with just stingers in hand for Paper Rex. So โอ้ now we're gonna back off and try หา something กั a ดกัน little เอง bit different, but Genji hot on their heels. Opting หมา to กัด try กัน to เอง take ได้ a เหรอ little bit more ไม่รู้อะ contact. Love ผมไม่ these ชัวร์ฮะ outlaws coming out from Meteor against the ecos of Paper Rex. Save a little น่า bit จะ of กัด extra ได้นะ cash. Able to cover the flanks really nicely with it as well. So this little adjustment for Genji. มากัดของเอกชัยศรีวิชัยอะไร ไม่ใช่ This is just so good. They know that the Cypher was โอ้ gone ชิบ from หาย C-side. แล้วครับ Instead of waiting to see if the rotates have already happened, you don't know if Paper Rex is split or มัน not. กัดกันเองได้ครับ Just ใช่ deadball it into the site, ขนาด playing with the advantage of หมา numbers. ยังกัดเจ้าของได้เลยครับ Inside อะไรอ่ะ shooting Meteor holding from afar next to Rubble. Mindfreak will try to cause a bit of a ruckus with the shrouded step. They definitely heard it through the wall, but are they aware of วันด้าหัว where ตัด he might have landed? You won't get a reaction. Genji, they are just patient. They
know they are so close to trying to tie this up on Lotus, their map pick.
this best of 3 in stage 1. Tapping the spike, Mindfree recognizes the members, but Meteor's there for the flank. That's a 4K now. Outlaw picked up for Jing. He'll try to do what he can, but it's only got 1 shot left in it. He can't go for the double. นิดเดียวอ่ะ Munchkin will clean things up. ฮัลโหลครับ แม่ง ฮัลโหล มา4โกงไอ้สัส That's an interaction I didn't really ever think about with the Outlaw. มา4โกงอ่ะ It's a rough one for sure. You had to gamble a bit there, right? เดี๋ยวขอร้องล่ะ I don't think it quite clicked with him. Unless he's looking for the headshot, but Sure. yeah. I mean, still Meteor though, so good with it. 4 kills in the Yeah, round for what? him. Getting tons of value out of that มัน Marshall. ปืนมันดี ปื จั น ง แม่งวัตฟักจัด Little อะ extra bank โบเคน to utilize it as well. Now you got a lot of alts ปืน on แม่ง both โคตร sides. โบเคนเลย Both sides of showstoppers. You have ไอ้เหี้ย เจสันเทว Girl ดิน Theft and the Seekers. The Vipers fit in the lockdown, so a lot of counter utility. เฮ้ย play. คุ้นๆว่ะ เฮ้ยแค่นี้ก็คุ้น This time, คุ้นๆว่ะนะ taking control with the TP in the back. Paranoia out, but he's not going to land การ a ร้อน shot. เหมือน Devi will stop it, อ้าว and that should stop โอ้ the advance from ท่านพ่อมันตายแล้ว entirely. อุ้ย And เฮ้ย Jing will โดนเฉยว่ะ slow อุ้ย just enough for something. He's thinking about peeking out of this เฮ้ย door. Popping the guiding เอ้า light as well. The team comms are right back in form for PRX จบไป as they กลาง will เรา get another round. ชนะแล้ว I นี่ do just want to let ชนะแล้วครับ Lotus know on the desk that PRX finally got around ไม่ค่อยได้ลุ้นเลย once แม they ตช์ bought นี้ the Odin. So I don't know causation correlation not ไม่ค่อยได้ลุ้น plans, but it's there. ไม่ค่อยได้ลุ้นเลยแมตช์นี้งง It is a very powerful gun in Forsaken's hand. Wasn't exactly used at all in that round. Didn't but matter. พี่แดนเจิมอ่ะ It's there. That's Ui. all, yeah, ไม่ตายได้ไงวะน่ะ Jing there gets so much air. Yes. Then the fact that he's able to, again, nobody recovers faster from landing after blast packs than Jing. He is Absolutely. just unreal at his ability to stabilize his aim. let's go boy Tricky to do. Now we're going to see that Odin come into play as the door is being pushed by Gen G. Forsaken somewhat aware of it, หัว but แตก not นะ able เนี่ย to find any. You know, he found a little bit of damage on Ui. Texture, maybe. Của lâu rồi. All right, Meteor. He's Ui, ui, definitely ui. had to play Jing. เฮ้ยเฮ้ย More of a carry. เฮ้ยโดนอีกแล้วล่ะ So much damage on Đồnอีก Texture. Took a big เจ็บ chunk เจ็บ earlier ตัว as เลยนะ เอ well. อ Now you Yeah. wonder, is it even worth โคตรจั pushing ง for the Đưa lại Soda? cái They're going to thử try to mà. draw that aggro over to the B Mình sẽ bị side. con This tai is all nè. set up for Texture. If he can get a kill, they can immediately rotate back as well. But it's just going to be the neural theft, and Texture knows there's no way out. You have to push the B site. มันเข้าแล้ววะ Post plant. ขอบคุณซันสแลกครับผมสวัสดีปีใหม่ครับพี่เก็กโก้เมนนะครับ Look to push everyone out. The ขอบคุณ pick 40 ดาวด้วยนะครับ for ขอบคุณ one ครั side. บ Texture takes over heaven. The rest all choosing to stay inside the pit. So Texture's going to have to buy a lot of time before the retake happens. This is tricky for PRX. ต้องเซฟว่ะผมว่านะ No money left for Forsaken. Colon Hang on, underscore Enough to buy, Smurf. but he's gonna have to Huh? work over that Odin. Jeez, he knows these angles so well. เฮ้ย Yeah, I mean, แค่ยืนนะ barely เมื่อกี้ just แว่นไม่เห็น ไอ้เหี้ยถ้ายืน กำแพ นะ งหรือยังไงวะ raise นั่นดิ his พี่ head. ขอบคุณพันสอนเองครับนะครับ14 เดือนแล้วนะครับ ขอบคุณครับ thank you bro ขอบคุณครับพี่จีนตัดเดี๋ยวแม่งรู้หมดเลยนะ Want to do some damage. Of course, not ได้อยู่ entirely ได้อยู่ necessary. Lockyo, of course, has his Nightfall as well. Other members sitting with enough to buy into the next round. ไอ้น็อตเล่น L หรือ TFT เอ้ยมีเพื่อนตามครับผมใครชื่อน็อตนะครับเล่น L หรือ TFT ตอบเพื่อนด้วยนะ We'll have to take a look Good how Natty, this nah. impacts the next round as Odin saved over by Forsaken. I want to ask you, Will. Oh. Did you feel like PRX was going to ไอ้ try เหี้ย that เราจน retake อย่างเงี้ย anyway? เป็นเล็กจนนะเนี่ยอุ้ยซื้อได้ว่ะ You know, yeah, somewhere in my โอ้แต่ต้อง mind, ได้วินนี้ I ว่ะ really saw Mindfree really sit at the other Yeah, edge of the yeah, map. yeah. I'm like, well, they might. Yeah. แต่ต้องได้วินนี้ว่ะ It's in your mind, right? I mean, ได้วิ่งบ้างไหมเฮ้ยพี่เฟิร์สผมอยากจะบอกพี่นะผมฝากพี่วิ่งแล้วกัน มันมีฝากวิ่งไหมพี่ exactly. You can never count ผม him ฝาก out. พี่วิ่งได้ไหม That's why Gen G was a little cautious, but now round 22. This is going to be เดี๋ยว a เดี๋ยว big one. Gen G continuing with their โดนอีกแล้ว default นะ opening to take over Rubble. And PRX, they want to punish it this time. It's going to be a fast push out. Meteor, he's good for one. มัน He ข้าม makes เอ็ม the จังวะ dash go away from the other. And now the backup has arrived for Gen G as well. They've cut off the forces pushing out of B main. And Oi. Meteor, if he can get that kill, if he ไอ้ has เมดิโอ the map opens up for ชื่อเม Gen ดิโอ G. ไม่ But น่า some กลัว people สุดแล้ว will นะไอ้ back เหี้ย off. ตอนนั้น That was close for ไอ้ something. ชี้ยิงโคตร That's น่า enough ก to ลัว knock it out, but he still has no help. Everybody's leaning towards A. The read a little bit off kilter. Finally, with that prowler coming Oh. through. Now they're starting to shift ฝาก back วิ่ง over. 5 กิโลครับ Immediate change in Gecko direction from main. Gen G. They're working ใช่วันนี้ผมไปเล่น so น้ำมาครับ Yes, still a full minute as ของจริง well. ปะ Now the big benefit อุ้ยแต่ is, ได้ of ยิน course, ว่ะ Cypher set up ได้ยิน on ปะ A, and ได้ยิน Mindfree ได้ยินได้ยิน understands he can't give up too ถ้าวิ่ง much space ได้ยิน on ได้ยิน B main. They need to get that information nice and ได้ early. ยินได้ยิน น่าจะ So น่าจะไหม้แล้วอ่ะ พี่ ไม่นะ 2-1-1 spread out เฮ้ย across มันมี the อันติ map. เฟดอ่ะ No clear mound on ไอ้ that นี่แฮก timing. อ่ะ เจสันเริ่มรู้แล้วล่ะผมว่าเนี่ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว Seeing if there's a อัน reaction ติ to แล้วเนี่ย smoke to help hit the tripwire. The วิ่ง team there for that เร็ว one. And Nightfall, it's going to force Forsaken now. Don't hack. Stick around. He tags one with the cam.
Make sure Oh. that that buys him just enough Long. time to try to get away. Still no audio. No. No idea that the rope's been taken. Busy with the reload on the Odin. Mind Freak takes ได้ over อยู่ได้อยู่ drop. Spike already planted though, and Gen เจนจี G หนีออก set บอ up มหม for ด the เลย position texture. ไวจัดอ่ะ With a bit of a curveball, Kick. the wild Oh, card. texture. Something. Hey. We've seen him 'cause he catches the barrel. Hey. Chases him Something down, power. Immediately swivels for a second headshot. And now Ah. it's just going to be Meteor No, and Munchkin 2v2, but the health not on their side. ได้ติงกำแพง Nanoswarm buying time. The second one has to be launched เดี๋ยว right ยิง away. ไข่ไม่โดน It's a lot โดน of ด่า time นะเนี่ย fought. They couldn't clear it in time. โดนด่านะเนี่ย Done. Now switching up that position, trying to push it. They actually just get it with the spray, and if Munchkin can't get it, it's going to be Meteor, Wait, who's so cool, just buying time. Still enough for Mind Freak. He tries to turn away, but Munchkin finds a sliver of an angle. They are tied up 11-11 after what seemed an insurmountable 10-4 Nah, lead forแบบนี้ Paper ใช่ไหม X. Yeah, I mean, Paper X trying to get aggressive early, trying to see if they can win some of those duels, but it's actually Meteor. The sidestep, something with an impressive double. But still, ไอ้เหี้ย positions, ตายแล้ว just long enough. Trying to play a little bit of game of ชิบ Spike หาย and แล้ dance ว around Paper X, and it doesn't really fool Gen G too much at all, but it's all that early game kind of anticipation of the pressure, dealing with it, โดดมา then working the map. โดดมา nicely. Here we go, fast hit now out. Oh, and just right through the screen for Texture to pick up a triple. Paper X, they tried to adjust So cool. Mind Freak's So cool. hold for dear life. So cool, man. Third, So it's a totally different story. Now a 1v2 for เหมือนเดา Forsaken. เหมือนเดาวูคองว่ะ เฮียอะไรเทคเจอร์ของขึ้นเฮียอะไรวะน่ะ Needs at most. The setup all the way to เดิน C มาหลังก็ side, ดี but the lurk from Meteor, it's faster than Forsaken. หลัง might มา expect. เจ He สัน has คัด no idea, and it's going to be the kill. 12-11 map point for Gen G as the ไอ้สัต crowd ว์แซง goes เฉย wild in soul. I mean, again, Paper X tries to challenge a little bit sooner than they have been on this Rebel take. The Texture is so ready for it. He gets enough comfort with that initial hit, and no real bothering by the utility there. He gets ahead of the Sky เชี่ย Flash. The reveal from นั่ง Rocky ส is เปรย์นั่งสเปรย์อย่างเดียวเลยอะ gets theค้าง keeper ได้ that สาม Gen G's ready for, so he picks up 3 huge อยากเล่น kills. แฟนฮอปงานแลนด์ Still, บ้าง the จังอยาก round รู้ win ว่ามัน comes เป็น from Gen G, โอ้โห so มัน it's ดี either มาก gonna อะ be Matt and Gen G or overtime มัน for หายแล้ว by หายอีกอะ Paper X. This attacker side, อยากเล่น both บ้าง teams have been really good, but so far Gen G's ไอ้ที่นี่เคยตัวนะภาพแบบเดินตลอดเลย slightly better, especially with this showstopper coming into Texture's hands. Yeah, and they know Paper X, they Oh my failed the God. fight on Rebel the previous round, so Gen G just calling them คือ out แฟน on ทอม it, ปิง trying to 5 pressure มันแบบ once มัน again. สะบัด Takes แล้วมัน the โด orb น as มัน well, โดนเลย sees อะ if there's a reaction. It's a classic setup, and Paper X, they might have to go for a bit of a Hail Mary here. Just make sure that you stick to your guns and say that Gen G, they will try to push and pull us, but they are set up on Rebel. That's the current call for Paper X. เชี่ยมันใช้เวลากดดันไปเป็นเล็กเลยอะตอนหน้า Developed by Paper X in between rounds on this A side. I think something's looking potentially to get not just a pick, but maybe get an orb as well. Get that Blade Storm going. เฮ้ย Nice ไปไหนอะ clear ลอกเหรอ though. So now Paper X, they know for certain as his door is open. ชิบ That's หาย going แล้ว to be an A hit. Forsaken, does he look for a timing? He creeps in. He hears the Cypher Oh. Piece, but that's just Oh. bait from Munchkin. The absolute 200 Oh. IQ play. Baits out the Cypher. Oh. Jing ไม่ trades จริงเอาให้ for ไว้ something. ไว้ จริง But ยิง they've สอง already เนี่ย lost quite a few. Divide trying to clear the site. Spike still not planted. The showstopper will have to be Yeah, used by อีกแล้ว Texture to make มี sure บ่อยจังวะ สามรอบแล้วมั้ง 3v2 เนี่ย ไอ้ for เชี่ย Gen G. Munchkin holding มี from บ่อยไป afar by Rubble. Tries to Why cover their จังอะ bases. The showstopper เห็น sent เห็นวะ to cover drop. สื่อสารแล้ Now วสื่อสาร Spike แล้ว planted. Mind Freak, does he use the Cox screen against them? มัน The พูดว่าอะไร smoke เมื่อกี้ to see if there's a peek, but not quite just yet. Long, Drop long, going to be long, filled up long, by long. Jing. It's going to be a pinch Wait, from Paper don't X. make a Mind rule. Freak They scraping pick. up, but the Wait, barrel shows as Lafayette Wait, turns long his lah. head. Texture gets the kill onto Jing, and Mind Ui, Freak nào. does get it, Whoa. but not in ต้องสุดท้าย time. อีก And the แล้ว IGL of Gen G will close out an insane แต่ต้องเป็น 13-11 ลา map เกียร์ด้วยนะ on Lotus. ตัวสุดท้ายที่ It's ยิงนะ unbelievable, and the comeback here from Gen G. มันนั่งไงประเด็นแหละลากเกียร์ Determination they've had all year, that never give up attitude. So many of their games have เฮ้ย gone คัมแบ็กได้ไงวะน่า distance. They have สอง played หนึ่ง an อะจบสองหนึ่ง insane amount of games already here in เจ็บปวดว่ะ 2024. You can see that they are not breaking. They are เฮ้ย holding นิดเดียวเอง fast. They are holding firm. เชี่ยโดนอีกโคตรเจ็บปวดอะ It's really good. Something I want to mention. It's been the defender side actually on this map that's been really kind of their bread and Yeah, butter song this year so far. มัน but ด่านบุกจริง Both teams having some great adaptations. Absolutely. Anti, Paper X anti, came out anti. swinging with a lot of new ideas, Anti, with a lot of anti. different Hello, ideas.ครับ And anti. as team near the end, and we'll have the analyst stats อันตี้ครับ coming on to the show to break down the action a little bit further.
นี่อันตี้เห็นป่ะอันตี้ And just when you thought maybe Gen.G was gonna lose their map, they Oh my said, God. nope, this is our map pick, Lotus, and they bring it back. แต่ Gen.G เลือกมานี่แบบนี้ใช่ป่ะ Looked like it was going to be that way. It looked really dominant in the first half. I think like all of Wars fought with deception, and Forsaken was a shadow. Like the way he was lurking around, Gen.G sometimes they just wouldn't expect him, and when they do expect him, he's on another part of the map, and it's just so confusing for them. It was an incredible run back. It felt like the insanity of that texture ace, which was effectively a 1v5, is what really เฮ้ยแต่ texture มันให้วินนั้นเว้ยคือถ้า texture ไม่ทำวินนั้นให้นะผมว่าแบบจบไปแล้วเว้ย พี่ก้าเห็นคลาสสิกในตู้เมื่อกี้หรือเปล่า เห็นคลาสสิกในตู้เมื่อกี้หรือเปล่าคลาสสิกอะไรอ่ะ เป็นเล็กอ่ะ จริงเหรออยู่ในตู้เหรอ ใช่พี่ไม่ได้ดู ตู้เย็นเหรอ ไม่ได้ตู้เย็นนะไม่อยู่ในตู้เย็น เอ้า มันเป็นตู้แบบเหมือนตู้ เสียดาย ที่ ว่ะ เราไว้ใส่ของแล้วมันจะหมุนๆอยู่ด้านใน อ๋อ Yeah, both these teams definitely did not ตู้โชว์ let ตู้ us โชว์ down. เมื่อกี้อะนะ First kills on ใช่ both sides, and I think you're right, Achilleos. โอ้ my The moment god got that insane kill. นำมาเท่าไหร่นะ Things 10 ต่อ started to 5 เหรอ turn around. That's when you start to see Gen.G's confidence. Coach Alex was ไม่เป็นไร saying ผม just ก็จะ now ได้ that ผมก็เคยโดน Gen.G คัมแบ็ก gets แบบ that นี้ว่ะ confidence. That's actually คนแบบ the most unstoppable thing มัน about บุกได้หลายอย่างเว้ยมันแบบมันไปบอมนู่นบอมนี่ได้มันมี3บอมไงมันเป็นแมป3บอมไงเชี่ยไมฟิกยิงไป26ตัว Won the pistol at the start of the second half, but slowly Gen.G started Wow. to switch up the pace a little bit. They got information with Lakia. Texture started to go in for those triple kill rounds. There was that one specific round where he got a triple kill onto A site off of Lakia's information. นี่ขนาดแครอนมันยังไม่ตื่นนั่นน่ะ And then คารอน the entirety of PRX couldn't retake anymore. After that, Gen.G started to pick เติม up แป้งเพิ่มบัฟหน่อย where the confidence starts to build. แป้งเพิ่ม Yeah, บั I ฟ mean, the turnaround เพิ่มบัฟเหรอเติมแป้งเพิ่มบัฟเหรอ in kills โอ้ my to where he god is. ไม่เป็นไรเราเชียร์อีกเรามีตั้ง Flow 2 แมป Yeah, it was just Yeah. a crazy turnaround from him, but Meteor เราจะมองไปที่แมป3ไปทุกคนเราจะมองไปที่แมป3 really the ones like แต่เทคเจอร์เมดิโอแบบผมว่าแม่งเป็นแม่งแบบ2 คนนี้พอมาอยู่ทีมเดียวกันผมว่าแม่งแบบโคตรน่ากลัว I think that yeah, that rally ปกติเมทิโอแม่งจะแบกมากเลยนะแบบปกติจะแบกอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเมทิโอสำหรับผมอะเมทิโอแม่งเก่งสัตว์อะแม่งยิงโคตรแม่นอะแต่พอมีเทคเจอร์เข้ามาอย่างเงี้ยลาเกียแบบทำให้แบบรายละเอียดในการเล่นของเจนจีมันดูละเอียดมากขึ้นนะสำหรับผมอะเพราะมันชินกับแครอนก็นั่นแหละตามมาตรฐานอยู่แล้วอะไรเงี้ยสำหรับผมอะแต่ความละเอียดของเจนจีแม่งเพิ่มขึ้นเพราะแบบลาเกียด้วยสำหรับผม We didn't quite see that same kind of like flow state highlight performance from someone. T1 กับ DX หรอผมให้ไอ้เช่ช่วงนี้ผมแอบเชียร์ T1 ว่ะคือตอนนี้ T1 แบบ วิกฤต1-3-2-2นะพี่ 1-3-2 ไปเมื่อกี้ ดูดิอุ้ยหมดเลย คือเป้าน้องเต้นเนี่ย ใช่เต้นเล่น1-3-2 ไม่รู้ว่ะ เต้นไม่เหมือนกันสักวันนะ โดนบ่อยๆจะได้จำจริงๆครับผมอยู่คู่2มันอาจจะไม่ได้อยู่ครับผมอาจจะไม่ได้อยู่นะสาดน้ำมาทำไมสาดใจมาดีกว่าคืออะไรโลตัสแพ้ไม่เป็นไรด่านต่อไปบิ๊กซีมาเนี่ยอะไรหน้าอย่างข่าวด้วยครับขอบคุณสมนะครับขอบคุณ349 ดาวนะครับผมขอบคุณครับใช่ผมอวยซูซานโต้ครับผมสู้นักปั่นทั้งหลายนักปั่นก็ไม่เป็นไรครับผมคือถ้ามันปั่นมากไปเดี๋ยวผมแบนเองครับเพราะว่าช่องพวกเราดูเพราะว่าเราตามเปเปอร์เล็กซ์นะครับผมเปเปอร์เล็กซ์แฟนบอยอยู่ที่นี่แล้วแต่เราก็ต้องน่ารักด้วยนะทุกคนถึงแม้ว่าเขาจะไม่น่ารักใส่เราก็ต้องน่ารักใส่เขาให้เขาอกแตกตายลุ้นกันต่อวิลเลียมซูซานโต้แฟมิลี่เฮ้ยเก็กโก้ไอบ็อกก็ล่ะนี่เห็นไหมแต่ผมว่าเดี๋ยวนี้เขาเอาเก็กโก้มาหยิบกันใช้เยอะขึ้นครับแบบดันไอซ์บ็อกดันโลตัสดันแบบบายอย่างเงี้ยนี่แต่ผมลืมไลน์อัพไปหมดแล้วด่านไอบ็อกเนี่ยมันเอาออกไปปุ๊บคือกูโยนทิ้งเลย
ได้เล่นอยู่ตาเดียวแมปแม่งออกไปแล้วโยนทิ้งแม่งเลยเควินมือจะดีขึ้นเลยอันนี้ผมยังไม่ชัวร์เลยครับที่มันมีโมลลี่เดี๋ยวนี้คนแบบว่าโมลลี่หลังบอมเอกันเยอะแบบใช้กิโก้แล้วแบบโมลลี่หลังบอมแล้วมันไม่ใช่โมลลี่แบบเล็กๆไงโมลลี่กิโก้มันโคตรกว้างอ่ะเข้าใจปะมันกว้างสัตว์อะแล้วมันเคลียร์ไซด์ได้แบบสบายอะพูดอะไรตอนแมปแรกเลยครับอันนี้ผมยังไม่ได้ดูเลยครับไม่ชัวร์เลยครับ 55,555 มันมีตาแล้วเฮ้ยอะไรพี่ ผมกำลังเขาพูดชื่อพี่เลยอะ Is Jing just gonna stick to Raze, I guess. เขาบอกซิกเล็ต I แล้ว mean, เมื่อ there's กี้ still some ไม่ทันว่ะ entry paths on Icebox. I think that, and there's probably even more. I can't really think of any Raze performances that we've seen widely on Icebox since the changes came in. So there's probably a lot more that you could. ใช่เหรอ do. จะเปลี่ยน There's probably some จะเปลี่ยน crazy คอมเหรอ you do from mid and just completely land in window. You know, อ๋อ you can straight up เขาแค่บอก way left into the window and just annihilate anybody that's there in kitchen or two. But I'd be curious to see what they are going to be putting together. If I had to guess, I think it is probably just going to go back to things that they had done before, but we'll have to just wait and see, I suppose. I think you're right, though. อ๋อ I would be surprised if we didn't see something a little bit crazy, a little เขาแค่ brain คาดหวังว่าจะได้เจอหรือเปล่าปะ with that Sage Wall and Monyet going up on the Omen. You know, little เขาแค่คาดหวังว่าจะได้เจออะไรแบบว่าในแมปนี้ป่ะไอบล็อกอะผมไม่ชัวร์นะผมไม่ได้ฟังว่ะตอนแรกอะ Probably could find decent value running something like Sunset Comp on Icebox. I think that อ่า you could just implement that. เขาพูดถึงประมาณนั้นแหละแบบที่แบบว่า more control and initiators into the mix there. Have something play the Gecko instead เอ of อ playing the Jet. เขาพูดประมาณนั้นแหละว่าแบบอาจจะได้เห็นอะไรใหม่ๆในไอซ์บ็อกก็ได้อะ I feel like they แต่ still ผม probably ไม่ชัวร์นะ want to keep เขา that แค่ jet in, especially เขา with แค่คาด Something playing. But คาดการณ์ that's the เฉย thing, you got this idea of a Gecko now, but We still. have a game. So, before we talk about that, we're going to talk about agents. Like, there's more to talk about agents. Our ranks. But we got to do our game where we เพราะเราเคย adjust ใช้ our ranks. You saw this at the เราเคยใช้ไอ้ beginning. I'm currently เก in a โก้ diamond. These ใน guys ไอ are ซ์ gold. บ็อก This is เขาก็ not เลย our คาดหวังว่า in-game เผื่อ rank, จะได้ but เจอ our อีกอะไรเงี้ย Pacific rank based on this question. I feel like we need to clarify that because these guys are definitely not gold. Ooh. They're better. They're much better. Which player will record a higher kill count? Yeah. So Texture or Jing will get the Jing. higher kill count. Jing onไปเลย this. I think this is a. Do you want to talk to the process or do you want to share your vote first? Yeah, I'll just go for it. Let's just go for it. Okay. I got mine. I got mine too. You guys Are ready? you ready? Wait, he's Let's go. showing Let's show it. Let's show it. Show it. Show ไม่ it. เราเลือกไอซ์บ็อกเพื่อนเล็กแล้วบอกว่าไม่ได้เลือกโยนนะ แต่สัญญากับ Alright, CGS ไว้ อันนั้น texture มันตอนอันนั้นไม่ใช่เหรอ Not. I'm amazed. อันนี้ผมไม่ชัวร์แต่ผมไม่ได้ฟังตั้งแต่ตอนแรกว่ะ จริงไม่แต่ No, look, we น้องจริงอยู่อันเนี้ยน้องจริงอยู่อันเนี้ย เจอผมไม่ได้เข้ามาเจอผมทำอะไรไม่ What เป็น do แล้ว you อะ actually Quack? You should ทำอะไรน้อง explain it. I just said, how Oi. could you not? After watching that ace, ทำไม how เท็กเจอร์มัน how- เขาเรียก how, เท็กเจอร์ like, กันหมดเลยอะ he was, how zoned in he was. That has to say everything. But what if he's playing a Sentinel? Wait. Then we're เดี๋ยว screwed. ผมมา คุยกับใคร ไปทาแป้งก่อน Well, no, because he was dropping big value kills on GE last year. So even if Texture goes to play Sentinel, I think it'd Oh, be he's totally playing an fine. Omen. But It's the Sage. Jing is My on God. Sage. โนดูเอล Okay, อ่ะ so we're not ดี seeing a double duelist. Okay, so this is kind of what I expected from Paper Rex. This is not what I was expecting from Gen G. Duelistless comp? So they're doing, We're not diving in anymore. yeah, they're doing what I said Paper Rex could do. Well, that's a bit of a curveball, perhaps from the coach. Yeah. Okay. Both sides are trying to cook for each other. I'm not gonna lie though, this I kind of mess with this a little bit because we have seen a lot of players just be able to shift over to playing Omen and looking absolutely deadly on it. I mean, Tens is the biggest example yes. of that. You get somebody that is very smart about their movement, about their decision making moment to moment, put them on Omen, they can absolutely thrive. And Gen G starts out on defense. All right, we're going to go to Icebox. First time we're seeing from Paper X in a long damn time. Let's go to our casters, William and Paper Thin. Well, everyone wondered what Texture was doing last year, but now the question's back as he's no longer on the duel list. Picking up the Omen, and the desk has talked about, the shift. Yes, we've seen it. Obviously, Omen มาครับแมตช์ที่ 2 นักเรียน oftentimes เช็ค used as ชื่อ a sub-dive agent as well.
but a very new look from Gen G, where they've always had some sort of hard dive as part of their compositions. This is truly shocking in a way. I mean, Texture is so good at Jet, typically very reliable with an operator. Probably still going to see him pick it up anyway, but you can always shift it over to Meteor as well. But on this defender side, really taking a ton of space, leaving the A side open, with just a little bit of the KJ utility cleared by PaperX. They're going to have a free plant. Now, let's see if they can hold out แล้วเราก็ใส่น้ำด้วยเลย as well. So โอ้โหไม่ได้เล่นคอมนั้นว่ะขอบคุณฮังโบเก้นะครับถึง179 ดาวครับผมต้องจริงเป็นหมอว่ะ trying to figure out exactly where they're going to come from. Looks like mostly from their side. Yeah, they're all just going to cycle back through screens. แต่ Now, something about the Sage will มัน obviously คอม very ปก good ติ at นี่ this, หว่า but in นะ general as well, it should be very good against the double flashes of the Gecko KO, as you still won't be able to Gecko find KO all the angles. Something is เอ้ย going to get a blind kill through the smoke. นี่เพิ่มพับมาแล้ว There's an alert already in action. ใส่น้ำด้วยมันจะได้แบบว่าอยู่ด้วยนาน Middle of the map, as he's already เฮ้ย cycled เอ้ย all เอ้ย the เอ้ย way เอ้ยเอ้ยเอ้ย through. เอ้ย Still going. That snake bite ain't taking away little bro anytime soon, and we've seen this too many times for it to happen again. As Gen G will get the ผู้เล่น defuse. คนที่6 Yeah, I mean, ผู้เล่นคนที่ able to get what they wanted, get into their post plant มัน position. กู้ได้ตลอดเลยนะวิงแมนอะ Munchkin just too good on point. He's so Oh my confident on this God. map. So he's just gonna take that space, trying to ตัว get บัค into your ที่วิงแมน lines. มันยิงยากด้วยอ่ะ Very difficult for you เพ to ราะ get ว่า those โมลี่ post ไว plants เปอ that ร์ you want to ไม่ get พัน set up. เออ It's gonna be texture with the outlaw. คิว Back. จอย Curious ให้พิการ exactly เล่นทุก who's ด่าน gonna grab ใจเย็นน้อง some of that long range sniper weaponry. ให้เล่นทุกด่าน It's going to have some good สวยละ value too, though. As this พี่ก้า force บอกว่า spike ปรับมาแล้ว comes ไม่เล่น out. ใช่พี่ Well, they have มันเก่งไป armors ว่ะ from PaperX. แพท Surely เก่า they เล่นอยู่ suspect an โกงไปเหรอ outlaw when it's Gen G with texture and โอ้ meteor. ไม่เล่น So we'll อุ้ย see แล้ว what เขา ideas they have. แห่ It's แล้ว gonna เป็น be เล็ a กแห่ high แล้ว pop flash from the KO. ฟอสบาย แห่แล้วแห่แล้วอุ้ย Throwing เป็น the ฝาขาวเต็ม 2 ลูก โอ้ย Allows him แล้ว to ยังไงต่อ reposition a เฮ้ย little bit. Something ยังไงต่อ hard dive in. What? With the dash, but Munchkin กูแตก already there from behind the โอ้ site. เดี๋ยวดูปืนมันเล่น With the เฮ้ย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  Brings เฮ้ย her close อุ้ย with the มา stinger, แล้ว and he's gonna be able to kill ขอบคุณเตยนี่จ๋าด้วยครับ200 ดาวด้วยนะครับขอบคุณครับ in the smoke. ไวเปอร์หมดรีบเป็นมูลค่ามาทำดาเมจใช่ครับมันไม่ได้ทำดาเมจมันทำนะแต่มันทำแบบได้ไม่เยอะมั้ง หรือมันไม่ทำเลยวะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะเดี๋ยวให้ข้อมูลผิด ช็อตนี้ ๆรู้แต่ว่าแบบบอลลี่ไวเปอร์แม่งแบบแข็งอะ เร็วจัง What? มันเจ็บชัก เกือบแล้วเกมที่เท่าไหร่แล้วเกมที่2นะครับเพิ่งเล่นสงกรานต์เสร็จเหรอว่าอยากเล่นสงกรานต์อะ I mean, it's an interesting idea from PaperX. You send Divide. ปีปี He just had a ghost or something. It wasn't one of the other upgraded SMGs that the rest of PaperX. ไม่ทำโหโคตรโกง He just loses out to Karon. บอกเลยโคตรโกง Some early aggression. Able to use that against him. อุ้ย The rest of the guns not really revealed until they get on the site, but it's not managed very ดัน well กัน by ดันกัน PaperX. ดันกัน He's doing a good job avoiding the dizzy, trying to set himself up, gets the dink and tries to re-aggress onto it. Fortunately for him, it's a judge that he's going to be facing in that situation. บัฟปิดฝั่ง Stingers and a Vandal and half high. So this เราสงกรานต์เดย์แล้วนะบัฟให้เป็นเล็กเลยนะเนี่ยแพ้ตกรอบเลยไหมไม่ครับเก็บคะแนนไปเรื่อยๆครับผม It's all going as planned for Gen G. เฮ้ย They'll even take the ult door. Very nice quick 1 point away from that null เฮ้ย command. มันรัดรัวๆเลยวะ And now คือไม่อยากเล่นแล้วเหรอ they pick up the utility, letting Gen G know คือ that ไม่อยากเล่นแล้ว they can execute onto the site. ไปแล้วไง ไม่มีตังค์พี่ไม่มี Gets ตังค์ spotted by the dash. He's Đi- gonna đi have lói to kháng find để time. là kháng Munchkin rồi will take out one of the Ôi, paranoid nó tẹt actions, chính. but it's going to be PaperX that Đi just mà xui cái này đi. absolutely overwhelm Gen G. แล้วแตกจริงวะ He will go for another ของ plant. จริงจัดวะ No sage เอ้ย left alive, so no wall to block off the lines of sight. คือแผ่นนี้ดี something ถือบอมเดี๋ยว The Viper เอาแผ่นนี้ forces away something with the nanoswarm is ready for the trade as well. เจ็ดถือบอม Eventually wins โอ้ out, อ๋อ but อ๋อ that ที่ถือ gives เขา time เสพ for ตายได้หรอ Gen G. The rest of the forces push ไม่เอาแล้ว through แผ่น the นี้ thrash. Will clear out all the areas. อ้าว Finds him, and he is โอ้ detained. 5 วิพอดี And forget พู any ดเลย sort of จบแล้ว disrespect. They มัน will just be going for the defuse. Slugya barely lands in time to get the kill without taking any damage. ตาห It's น้า going ผ to ม be ก็ the รัด third เอ round ต่อ nonetheless. เจอกันที่เอ I mean, ไม่ Munchkin เอก็กลางแล้วอัน so นี้ with the Guardian. Saw it a lot. ได้ซื้อสักที And then kick off. To find some value early. Yeah, PaperX gets the plant down, but ไปเอต่อ losing some ไม่รู้ฝั่ง pieces นู้ of น the ปักธ puzzle งได้ along เล the ย way. นะ I think it's Divide that started with the rifle in this round. That's so dumb. ห้อยเชือกใบยิงแล้วคนนักเลงอ่ะ It's not even fair. There's good trades here for PaperX, but Hey! weaker weaponry certainly hurts. And a good start. เอ้ย Yeah, let him know, Akia. โอ้มือดักตายว่ะ For sure for Gen G. The force by, of course, making that third เกโก้ round เมตาจริงว่ะ much easier. แม่งก็ดูดมึงกระวินดิสแมป More, เอ้ย but not going เป็น for เปอร์เล็ก it. ฟอร์ชัวครับ Slowed up and
Just backing บอ off ม here. ดีเหงาจัง Doesn't want to take that risk. I hope they will win 2-1 ครับ At the ready. This is a trap play set up by Genji. They're going to push forward. The Dizzy tags him as well. They're ready for belt push, but Texture not So able smart, to get the man. kill just yet. So down to 4 members, 4 rifles for Oi! Genji. A dash in, but something he's been surrounded. Laka tries to push him, but something's just waiting for that opportunity. คือมวยไทยกันอยู่ปะเนี่ยตอนนั้น มวยไทยนัวมาก มวยไทยจัดอะ ดูดิไอ้เหี้ย They can't get in. The null command will just go down at the back. Kara not able to res as Munchkin eventually gets taken out. A 3v1. ทำไมมันติ๊กกันหมดเลยวะ ติ๊กบนพื้น Find an opening in the second. Gets pinged. Uses that against them. Ui, Isolatesใจเย็น one. ใจเย็น Ready for another. Goes for the repeat, but can't find Forsaken. Already waiting wide away from the corner. Well, tempo of this match certainly feels แล้วไปเอต่อ very นี่คือไม่ยิงปืนกันแล้วนะคือแบบว่าเอาปืนแบบว่ากระแทกหน้ากันแล้วตอนนั้น But they're happy to try to take space. They're trying to catch Paper Rex, you know, over-aggressing onto those orb touches. Munchkin's been aggressive on them earlier. This time, it's going to be Lakia who goes for it, wisely backs off. I don't know how someone wins that battle, but then something peaks an angle. There's 2 players at Gen G that gets taken down. But on the other side, the trades are much better. พี่ดาวาย Paper Rex เปลี่ยน will แผ่นออก swing มา around แล้วพี่ towards คิด the box. ใช่เหรอแผ่นอะไร To get some nice เน kills, สุโกะเลย able เมื่อ to กี้ lock it down, but ปกติใช้แผ่นเล็กๆนี่ดาวไว้ very อะ chaotic so far. As obviously, we haven't seen Icebox from Paper X in quite some กลับไม่ได้ time. นะ Push โดน out นะเล็ก Forsaken. แต่เบรกสู้ Good for สุด one. นะมันเดินใส่ Out นะ we go. อ้าว Munchkin is อ้าว nuts. โดนคืนวะ How is he always so good with these ทำไมมัน guns? มันกันจังวะคู่เนี้ยมองไม่ทันเลยวะ Icebox as well, right? ไว Just มาก something about him. คือกล้องแม่งก็จับไม่ทัน Turns that switch เวียง on. มากเวียง นั มาว ก มาก Stabilize นัว the ชิบ forward หาย before Texture โอ้โห ดูดิ that weapon now. นี่ยังไม่จับเลย เอ้า The deal breaker, but ไปอีก Genji shuts down right away. And Gen G, despite having a 3-1 lead, of course, the econ very Oi. low. Munchkin gets the kill for afar as we see extra damage coming in from Karon with the right click. Now just trying to retake some space, but with กล้อง the ไอ้นี่ rifle ตัดไม่ทัน recovered, นะกล้องรูปอะกล้อง Gen G กล้อง all คนเล่น for the save. Try to bank up some econ once again. He's ready for it. Sees the leg, and he will swing right back, trying to clear both corners at the same time. That might be the opening they needed. Karon eventually goes down. Munchkin, does he get the call that someone's close? Might have caught a glimpse of him, and he's able to get 4. เก็บเอหรอ On for the ace, but he needs to defuse the spike as well. Not Divide sure by about V. the position, waiting for Divide, who's off นิ่งอยู่แล้วหมอนี่ lurking, but not going to find him just yet. โด Divide ด will ว่ะ tease him with the timer. Munchkin โอ้ just wants to ย take away the weapons one last time. Divide will secure the round. 2-3 for Paper X. I mean, what a round. ยังกล่าวไม่พออีกเหรอ Yeah, you get the win as Paper X, but เป้ยังกล่าวไม่พออีกเหรอไอ้มันชินมัน lose a lot of players. 11 คิวแล้วเหรอวะ Goes down to the spike there at the end, so this is a บว great กกันมัน opener. จัดอะดิ But Munchkin's just so good. That's my a nasty God. shot. Jing there using that wall to get up top. And just barely, they're able to get through it. นี่ Jing, when they used to play this map คืออะไรอะ 2 years ago, was playing on the Sage a lot, so kind of going back into that ไวจนกล้องแบบ comfort งง here อะ for Paper X. No divide on จับไม่ Chamber. ทัน I'm ละ curious to see if we're going to get to see a repeat of it, but certainly in this current meta, you know, Killjoy able to claim so much space, especially on your defender side, keep so much information under your control. Meteor to be the Killjoy on the B site. Be tasked with that. Holding ทำ with ไมมัน that อยู่มุม use นี้ of แล้ววะ it อ๋อมัน allows รอยิงพร้อมอารามนี่หว่า their defaults once again. Push out A, take the orb, and immediately they'll reset ฉั to น mid มั่นใจ this ว่ะ time for a fast คือมัน rotate ต้อง to มั่นใจ either มาก side. เลยอะ Texture holding แป้งนี่ the ของจริง off. สิครับ It's going to be the nano swarms, and the null command comes Ui. through though, so it's not going to be allowing the Killjoy to hold on to the side. And Gen G มารอดัน Meteor เดี๋ยว actually backs out just to hold an angle, sees the gun barrel. The spike will get planted, but it's going to be Gen G, who already has so much space and a numbers advantage of 4v3. Now the alarm bot goes off. They know that they're still bouncing around the entry from green into the site. Yellow not cleared yet. แค่ลุกไปเติมน้ำกลับมาอาจจบเราได้เหรอ Should have hit some. อาจจะจบเกมก็ได้นะ Find him right around the edge just Oh. yet, and Meteor, he's still running and gunning when he Momentum swingsไป around. Something will barely get that kill. Oi. 28 HP. The snake Oi. bite clears it right at the end and the pit, but it's right up against the wall. The spike should be easy to spam through. Little bro tries to go for it, and Lakia swings เดี๋ยว out. มันรู้ได้ไงวะ The little bro, and it's going to be Wingman. โอ้ผู้เล่นคนที่หก For the viewers, it's 4 to ตัว 2. ก็ขี้โกงอะ I ผู้ mean, เล่น so คน much ที่หก on the way in by Paper X. They don't have much คนก็ for ต้อง this ยิง post กัน plan, นั่นก็ so they're กู้ going to อ send ยู่ Divide on alert. He actually does find a kill, but by the time he gets there, คาราฟาติดยังต้องแบบ Pit's เข้า already ร่วมอะ in. What are you going to ข do? นาดเกโก้อะ And makes it so ปกติ challenging จะเข้าร่วมอะ for them. Okay, you get the 1-for-1 trade earlier. Meteor, great positioning, great Oh. footwork. And then
Devi feels like he has to go for it. Had the น้องวิ่ง lockdown, แม ยากกันต่อ really have time to commit เอ it. อ Able to hold on is Gen G, finding their 4th round. Good hand. Now you've got a ton of ults available for กาแฟพี่ออก PRX. ฤทธิ์ยัง Going to set up for kind of a stabilization, seeing if they can maybe get that lockdown. น่าจะหลับนะกาแฟน่าจะไม่สู้อะ พี่แทนไปแล้ว Texture เออ watching for that belt player. And the โอ้เดียง jump จับบะ he's trying to come in for Jing. เร็วรัดอีกแล้วฮะ Not sure if they quite spotted him clearly just Oh. yet. Might have gotten a ping on the mini map. But at the end of the day, not able to take too มันเปิด much ทำไมอะ space. It's going to อ๋ be อ a กู no อยู่กู command อยู่กู as อยู่ well. พี่ And ไปไหน Munchkin actually moves away. โอ้ไม่ไปไหนกูนั่งด่าเจนจีอยู่ พี่ถ่ายให้ได้ฟังเลยดิ On the side of PRX, Lakia hiding by the smoke. He catches the side of Oi. the blade, sir. Lakia wants some of that from something. You see one of his debut highlights here on แม่งเอา Icebox ช็อปเปอร์มา itself. กู้ไอ้ Munchkin เหี้ย ready with the flash drive and the dizzy. Double flashes being เนี่ยมันมีลูกออสมีเฮียอะไรเต็มหมดเลยตัวเฮียเนี่ยต้องแบนไอ้สัส going to land. ทำไมเกมมันไม่มีระบบแบนเอเจนต์บ้างวะ To clear that lockdown out, but still แบบเก so ม much อื่นๆ utility. โดต้า ก็ไม่ได้ไปซื้อ จะเปลี่ยนเมตาเลย Well เนี่ย respected. Paranoia early to retake the site. Something เขาอวยไปงั้นเลยอะเขาอวยไปงั้นเลย corner and Lakia swinging around already. สมเขาอวยไปงั้นเลยอะเขินเลยเขินเลย The forward position for PRX cleared out. Forsaken now wrapping around. They What? want to protect the pin, and it's going to be an all-out brawl right outside the pin. As we see Gen G continuing to get the kills. Forsaken not able to pick up an upgrade to the weapon. Only Mind Freak left, spiked down outside of his ไน comfort ฟี่คัทไน zone, ฟี่คัท and it will be defended by all 3 members of Gen G. Hail Mary push out as the pit goes down, trying to recover, trying to isolate the members. But Lakia is still around the corner. No อ่า time ที่นี่โลก left. แล้วไอ้สัตว์เพื่อน And โด it น will ยิง be ตาย the แล้วโลก round for โอ้ย Gen G as Mind Freak will get a consolation เกือบละ kill เกือบละ onto Lakia. อ่า Kitchen sink throwing it this round by PRX. ลูกออส They still can't get over the line. They still เรา can't เรียกอย่างน่ารักเลยเราเรียกใบเบบีพี่แทนเรียกลูกออส Bet for Munchkin on the lockdown. That's a tough one to get sometimes because it has to land so perfectly because there's only a small circle that the fragment can clear just by itself on that lockdown that's right next to where it lands. ในช็อตโบร Really nicely done by him to get that. Having just a phenomenal map for Gen G is Munchkin in so many different ways. Setting him up really nicely there. เอาวะ And พี่เล็กยับเลยว่ะตอนนี้ยับเลยว่ะตอนนี้ trying to get them back on เกีย track. เล็กมาแล้ว เออ Maxi เหรอ Use their ไอ้เหี้ยโค้ดแม่งชี้หน้ากันยับเลยสัตว์ Nice to worry. 2-1 อ๋อ อันเนี้ ดู ย แล้วไอ้ทีมแค่นี้มันใช้โค้ด2 คนอีนี่โกงอย่างเงี้ย You feel like you've got that opportunity. You can get that เดี๋ยวนี้เขาใช้2 คนแล้วอะ So what? You have the Blade Storm. You have everything you need to get a thrifty win. But it doesn't come through. Gen G's just too good right now, controlling the edges. I think Forsaken gets a little greedy, trying to go for that rifle up on top of Nest there. I mean, I get why he did it, but that costs them. You know, maybe it's safer to just play in the pit at that point. Make sure you get the plant. Yeah, I thought he had a moment, but of course, I mean, this is something that PRX is so good at in the first match. Lotus was recognizing that Gen G will also never let go of the pedal once the fight starts. The trades always น้องจริงใช้เมาส์จีบุ๊กป่ะ flow in. But as you mentioned, the ult's gone. เหมือนจะสลับ It's ไป going เรื่อย to be a force up จริง into เหรอ the เปลี่ยนเลยเหรอ rifles. ได้ Only a แบบ sheriff มี for แบบ Forsaken on the side of ไฟนอลเมา PRX. ส์ Meanwhile, Charon still ใช้สี have ชมพูนะเมื่อกี้ จีบุ๊กสีชมพู เมื่อกี้ใครเปลี่ยนเป้ามีคนเปลี่ยนเป้าเมื่อกี้ Billy pushed the sides เฮ้ย in. ใช่หรอ เมื่อกี้กล้องจับเปลี่ย ขอบ น คุณ เป้า มิสเตอร์C2N4 ด้วยครับ ขอบคุณ14 เดือนครับผม ขอบคุณครับ By the door. แน่จริง Forsaken caught a glimpse of it on that jump. แป้งหล่นเต็มเลยคีย์บอร์ดกู Just yet. Just going to be holding that angle. Actually, he's going to try to push it. ชิบหายแล้วบัฟหลุดนั่นเนี่ย Okay, and he baits out the weapon sound as well. So gets the information he wants. Meanwhile, Mind Freak was already all the way up สุ 2. สานไม่ต้องการครับ Takes a bit of a hit. Divide there. They didn't quite suspect 2 members in mid already. Munchkin Clam to him. get him on the exit. And that gives Oh. PRX theยิง idea กัน to โคตร try โห to ด push back นี่ up. ว่ะ Meteor's wise to it though. ไอ้นี่ข้าม Handles down the numbers. Mind Game. Freak now another curveball going under กูเล่นเกม 2. เดียวกันปะเนี่ย Planting Forsaken back โหด into แล้ว 2 พลาดนัดแรก as ตาย well. PRX ดูดิ แค่นี้ ใครพลาดนัดแรก keep control of mid. Nano Swarm used to allow for Lakia to hold a little bit safer on the side of yellow. มี Resurrection ที่ by Jing. Yeah, and you got to be real careful here. ทำไมพื้นที่มันให้แปลกๆเลยวะดูกันเล่น Piece of this puzzle. Well, never อ้า mind. วไปประเด็นได้หมดนะอย่างนี้ And he'll go ดูเล่นกัน down แปลก without จัง much วะ of a fight. The PRX now have control of this site, but Meteor trying to defend his own lockdown with his life. Can anyone get here to make sure Talonไม่มี that it's ปื going น to be PRX trapped โอ้ย into this texture? Will เดี๋ยว clear สไน the รอ enemies, อยู่ but something pushes out just in ที่โก time. งถือสไน Kitchen taken over แล้วไป by ไง Devi. And Texture, it's too many angles for him Texture to try to clear with an operator, but he's still going to go เชี่ย for มันเล่น it. โอเมนว่ะ ไร้ค่าคนวัด
Posted up in Snowman. Doesn't catch Kun-kun something na. up top. Doesn't catch anybody else up top either. And Divide will swing out on a timing. Take Texture with a headshot, and that's going to be the operator in something's hands. Yeah, showing us quite a different look after this. Putting some mid pressure for Paper Rex. Is Aaron looking at the monitor? Yeah, of course ครับ Frag there on a Divide after he got the kill on a Munchkin, but it's a good little monitor ครับผม that lockdown, knowing that the โอ้ย operator is there to cover it. Meteor aware that they're going to have to try to push that angle. At least able to take a couple down with him, but จริงกันผมไป the numbers advantage too strong. Not exactly ขอ sure what ข่าว happened ๆนัก to Lakia โห behind yellow. เหมือนหน้ากากพี่ Quickly by โอ้โห Mind Freak. คือ Piece of that old ฮอตเลย puzzle. ถ้าเต็มหน้าขนาดนั้น Down and ผมไม่ immediately สามารถเล่นคีย์บอร์ดผมได้แล้วนะ คีย์บอร์ดผมน่าจะพังเพราะแป้งแล้วนะ See if they can reassess what's going on. I'm เหมือนได้ really พูด curious 2 รอบ about เลยว่ะ this. What they see that they didn't like in that round. Maybe it's the mid control stuff where they tried to challenge ตู it. ดตูดตูดตูด And it has to be something along those เชี่ย lines, แต่อยากดูแบบ right? 3 Just จริงว่ะ about คู่ the เนี้ย recognition of the potential คู่ดาบี้แมตช์เนี่ย trades, perhaps getting, maybe just too drawn out by Paper X's แชท initiative บอกน้อง around จริงเปลี่ยน mid. เป้าคืออะไรครับ I mean, of course, if you can fully control mid, it's a great area here in Icebox. ป But ระสบการณ์ที่อยู่ใน generally, ทีมนี่มาจังหวะนี้พี่เล็กจะบ่นยังไง looked upon areas because it's so hard to get ถ้า full เรื่อง control, right? If you can still hold เรื่อง on ส่วนใหญ่ to พี่เล็กจะ something like บ่น that แบบว่า on the defense, Genji might be happy แบบ enough for that. So just saying, ถ้าพวกมึงแพ้วันนี้ perhaps talking about not getting wrapped up. กูจะไม่ให้มึงเปิดแอร์นอน Yeah, there's so many angles you got to worry about there. จะไม่ให้เล่นความเกินตี 2 ครับ Invest much in the way of อันนี้ผม smokes หลอก to cover that those angles. They just kind of took that space and worked เกมเมอร์ with it. เกมเมอร์เขาไม่อยากโดน Good. โดนให้ปิดแอร์แล้วก็แบบปิดคอมนอนแน่นอนเชื่อผม Space. Divide, tries to ใครๆก็อยากเล่นเกินตี 2 กันทั้งนั้น so stalwart. In his อันนี้ defense, วงใน time and time again on this Killjoy. Now, โอ้ยแล้วมันคิด something สู้อีกแล้วว่ะ with the มัน operator สู้ of อย่าง his วะ own. He tries to challenge จะ off that. ตายแล้ว อดข้าวไม่ได้ครับ สุขภาพสำคัญกว่าพี่เล็กครับสุขภาพสำคัญ Jing can heal. Hey, that's true. That armor gone forever, though. We'll see. It's going to be Sheriff's nonetheless. So 10 วิแรกโดนด่าเหมือนที่รอนบอกจริงไหม อันนี้เรื่องจริงนะ แต่จะด่าก่อนแล้วค่อยแบบว่า บอกว่าต้องทำอะไรต่อ แต่เรื่องจริง But they won't find the อยาก kills. ด่าก่อนเฉยๆ And it's an attempt from Genji, อุ้ยมัน but it's สู้ going ส to มาร์ท be ไป both ว่ะอุ้ย less. There's the aggro drawn by something great. มันโดดทำไมอ่ะ From Paper เออ X, เชียร์ถูก wall แล้ว goes โดด up, แล้วถูกแล้วเนี่ย spike goes down. สู้สมาร์ทแมน Should be the round as Munchkin ไปเลย solo close to the wall with a sheriff. ไปเลยน้องจริง Cheeky kill or two. เดินออกไปนิดนึง Jing is ยิง gonna นิดนึง go the rope. ตอนมึงแข่งมึงเคยนั่งแอบอย่างนี้ปะเนี่ยกล้า Paper X. ผม A rare breed ผม indeed. แอบอยู่ใต้วินโดว์อ่ะ Oh my gosh. โอ้เฮียจะตุ๋ยเขา โอ้ Attempted it. มัน First จะเอา3 sheriff. เลยอ่ะ Why not, right? Like, ละ you โม might บ as โลภ well มาก go big or go home there. You know, you're ระ probably บบ dead โลกมาก eventually. Yeah. See if you can just take away from Paper X as much as possible. โอ้ย A change in angle there, force something. And the player on his left switched over to the right. นักแข่งที่เกี้ยวมาฝรั่งตอนแข่งก็เคยพลาดกันปากตัวเองกันบ้างไหม Really nice ก็ทั้งไม่ใช่ทีมที่เราเชียร์ ผมก็คาดหวังว่าให้มันกัดปากตัวเองไปเลยครับ Half armors here and there. Thrash still going to be in Lakia's pocket. Taken as the null command though. So let's see exactly how Paper X wants to play this. แต่สูตร Slow orb to make sure that ไปแตกไอ้บนข้างบนล่องๆใช่ไหมพี่ น่า น่าจะใช่นะ 0 point should tag Lakia as well. แล้วมาแล้วไง So in a little bit นี่ of จะไม่ trouble, ทัน no command immediately to make sure that there is no โดนนะอย่างเงี้ย utility for backup. เอา And แล้ว Lakia แห่แล้ว โดนนะอย่างเงี้ย goes for the ไม่มี edge. ใครเช็ค Don't check it up top. Munchkin draws the aggro first, and it's going to be ไม่มีใคร three เช็คเล members ย down on the side of Paper X. Genji only taking มี damage คน on the ส side ปอร์ต of อยู่ their ด้าน เฮีย ล่าง โคตรเลือดนักสู้เลยจ้ะ Takes away the thrash, but it's going to be enough for the rest of ก่อนแข่งนี้ Genji เขาไปดูศึกบางระจันมาปะเนี่ยไอ้เฮีย and take another round win. Yeah, โอ้ it's กัดลิ้น just, ตัวเองไปเลย player unaccounted for there. Paper X just เคี้ยวหมากปูแทน pass 410 and see what เดิ they น can เฉ do. ยๆก็รอดอยู่นะเมื่อกี้กระโดดเอาหัวโหม่งไปที Shut right down by Genji. I don't know what else to say about that. That one angle unaccounted for can swing around real quickly. That's going to be one of these cases. Great job by Munchkin เอาดิ playing that angle โหแม่งยิงกันอย่างนี้ไอ้เหี้ย nicely. Yeah, that's just a shutdown from there. So what do you do? GG go next for Paper X on that round. Just yeah. โอ้ my Say other than god oops, forgot to check pipes. ท่านนี้เป๊ปเล็กเลือกครับใช่ครับผม That one. Dude, Now what something going back to what worked a couple rounds ago, just pressuring mid, trying to draw out some of that pressure on the side of the map. But they'll still have to deal with Texture's operator if they choose to go B. As we can see on the mini map, Texture trying to decide which อยาก angle กิน to เหล้า hold, เลยกล้า trying กิน to เหล้าปะ back out กินเหล้า further towards มีไหม Snowman. น้องๆในทีมมีใครเป็น Genji's ขี้ made เมา the ไหม decision. They're just gonna hold near boiler, near mid. เมาทุก Make คนเล sure ยพี่ that they're ready for a Okay. flood on either side.
มีขี้เมาทุกคนเลยเหรอ Thrash Đây lẹo. gonna be used to check และไอ้ mid. กล้ากินด้วยไหม Not gonna find Kita anything, so giết right dĩa back sụt. towards Lucky's hands. Ủa, Itกิน will เลย go. Just divide the lone Không lurker.กิน All 4 other members up paper พี่ Rex. จะกินตอนนี้เหรอนะ Single. Yeah, texture อันนี้ก็กินได้ aware that something loves to swing out wide here. I Lao know. bùa hay See it soda? all the time. จริงปะเนี่ย Texture's Chính. waiting for it, but he won'tพี่ find กิ the นอยู่ปะ kill just yet. ไม่ได้กิน We'll แต่ห get มายถึงว่าตอน pressure นี้ก็ with กิ the นได้ fragment as well. มีอยู่ Now, ตู้เย็น the spike ยกตู้เย็นมาไว้ absolutely บนห้อง getting เลยนะ planted with the จริง pin เหรอ as well. What's the จริง answer? There's พี่ still ยกเหรอ one from Divide on the A side. ตู้ See เล็ if กไง that ตู้แบ finds บ a ตู้ good เล็กๆอะ timing on the side of Paper Rex. ตู้ใหญ่แล้วไม่ยกเลย Sitting in the ตู้เหมือน pit, waiting for his teammates to pressure ตู้ everyone เหมือน else นี่ปะ out. Red As Karon Bull has Gift eyes on the Gift Killjoy, kept him locked up in อะไร mid. ของมึงวะ Now Gen G, they go for the retake. The Thrash comes out, trying to funnel everybody out of the Oi! pit. It's going to go land with Yo. the Paranoia out as ผู้ well. เล่นคน Didn't ที่หก even hear the defuse with the Paranoia. Not quite sure. And เย้ now ผู้ it's เล่น going คน to ที่ be หก Paper Rex who has to flood the pit itself, but it's going to be the defuse that already Ủa, mấy goes cái through. cô lên hộp Not cồn. aware of the half เออ being มันขี้ done. โกงไป Paper Rex lose absolute control of their own Viper's pit. ไอ้เฮียมันยิงเปเปอร์เล็กไม่เอาทรงเลยสัตว์ยิงกระดาษ What ขาด I'm หมดเลย curious เฮีย about here for Paper X is the whole time, Devi is just watching from spawn down mid to see, if there's any lurks or any flanks or anything Oh like my that. God. He's never even attempted. Util just so good for Gen G that they're able to clear the pit enough. Meteor just sneaking in there right behind that box, able to take a little extra space just in case when those taps start coming through that he's able to play from an unexpected angle. But เอ้าถ่ายรูปแล้ว ไอวิงแมน Paper X there, ใช่ปะ เจนจีจับทางได้หมด วิงแมน ผมว่าแบบ some of that rust. แม่งคือแบบว่าแม่งคือสามารถรับมือกับได้หลายๆแบบ into the roster. ได้หลายๆอย่างเลยว่ะดูดิ Oh boy. ตาล้อ It's ถอ gonna ง be หม a ด lot, and they Oh. check the corner, but not quickly enough as Karon gets two, Ui, and yeah, that should be tụi enough ta. to slow things Em lẳng còng, Paranoia yeah. keeps Jing at bay. Lakia already under tube, wingman clearing close. เข้าหลัง เนี่ยให้เขาสู้ซึ่งหน้ามันก็โดนเขายิง จริง Will equalize Oh. numbers. Meteor picks เออ right แต่ up อันนี้มันได้ where ปะ Texture left วัด off. หน้าโหดว่ะพี่ And Jing has to heal. จุกแม่งเลยปะล่ะ He should be Chụp aware lên, chụp lên, the chụp lên. resurrection comes in. Observer and board Divide ไปเลย นี่ไง observer Double board stack Lakia. Oh my Munchkin God. Clean things up, leading 8-4 at the half for Gen มี G. คนปักหวา Yeah, น trying to use the res as bait there, but it doesn't fool them at all. Munchkin too crisp, กล้อง too ไซเฟอร์ clean. โผล่ขึ้นมาเป็น Really solid half with a slightly different look for Gen มี G. ภาษาไทยด้วย Even not on the jet, Texture able to find a bit of impact. เชี่ยเจนจี But เจนจี really, นี่ this แม่ง is แบบ like ว่า Munchkin and Meteor ซีแม่งอัพเกรด shutting สัต these ว์อะ rounds down. Lakia maybe not able to find as much impact as you'd like, but still good information ซีแม่ control. งอัพเกรดแบบ Making sure they're checking mid, making sure that they're สุดจัด being a little bit more diligent about one of the few rounds that caused them a little bit of damage. Otherwise, you can see Paper X looking a little bit dejected after that first เฮ้ยทำ half. ไมกูไม่ได้ I ยิน mean, เสียงน้อง so ปาย many เลยว่ะน้อง stinger ปาย buys as เป็น well, right? But not much เป็น fruition สายปะ from เนี่ย them. น้องแอบเชียร์เจนจีปะเนี่ย Sure, the Sage Wall as น้อง well. ไม่ร่วมรุ้นเป็นเปอร์เล็กกับพวกพี่เลย Some close quarters เป็น combat สาย อยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ to เนี่ go ย crazy, but not quite seeing พี่อยู่ it. ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย Lots of parents bringing their kids to จริง watch some แล้วนี่น้อง Valorant ไม่ as ทำงานเหรอ well น้อง as เล่นสงกรารหรือเปล่า Valorant's really been taking over kind of the younger เล่นสงกรารปี generation ล่าสุดเมื่อไหร่อ่ะ here in โหนานมาก Korea. แล้วครับ ไอ้ก้าเราเล่นสงกรารปีล่าสุดเมื่อไหร่วะ Korean teams playing Oh, tonight. A lot of fans out in the audience. 18 ปีที่แล้วปะ It was getting มัน raucous คือปีอะไรวะ มันนานมากอ่ะ when มัน Gen คือ G ที่เรา started stringing those rounds ไปนอน together โฮส on เทลกันอ่ะ Lotus. เราไปเล่นที่สยามอ่ะ Those texture aces certainly lit them afire. I mean, surely around like that, everyone ไอ้เหี้ย around โค the ตรเหี้ย world, เลย right? No matter who แม่ง you're เป็นโรงแรม cheering อยู่ for. ใกล้ๆกับ Some good พารากอน Valorant, บ้า but ไอ้ก้าตรงนั้น Lotus, both ใช่ teams really swinging ใช่ไหม at it, whereas แล้ว this กูก็ time, แล้วกูก็จองห้อง still have to find น their อนคน footing เดียว again กะว่า after เดี๋ the ยวกูไป reset เล่ at น the กับคนใน half. ซับ And กู they'll กู look ก็จอง for เป็นห้อง the แบบห้องเดียว defense. อ่ะ Killjoy set up on A. และกล้าบอกพี่ผมไปด้วยกูก็เหี้ยกูต้องเปลี่ยนห้องแล้วคราวนี้พอเปลี่ยนห้องกูนึกว่าแบบมันจะเป็นห้องใหญ่ขึ้นไงแม่งย้ายกูไปอยู่ห้องแบบห้องรวมอ่ะไอห้องที่แบบเป็นที่นอนชั้นๆแล้วมีฝรั่งมานอนด้วยไอ้ It's going to be ไอ้สัตว์ไอ้นัวกันอยู่งั้น very similar again. Both teams kind of Iya, ngon hearing juga, each kami other in palang, their beda. pistol rounds. Just like we saw in Lotus, so Gen G gonna get the site for free. 18 ปียังไม่เกิดเลยว่า 18 ปีเรายังไม่เกิดเลยนี่ว่า อุ้ย Last time it was the defenders who were able to get this. นี่ไง It's a ขี้ much ขวาไง faster retake attemptอ้าว here. Paper X already ไอ้ finding เหี้ยขนาด Munchkin ยิงไม่โดน down ยัง the ตาย shape. อ่ะไอ้สัตว์ทำออยสัตว์ Mind free as well. Yeah, the flank coming in very bad. Gen G wasn't quite ready for that. They were peeking out. จับออยว่ะ It อ seems ยู่ that ดี they ก็ were ตาย a little bit caught off guard, but a good angle from Texture. He'll still โอ้ alive with ดู 27 มันพูดเอง HP. เกิน See if สุด that's the ๆ deal อ่ะ breaker as Karon swinging around. He finds Oh. one. Lakia's going to Ooh. pick up the kill. Goes Solid. for the trade Yeah. there. And Jing, Oh. everyone's So solo. cool. Mind Freak's actually going to pick up the headshots onto two. Lakia and Karon goes down. Texture still at สู้ได้นะอย่าง 27 เงี้ย HP. Divide
Divide at 80. เดี๋ยว Texture, hear the Yeah. drop, but he can't land the headshot as there's a slight ramp down. And Divide will get the kill and the ดาวาย defuse.
Yeah, as much as the beginning part of that round looked kind of similar, it was a much faster retake from PRX. As soon as that spike started going down, they were just like, all right, let's go. Let's do it. The late flank Mind Freak catches a ton of value. Once again, having a phenomenal map. I mean, even though they haven't gone PRX's way so far, Mind Freak has been a shining star today. Divide able to just get enough there. Yeah, Divi's been very calm today. It's all been yips and uh-huhs and all the way through on the replays. Obviously, I mean, not too much to cheer for yet for PRX. They got close, but no cigar on map 1. My superstar ครับผม My superstar. Quite a few rounds to string together if they want to get back the lead on Icebox. No force buy from Genji. So things kind of looking a little. มันจะหัวแตกนะคุณเนี่ย in these tricky positions. ที่นี่เล่นมุมเนี่ยตุ้ม ที่เขานักตุ๋ยของจริงกันนะไอ้ทีมเนี้ย เดี๋ยว had to go for the left clicks as the right clicks also would have ตายได้ไงน่ะ the grade as well. นี่ไง It's going to be Mind Freak. Swings out, well aware of the lurk in from Meteor. And Wingman not even going to get the plan, and it looks like Genji perhaps losing a lot of that value. มันไม่เห็นนะ Mind Freak not quite aware. ปีตาเข้าด่วนครับไอ้ไมฟีกยิงเป็ด A bit of an ขอร้องละ angle. Gets another at long range. Oh. That is the swing out from Kieran. He waited so ที่ patiently. โดนเซอร์ไพรส์ He's able to try to hold control of the site and Texture with 30 on the Sheriff. Makes the crowd go wild once again after a few quiet rounds. It's brutal. PRX just. It's brutal. On the other side of the coin, they were being a little bit more diligent ไอ้ about เหี้ย checking for some of those cheeky 5 ต่อ positions 9 that Munchkin มัน might เป็น take. มันจะมีโอกาสพลิกไหมวะ Give เฮ้ย up ธรรมดา ace พี่ space early. You know, we saw this at Masters. What where ดูมันยิง Munchkin would push right towards มันยิงอะไรอ่ะไอ้เหี้ย push underneath belt. And this time around, he hides a position ยิง that's ทะลุไปหมดเลยว่ะ the other เป็น end. เพราะเป้า So Sheriff singing their song. What for happened, Meteor ma? and Texture doing a ton of damage, and just sneaky positions. Something that Genji has been so good at on this map, using just those little micro มัน timings. 6 ตัวเฉย Get ahead of your What the- information. And it costs อยู่ในกระเป๋า พี่พี่เล็กสนิทกับใครสุดเลยครับ ผมสนิทหมดเลยนะผมได้หมดเลยครับ แต่มันก็จะมีแบบบางคนบ้างที่มันทำตัวแบบว่าซึนๆหน่อยครับใช่ครับ just trying to see if they can guess correctly where แบบ this is going to go. Genji's been very quiet, very slow. ซื้อข้าวซื้อน้ำให้อย่างเงี้ยมันก็จะซึนๆหน่อยนะ 3 already on Heaven, 2 by Boiler. They should be a quick backup as well. Flash drives at the เฮ้ยแล้วมันเข้าเองแล้วแฟด screen comes down. They were waiting for this moment. Divide picks off one, and Genji, they might have to reconsider things as Wingman will go in. เฮ้ย But is that just เรียบร้อย enough? No lock. You can't get the spray down through the toxic screen. Something will pick off the กิน kill. ตื้อแบ็กไป Now จริงจริง Nana จริงจริง at the เกโก้ ready. ตาย But เกโก้ ตายแล้ว PRX, they're 5-3 ready to push things out. โอเวอร์ฮีทไป Alvarez try to draw out a reaction. There's the Sage Wall. They have to break that quickly. โดนเล่นวิ่งยิงใส่เอา เอา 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 เวลา เรียนแม่งขีกสุดเลยเมื่อกี้เนี่ย วิ่งไม่หยุดอ่ะ เฟอร์รารี่ไปเลยอ่ะ Teams just kind กู of ว่าทุกคนโดนก็คือมีเหวอร์บ้างอะแต่เมื่อกี้เนี่ย I mean, this Something again, movement these, พี่อันเนี้ย these timed retakes from PRX. ผมชอบทำอย่างนี้ตลอด Start getting into position, and that's when they strike. โอ้ And it makes it โอ้ so difficult to recover because they're happy to play these scrappy games. They're happy to play like เป้าสั่น trust in นะ your นะ own instincts, trust in your own reaction type gameplay. A lot of other teams are thrown off. เอา by เท่าไหวจิกเหรอ See, this time, Genji's done a pretty คือ good job ถ้าออกแมปได้ก็ออกแมปไปแล้วอ่ะเมื่อกี้ does get the better of them with those guns. So now Thrash going to be used มาแล้ว early ครับ by ปลากระพง Lock. เอ้าเดี๋ยว Get a little, it does get the detain แล้วไม่ on มี the เพื่อน mind ซ้อนด้วยนะ He ไอ้ had เหี้ยแล้ว no มันกัด help. โดนด้วย Yeah, trying to chase Oh, through with the Manel. shredded step as well, and คน Texture เดียว barely lands in time โอ้ to get that kill. ไปถอยมา Free เพื่อน all he could do was turn around and crawl away for his life, crying for help. But help was too เฮ้ยโดน far. เซ็ต Now โดนเซ็ต Mosh at the ready. So is the paranoia. Wow. It's a brutal trade though. 2 ยัง for ไม่ได้ 2. ปลาเลยเพื่อนหายชอบ Now from the shadows, they recognize that everyone is here. Meteor already through 2. ชิบหายละ Does he sense anyone Yeah, right he under said him? I that. don't think they would have heard him just yet. It's going to be. I look at the positions. I mean, Lockya holding Oh, no. way deep ไอ้ in เหี้ย attacker ไป spawn. ไหนไม่ได้ดูดิ Trying to hold on to mid. Now hasn't quite checked out the window just yet. Forsaken and him. They will. Okay, Oh, the now they'll be timing. aware of each other. Lockya catches one. The 0 point meanwhile pushes Meteor away. ไอ้ที่นี่ from AFK Vision. อยู่ And ฐานนะเนี่ย Forsaken เพิ่ง now มา he has กู to รู้เลย find the remaining members. He has to clear them out. He gets one onto Lockya. He's looking up above tube. But now with Yeah, Texture don't already out of kill. sight, Meteor no reason to ปา rush กัด him. They're just gonna force him away from the spike. Forsaken gonna try to tuck into the garage area, and we'll get there.
The real question is, มีทั้งลูกออสมีทั้งปลาหมอ a little bit of time. มีทั้งลูกออสมีทั้งปลาหมอแล้วก็มีอะไรอีกวะพี่ For Gen G. เมื่อกี้ปลากระพง มีปลากระพงมี Knows ทุ the กอย่าง meteor's อะ over there. Knows that he has to be tucked behind Yeah. that bridge. Gonna watch it. The turret coming out. ตัวไม่โหด Not จัด gonna be able to find the kill. I love what Gen G does on this round. First of all, they read that there's just ไอ้ gonna เหี้ย be แต่มันอ่านออกแบบ potentially just a อ่าน solo ออกจัด player อยู่นะเจนจี holding down that B side. A lot of attention being paid towards A by PRX so far. So they're able to use that. ขอ1-1หน่อยเว้ยขอ1-1ก่อนตอนนี้ Yeah, the thrash to get that pick. มีคนถามว่าพี่แทนจะย้ายมาเล่นวาโลจริงจังไหม It's just they read เล่น the rest บ้าง of the แต่ map ไม่ so ได้จริงจัง incredibly หรอก well. จริง They're จังเหรอพี่ trading, and then they see, oh, พร้อม there's ยัง only 2. We have an Omenal. Over to A we กู go. เล่นกับใคร Then เฮีย from มึ there, งก็ there's ไม่ได้ just เล่น no กับกูมึงจะให้กูมาจริงจังทำไมวะ ให้กูมาโดนนวดเหรอหรือไง Right, just to spread out. ถ้ามึงเล่นกับกู Normally, เนี่ยมันยัง we พอแบบ kinda มี speak น้ำหนักให้กู against เล่น that, หน่อยแต่แบบ obviously มึ trying ง to ไม่ save เล่น the ไง numbers, มาดิ but just understanding how much เฮ้ยมันแฟนแบบนี้เลย clear to approach the retake. Now มันแฟนแบบนี้เลย เองให้ได้ก่อนไอ้ once ซิก again, เลต and this time PRX, it's a เดี๋ยวมึงก็ไปเตะ reactionary บอล round. เดี๋ยวก็ They ไป try to go for a spread out ไอ้เฮียมึงสัญญาเขาไปทั่วมึงเดี๋ยวก็ไปออกยิมกับคนนั้นแล้วก็ไม่ไปอะไรก็ไม่รู้ G though, no lurk, just a turret นัดไป towards ทั่ว the เลยไอ้ lane. สัส So they don't have too many ดัน options ไป to ทั่ว rotate out, no matter เฮ้ย how ดู fast ไลน์อัพโอ้โห ไอ้เหี้ยนี่เปลี่ยนเรื่องไวมาก execute, but an immediate clearance of all ดู the ไลน์อัพหลังบอม Makes him think twice about this one. โคตรโกงอ่ะ Paranoia to อันเนี้ย allow Texture to dive in when the shroud is stepped. He's already under, but he gets spotted. The slow arm keeps him tied up. What? He will go for the trade for Forsaken with a quick double and อะไร another อ่ะ ไอ้เหี้ยมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยภาค It's เขาภาค going to ทัน be เหร a อวะ perfect defense from PRX as they เขาเห็น hold ที่ on อะไร to บ้างเนี่ย three ป๊อป members. ป๊อปแบบเร็ว Well, มา now ก you can see kind of part of the game plan here for PRX. วิง Understanding, แมน yes, เป็ด we เหรอ talked ทัก about ปลาก the ระพง fact ดิส that นีย์ลูกออส they're really good at finding these timings โมซี่อะไรอ่ะ when Gen G wants to make their มดพิช execution, เป็น shutting them down. มด We're seeing พิช here เป็น again. But part of that is also เยลลี่ because of the fact there's no jet. It makes it อะไร a วะ lot harder for Gen G. อ่าไอ้พวกนี้จนแล้วดิใช่ป่ะอันนี้ก็ต้องชนะแล้วถูกไหม ขนาดรีเพลย์ยังไม่มีให้ดูอ่ะพี่ไม่รู้จะตัดอะไรดี Knowing that Gen G has to rely เฮ้ย on มาแล้ว those thumbs. You called it. They're clearing a lot of ยัง utility when it comes ใช่ครับ out. พี่ And เดี๋ยว deciding ดูดิ that we รี need เพลย์ making really good angles, really good crossfires, making it really tricky for Gen เอ้ G. ถ้าเกิด So ใส่เพลงตื้อๆเข้าไปหน่อยนี่เป็นแบบคลิปไฮไลท์ช็อตยิงเลย YouTube เลยเฮีย ไอ้เหี้ยรีเพย์แบบวัตถุฟักอ่ะ Clear these angles. See if they can get a Wait, plant down. aua. Vi does find one towards mid. A lurking meteor. เฮ้ย Yeah, Lockya took a hit through his own dizzy เรีย as บ well. Forsaken การบิน still holding on. Wasn't quite ready for Texture to เฮ้ยแต่ swing มัน out, but ปืน will ก็ get การ out บินนะเมื่อกี้นี้ safely. Jing finds the lurking พี่ลูด munchkin. พี่ลูด PRX starting to get a pulse เตา onto แก๊ส the opponent. รีเพย์แบบพยายามแล้ว รีเพย์บอกว่ากูเต็มที่แล้วอ่ะ Yeah, not much to ไม่ do แค่ on นี้จ this ริงๆว่ะ round. Just trying to see if the opponents approach them for a couple cheeky kills โอ้ like โหไอ้เหี้ยมึงเห็นอะไรอ่ะ Well, they're just trying to dodge all that ไอ้ fire. ที่นี่หันหลังไปมองจอใหญ่ปะเนี่ย โดนปิด Lockya down. Only มัน on ยังไม่เห็นอะไรมันสะบัดไปเลยวะไอ้กล้ามันทำอย่างนั้นได้เหรอวะคนเรา in the midst of ทำได้ all ดิ this. พี่ 61 HP. มันแฮกไง Not looking ideal. เหี้ยหมอ And นี่ it มันสุดยอดเลย turns ว่ะ just in the last second. ไม่น่าชมเลยเหี้ยตายเลย Good for the final kill. It's PRX up to 8. Starting to catch up towards มาแล้ว Gen G. Oh, we've อยู่ใน seen เกม this อยู่อะ before คัมแบ็ค already คัม tonight. แบ็กว่าอยู่ใน We'll เก see ม if อยู่อ่ะ PRX can make the มัน same ด่านกัน magic มันด่านกัน happen. จริง We've had a lot of PRX fans visiting อย่ารอ so ซัมติงกับออฟ for their games even since 13 last 10ไปเลย year. พี่ Try to get that side of the Oh. arena, โอ้โห bearing up a little bit of that energy, get them something to cheer for, as they're now only Let's 2 go. rounds away to tie. Let's go ครับน้อง Trying to make this go to a map 3 unbind. Look at that green bar of ultimates. Yep. That's Look at so Looney. scary now as Gen G, you That's finally good. get into a buy round. There's so much available. They're just gonna Huh? go. Oh, it's the wall up. I've Oi. been waiting for something like this. PRX, there's never Oi. just a clean game Oi. of Sage. โดดลง It's มาแล้วอะ always something Oi. tricky, and it's just Oi. out across the entire Oh. map. ไอ้เหี้ย This Gen G just โอ้ย หมดเลยแล้วไม่กลับมา โอ้ never able to leave Flawless. home. อันนี้ใครบุกใครกันนะ อย่างนี้เหรอวะยิงเหมือนกูเลยสัตว์ You only have to use one ult there. นี่กูก็ไปดับโลกได้ละทั้งนั้นอ่ะ You get your guns back. You keep ใครบุกใครกันวะเนี่ย for Bro. PRX. I mean, they can do the same thing with the null command this time and res him up again. Exactly. Why not? You got reses for days. As มาว่ะ PRX. มีภาพอยู่ I mean, it's just Where's- crazy what they do sometimes, man. I mean, I'm just like trying to like Take talk off. about what happened previously. Kami And I'm like, tatama. forget it. They're just gonna rush them. I mean, yeah, this is just a tempo change, right? Catches Gen G entirely off guard. I mean, probably something that Gen G thought about at the start of the map, but the fact that it นี่ไง has not happened at all. All พี่ the ว่ามันไม่ way มี up เวลา to ตัด round รีเพย์ไว้มันเลยช้าไป 19. มันแบบทุกอย่างมันไวไปว่ะไม่รู้จะเรียกอันไหนวะ ขออนุญาตคัดก่ เอ อน อขออนุญาตแบบว่า The boost up, Check the one. elevator. Just such, great timing, great thought process is that PRX is able to figure out. I mean,
You ไม่ see กล้า this all สั the ตว์ time น้ำไป with โดนตัว PaperX. They lose a map or they go down early in a ก็ map. กลัวเผลอไปโดนใจไม่กล้าสัตว์น้ำไปโดนตัวเพราะเขาทำงานอยู่เดี๋ยวโดนปรับ10,000 Their thought processes. โดนปรับนะเดี๋ยวนี้โดนปรับนะ They're so 10,000เลยนะผมบอกเลย10,000นะ that they're อย่านะ you know they just kind of they're still in the game and they're เฮ้ย not หรือมัน getting เป็นช่วงที่เราต้องไปหาเงินแล้ววะ in the traditional sense where they're จริง starting to ๆ push. They find the right timings for these pushes and they can make them work because of how ขี้ good เมา they อ่ะ are. They've got these plays in the back pocket that can start to change the momentum without needing a timeout or anything like เฮ้ย that. These แต่ถ้า ideas ท that Forsaken ำแต่ถ้าทำแมป typically แมปที่เหมือน the IGL is gonna be เจนจี calling ทำกับ some of the เล็ก bigger แมปแรก big อ่ะ picture plays แล้วคัมแบ็กไม่ได้อ่ะ as โอ้ผม mine. บอกเลยภาพ They've แมป worked 3 in นี่ a คือ short มัน amount มัน of จัด time. อ่ะ They haven't had a ton of time to practice แม่งซัดกันหมด Icebox, อ่ะ just a couple days. Yeah, and it's just going to be the early pit as well this time. ถ้าเขาทำเอาโค้ชเราได้พูดด้วยไหมได้พูดครับผม That pit getting caught off guard just a little bit, so making sure that he denies the entry พูดได้แน่นอน points, gets the high low as well. That โดน allows 30 คน100,000 to set up the toxic screen for his teammates here, and it looks like there's a cheeky sage wall going on somewhere มันจะปาดจริงเหรอ near the B จริงปะเนี่ย มัน nest. จะแฟดเหรอแฟดแล้ว Oh, the flash gets a big โอ้ย tag. ขาวหมดเลย Now just going to be Ui, able to kìa. onto the B site. Now with the pit up in A, unless Yo, Gen G mình mới takes cột. over some part of mid for a pinch, not going to have too many options. Yeah, they're trying to get to the corner so they can get the Vipers pinned no. down. Oi. Grounded step gets spotted before the flash. Ah, A bit of a tua từng tài mismatch. đó. This is not something we used to see Phải from đó. Gen G in the beginning of the year. But now with the Omen and the ทำไมยังเหลือ mix, 5 คน they นะอยู่ใน haven't กระเป๋า quite อีกคน cleaned หนึ up ง the timings just yet. And PaperX will punish Kìa, thatจะนั่งวะ mistake like there's no tomorrow. Đi Wingman phải đó, trying to đi. get the tag. Ê! Team members locking Ê, on. ê, There's ê, something ê, about ê. the action, but it doesn't Ê! have the kill as we see Ồ. the last one alive. น้อง Not จริง able to land น้อง on จริงน้องจริงน้องจริงน้องจริ Right ง now, น้อง PaperX จริง is starting to read the map really, really nicely, starting to understand where, you know, Gen G isn't having success on นี่ไง A, อยู่ so ดี they're ก็ going เป็น to start 10 moving their เหมือนกัน attention ปะ over the Vipers เหมือน pick กันแมป helps, of เมื่อกี้เลย course. That gives you a lot of control แล้วก็จะเป็น over that 11 space, and แล้วก็ they จะ use it 11 nicely, 11 but เท่าแล้วก็ Gen G 12 never 11แล้วก็13 really 11จบเลย shows any other look. They're able to just kind of plant their feet here. Oh. Flash came just a little bit too late, perhaps, Oh. from Munchkin. And Texture wasn't able to get through that from the shadows correctly วู้ in time. นัดสุดท้ายแล้ว Something it got a glimpse of him as he หมอ got เถื่อน flashed, วะ able ไม่ to กล้า get ไม่ the ลอง kill. ทำผม So ทรงนี้บ้างวะแบบ you're เมื่อกี้ also นะ maybe seeing a little bit of thisแบบ new หัว comp ฟูๆ change อ่ะ for Gen G, หัวฟู kind ๆเหรอ of เออ พี่อยากเห็นผมหัวฟูเหรอ polish that is เออ lacking. มึงลอง เดี๋ยว ดูดิ เดี๋ยวผมไป Something just looking for an early โดน pick. ไฟช็อต Now, ป่ะ PaperX, they should be wary of this. They've เออ already เนี่ยมึงหยิ pushed บ him จั out บ of ปลั๊ก B เลย with นะ the 0 point. Something won't quite finish. A kill here. Caron down to 5 HP. As Gen G, they will still relentlessly try to go เฮ้ forward with this ย wing. มัน They ทำ can มัน ไอ้ spam ทำ เหี้ย the นี่ ball เรียบ to ร้อย Gen เป็ด G. ตาย The สัตว์จะวาง lockdown เป็ด already เป็ด committed เป็ด from Gen G, but เป็ด PaperX เป็ด slowed โป down เก the มอนไอ้เหี้ยโกดัก onslaught. And Gen G, they will have to เป็ดตาย recover the ไอ้ spike โกดักมัน and จะเป็นตัว still ไอ้เหี้ย battle นี่ through this เหมือนกันเลย retake. แต่ Along with a lockdown, What the fuck? potential no command, everything in Oi! the arsenal of Oi! PaperX, and it's going to be กาย the กรรม classic aggro draw as Forsaken. Oi! Trade swings out for a third. โอ้ And he goes for it. And that's PaperX โอ้ taking the lead for the โอ้ first เจ time สั on น Icebox. เจสันเจสัน ร้อย The quickness that PaperX makes decisions to do things. You know, they stick around a little bit for the lockdown. เจ They don't have สัน the fragment เจ to clear it. สันเจ So they're just สัน looking for a few picks and other things. They สุ get สานโต those, they แฟมิลี่ back บร off. As soon as it's done, it's down. You know, it's Oh. just going to be โอ้ something charging through, โอ้ holding another angle off the มัน different หล่อจัง direction. เว้ย เก่งน้องปลายฟรีไมล์เลยน้อง For PaperX. ฟรีไมค์ เปิดมันนัวกับพวกพี่ได้ ฟรี You know, ไม things at the right time. Don't even have to invest that สุสันตี้ current แฟมิโลสุสันโตแฟมิลี่ They were able to hold on to it, so they've still got it. They've still got a no command. Something's got a blade storm. Maybe if he wants to 11 switch 10 to เนี่ย an ตาเนี่ย12ละ แล้วดันต่อไงใครสน With all this extra money. โอ้โอ้ ตัวตึง โอ้ ตายจบ Scouted out, but Lang still phạt think to. he's too good on the swing. เทคเจไม่ได้เล่นเลยว่ะ Flash used from Forsaken to try to put extra pressure on Garage. โอ้ Clearing all of that. Meteor tries to take it upon himself to open the map a bit further in mid, but it's โยกโยกโยก green. ไม่ Something ต้อง เฮ้ย ถึง เฮ้ บอล ย ไม่ต้องถึงบอล เฮ้ย wins on that first shot, not even แปลกๆ เอาให้มันจบตรงนี้ stabilized. เลยอ่ะ Now a 2v3 for Gen เข้าไป G. เจออีก Still ด่าน got หนึ่ง the นะ Thrash. You've still got the Dizzy, one Yeah, more boss. flash drive as well.ไม่จำเป็นต้องมี They do have retake the ว่ะ tools. If they can catch Divine here in mid, if he can pick up that kill, and Divine knows, as long as I stay alive, the Ôi, back tái room's à. there. เหลือหนึ่ง Munchkin takes a lot of hits for Yeah. his trouble. Yeah, and they're going to try to split the map, see if they can
confuse Paper X, but Paper หลอก X ด้วย is fully committed towards ตาย A. เถอะมึงเหลือเลือดแค่ With นี้ that knife there, that's got to be your thought that it's going to be that. Now the thrash on the other side, so you're thoroughly confused as Paper X to which เอา side of the map ไม่ถึงน้อง onto ไม่ถึง Forsaken. ไม่ถึงจริง Going to use the เป็นไม่ dizzy ได้ as ครั well บ to check if he has เป็นไม่ได้ cover. เป็นไม่ได้ Jing is just เดินมา arriving ช่วย in แล้ว the kitchen. มาแล้วเว้ย They weren't able to capitalize on that kill just yet. So that means Munchkin, while he's rotated all the way back, Give me bomb, give me bomb. trying to make sure that they have a bit of a numbers มัน advantage. พูดอะไรเกี่ยวพูด To capitalize on that, and แล้ว now ปาด all up to นี่ win แฟ gap. ดเข้าไป The swing off of the flash drive. Jing not able to stop เฮ้ย the ลองใกล้ plan. นะน้อง This might be the best เอาเว้ย chance that Genji has had. The drop. The don't quite check for a โอ้ block. มันก็ชอบไม่เช็ค เอ้ย Second no, and it's going to be Jing เขา and โดดฉีกเป้า Forsaken. พี่โดดฉีกเป้าใช่ไหม The duo. They're going to be able to bring home. เจอตายคนแรกไม่มีควัน right อ่ะ up to a map point. มันมีไวเปอร์ก็จริงแต่ผมว่ามันแบบ เมาส์มันเล็ก ความหลากหลายมันไม่ได้เยอะขึ้นหรอ That maybe Genji's going to be able to hang on, but Paper X's gunplay so on point. Something now getting เนี่ย aggressive. ถ้าไอ้ที่เขาตายคนแรกเนี่ยทีมเขาเบิร์ดจัดเลยนะ Now they're starting to get really deep ฆ่า into ผู้ their บัญ play. ชาการมัน You're starting to see why they like this map. This defender side has been เอาแล้ววะ nearly Have a flawless picture for them. ว่ะ Just a couple bro rounds dropped. Now มา they're ดิ in hand. Bladestorm in the back, still locked up. People No live. command available. กัน They ด can have a whale of a map. Both มีคน KOs ใช้จริง really ๆเหรอ showing up, especially on their defender side. เบอร์เลย Jing, แมป3ว่ะ man on แมป A, 3แบบ some อะไร of that แมป KO บาย utility. อุ้ย They เป็น will- ปลิก excuse me, แน่ I นอน saw ออน something พอยต์ out. Oh, yeah, Dex- doubled up. I didn't see that earlier. He was buried underneath Jing's icon on the map. I mean, they are oftentimes all Yeah. stacked up Yeah, against that's each true. other, waiting for the trades. So we shall see. Lockdown and no command still in the pockets of Paper ใคร Rex. บอมบีวะเจสันอยู่บอม Like บี you โอ้ยไหว mentioned, มีอัน something ตี now ด้วย peeking out. Jing covering him for any peeks out from Belt. So A side secured for Paper X. A solid 2-1-2 default as it's just going to Forsaken. Going for a jiggle. Now calls for backup. Device still watching mid for the team. ได้เป็นอาเจียว Poison Cloud not activated yet from Karon. ไม่มีนะครับ Util dump coming through. Still have that Viper. แล้วแฟดเข้ามา Let's see if they can get it down this time. Buy a little bit of ถ้า extra เท็ก space เจอร์ไม่ตายมันจะมีความแบบว่ามันจะมีแบบสโมกให้เล่นมันจะมีความแบบว่าฟ้าไปนงไปนู่นอ่ะก็แบบว่าแล้วแฟด ตัวเล็กแบบไม่ให้วางก็เรียกว่า ไม่ให้วางจริง ไม่วางไม่ให้วาง โอ้ย สู้ตรงนี้ โอ้ย สู้ตรงนี้ สู้ให้หมดให้มันจบตรงนี้ ให้มันจบตรงนี้ ให้มันจบกันตรงนี้ The smoke eventually dissipates โอ้ย there. โอ้ยโอ้ย จบมาเลยนะ โอ้ย Eventually gets the spike down. Now something trying to join Jing in the verticality as we see a from the shadows from เชี่ยมัน texture. โซสมาร์ทว่ะ All the way behind Paper Rex and they ทำไมภาพมันภาพเดิมเลยวะ ดาวายมันจัดเลย ไอ้ดาว เข้าเป้าเลย ไอ้ดาวายกู คนดูหมื่นคนแล้วอุ้ยสวัสดีคนดูทั้งหมด 10,000 คนด้วยนะครับผมก็ทางเรามีโปรเจกต์นะครับครบ 10,000 คนดูแจกเงินเราคนละ1 บาทครับผม Both teams 10,000 บาท 10,000 บาทเลยนะเนี่ย nooks to hide it. ผมได้เงิน 10,000 บาทแล้ววะ To cover Lakia's spot. คนละบาททุกคนคนละบาท Buddy ขอบ hopping. คุณปลายฝนนะครับขอบคุณ9 เดือนนะครับ ไม่กล้ากับพริบตา Down, and all of a sudden, เพราะว่า members down. จะ You on the site อะไร here, อะ Karon. ขอบคุ Find ณมาก that ครับผม angle. Able to get that trade. Big part of Genji's gameplay is other teams have been รวยละ talking about it. Some of their interviews when อย่า you เด้อ face อย่า Genji เด้อ is that it feels like there's always another player there. There's always that trade. เดือน เดือนหนึ่งละ Everybody's working off each other so well. It's a big part of ยิง why ในเท็กเจอร์ก่อน as successful ยิง as they ของ have. ขึ้น เชี่ยมันจะ Now มา they're เก็บ using a อัน lot of ตีไง utility. Starting to take some space. Something not going to invest in that up. Not quite enough money in the bank. ดาวายเมียนตีด้วย ไม่ให้เก็บ Well, they ไม่ให้ could've เก็บ done it, but they ต้อง didn't- อยากให้ they เก็บ didn't ว่ะ opt to. I- ไม่ให้เก็บไม่ให้เก็บ Choosing the mobility, it seems. เอาได้ยินแล้วได้ยินแล้ว เฮ้ยมันมาปะเมื่อกี้ 5,000,000 โอ้ยโอ้ยดูใจเยอะครับ เชี่ยอะไรวะน่ะ เหี้ยเต็มจอเลยนะ ขอบคุณการ์ตูนนะครับ They still 1 ปีแล้วนะครับผมครับคุณเฟเจอร์ครับ85นะครับผมมิวโซนะครับผมครับ13 เดือนผม โอ้โหแล้วมันกลับได้ยิน 55. Checking for the rotation. They don't see anything yet. A ping ถือ goes ปืน out น้อง for Genji. They have all the intention to rotate over. Now with the poison cloud going แต่ up, เป็นไวเปอร์นะ it's his job to hold the line. ไป One บอมนี้ nano พิษ swarm. 2 อันเลยนะ รอแล้วนะ อ้าว Any อ้าว type เหี้ยละ of โอ้ยทัน plant. ทันเพื่อนมาทัน No มาทัน command coming out, but อุ้ย it's รู้แล้วด้วย going to เฮ้ย be ว้าร์ปมาที่เดิมมันจะว้าร์ปมาที่เดิม just yet รู้แล้วแต่ไม่ เดี๋ยว กลัว เดี๋ยว ขอโซขอแบบเย็น เฮ้ย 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 ตายยังไงเทค เออ เอาดิ เจยังไม่ตาย เหมือนแบบที่แล้วเลยว่ะไอ้เหี้ยทำคืนเหมือนแบบที่แล้วเลยว่ะ But on the other side is Deja vu. Paper Rex. They finally answer for their own nightmares and ไปต่อ Icebox ครับ pick ต่อ up กั a บพี่ปาย victory and take us on to bye. And on Icebox of all maps. แบบบายว่ะโบร You
just trying to limit test a little bit here on แม่ง this ไปก็ map. สู้ได้ผ They're ม truly ขอบ capable คุณไอ้เหมียวยูด้วยครับหุ่น Yeah, the 19 ดาวด้วย attacker นะครับ side ขอบคุณ has ค some รั things บ to be desired, but this เก่งยู defender โบร side ขอบคุณครับ was nearly immaculate. I mean, so many good decisions, so much disruption of Genji's timings on their executes, things like that made it really, really tough. ดูอะไร And วะ it seemed like every time that Genji maybe had finally found a หั little นมา bit เพื่อน of หายหมดแล้ว extra ขอบคุณ idea, นักการนะครับ it was 14 เดือนด้วยนะครับขอบคุณครับ Well, PaperX Họ after bang bắp เลยนะ 8 เมื่อกี้ wins in Icebox in 2024, the first time they pick it, they'll bring home the victory. Let's take it to the desk เอาล to งวะ break down how it all went down. ขอบคุณลองซีนะครับคุณก็ได้ครับผมขอบคุณครับ We almost thought it was over. We Yeah, almost thought it was going to be a 2-0. Hey. And PaperX เชี่ยโคตร finally เท่อะ start showing some of their crazy ของ harebrained PaperX ด้วยนะ ideas อยาก and เห็น how ทีม much อื่น damage อะ shedding that they Yeah. did, ของ especially PaperX on ด้วย the defender side. And yes, this is the เฮ้ยเท่ว่ะ bundle. ข Also อบ by คุณ the เกีย Genji ร์นันนิ bundle. สครับคุณ9 เดือน Anyway, นะครับ we go to Nói chạy lắm Mount anh. Achilles. เอ No, อ we are. And I ตั้ง mean, ค่าของ we เป were เปอ kind ร์เล็ก of อะ talking about เฮ้ย it. อยากเอามาวางไว้ในห้องว่ะ This is what we wanted. ขอบคุณปิ๊กนะครับ14 อยู่ เดือน เกาหลี นะครับขอบ แท้ คุณ เป็น ค ลู รั ก บ เมียน้อยเฉยงง จริงพี่จริง Things I'll get eat. a lot rougher than I've anticipated, I think, going into that Icebox I'll eat. for Genji. Struggling. อย่าไปด่าเขาเดี๋ยวแฟนคลับเขาก็มาล Hands อกเราก็มาดิว่าไอ้ into สั that ตว์ overtime, but just barely falling shy of the mark there. ไม่ได้เล่นอยู่แล้วเกมเนี้ย A ไอ้ little เหี้ bit ย of a ขอบคุณธนานะครับขอบคุณ And, I สำหรับหนึ่ง question a อ little อส bit เตรเลีย now. ดอลลาร์สหรัฐอ Actually เมริกา getting ขอบ to คุณ over ครู on คิด his นะครับ own. คุณ First ฟังกับ time ผม he's ever thank played. you First bro time he's ever played any controller, mind you, in his เพิ่มบัฟ กู อะไร ไป อ่ะ ซื้อมาตั้งที่ห้องเดี๋ยวไอ้ก้าเนี่ยสวยนะเว้ย Just never จริงเหรอ done that before. Yeah. And while I เขาขาย think นะเนี่ยถ้ามึงไปขอ overall นะ it ผ was มว่าถ้าเรา okay, ซื้อมา having จะโดน the จับเอาดิ impact from him on a duelist was ทำไม something วะ that felt ถาม like ว่า it was เป็น very ปืน much จริง lacking. อะ They need that dive โอ้โห capability, สีอย่างนี้ right? จะคิดว่าเป็น Especially ปื on น the จริงกับ attacking เขา side. ของ On เล่นเลย the จ้ะ defense, they were quite able ปืนจริง to kind of disturb PaperX's ขอบ hits คุณ a เบบี้ very, ดิวี่ very นะครับ เราจะมี เดี๋ยวผม MIT ขอบคุณ ให้ ยู บัน ย่า เดอร์ นะ ไหม ครับ PaperX ขอบคุณ tries ค to รั dive บ right in, you ขอบ got คุณครับผม something going มีดิ through. พี่เอาปะ He's right up there. Texture is able to throw out the มึงก็ต้องไป paranoia, แข่งอย่างนี้ให้ได้ก่อนดิ Lacko ถึง with จะมี the ถูกป่ะ Gecko Dizzy, of ไม่ course. มัน And ซื้อได้เลย it's just that's much more difficult for PaperX ไม่ on มี the attacking half. มี That's why they ended in a 4 and 8. ทำไมไม่ And มี there ถ้าเข้า were ไปใน so ลีก many อ of ย่างนี้ได้ these ถึงจะมี moments ถูก where ป่ะ sometimes PaperX were just trying to หรือ rush มัน in คือราย going การ with ไหน that วะมันถึงจะ aggression, but pay off อะไรพวก corners นี้เหรอ weren't แค่ quite เข้า pay checked. off It's ก็ได้ only แบนเดอร์แล้ว down to the second League. half where I mean yes, ลีกอันนี้มัน Genji คือ were ไอ้ still เฟรน able to ชาย come ลี up ก with ก่อน some หน้านี้ good ไหม rounds. They actually won the อันเนี้ย subsequent นะ round after the pistol. เชี่ยโฟร์ แล้ว คิ กาว ร ส์ จะ แอ เข้า บ ไป ร เล่ อน ด ในเฟรนชายลีกต้องทำไง Credit to PaperX. I think what was ชนะ cool is you started to see some of these set plays, some of these ต้องห้ามแพ้ ideas where Jing makes use of the wall that one แพ้ round ไม่ได้เลย round 18, I believe, where the whole ขอบคุณ team นัด just บอย went นะครับ down หา and ยากจัง โด อะ ยย่อย14 เดือนแล้วนะค บ้า รับ นดีกว่าเรา ครับ ทั้งนั้นอะ Insanity. I mean, having it like a tiles crunch. บอกพี่เอ๋ยหยุดเจิมพี่เอ๋ย basically on เจิม Icebox, อะไรมา That's the นี่ that's ขายไหมครับ the เป็นเรื่องของจริง creativity that we've ผม come to คิ know ดว่า and น่า love. จะ It's all right, น่า I'll จะ just ยัง say ไม่มี Paul นะ boosts us ผม all ว่า up on the อันนั้น belt. น่าจะเป็น We rush them down. We just pick them all apart in like ของ 10 เขาทำเองกันมั้ง seconds. ไม่รู้อะ It was there was อันนี้ some ไม่รู้เลยว่ะ gorgeous sights here in this map, and I am very happy. เชี่ to ย see this เจ is สั going น to go the MVP distance. ว่ะ Because แล้ว now, KO you มัน know, แบบ potential MVP ไอ้พวกนี้ teams มันคือ back โปร on ลีกย่อมๆเลยไหมไอ้ก้า How do youพี่ look ไอ้แบบเนี้ยมันเหมือน going พวก into โปรลีกใช่ไหม bind versus แฟนใจไง PaperX, อัน where เนี้ย they're feeling maybe overall a little bit more เนี่ย comfortable? แฟนใจ I mean, they had a 14-12 against Hello? T1 last week. ได้ยิน It does feel a little bit more comfortable. It's where they're, kind Sparkles, of sparkles. ขอบคุณชาด้วยครับ ขอบคุณสำหรับโรย่อยด้วยนะครับ ขอบคุณ But ค they รับ have ที่ shown จะ different เข้าลีกไหม compositions before, and Genji, they've แพ้ก็ไม่ได้เข้าครับ stuck to the ต้อง their ชนะ run อย่าง with, เดียว texture on the raise. You got the ที่ brimstone, แม่ the งยิง gecko, กล่อง and กึ่งกระเด็น everything. หมดเลยเมื่อกี้ So เกมกระดาษพี่ you kind of have to wonder how that's gonna go. I mean, is เหี้ยแล้วแม่ either งสปอน team คิวด้วย prepared เขาชุบ for แล้ว it แม่งเข้ามา because ยิงไอ้ Genji สัส does have a bit of tape to study in that game against T1. But at the same time, I mean, right นี่ไง now, it's just เอาโดน although it โด looked น like โด we were น starting to lose the map a little bit, PaperX start to look a lot more นี่มัน cohesive เฟอร์รารี่ towards พี the คนี่ว่ะ end, especially with the whole team just knowing what เฮ้ their ย role is and just kind of watching for the information, Mind Freak watching for the rotate. แต่แบบเป็นเปอร์เล็กมันคือทีมที่มันไม่ปล่อยเหลืองเลยอะคือแบบ It looks like that. ปกติแผนเจนจีมันน่าจะเป็นแบบว่าให้ texture แม่งวาร์ปไปที่เหลืองเว้ย แต่เป็นเล็กแม่งอยู่เหลืองทุกรอบเลยอะประเด็นอะได้ยิงฟรีตลอดเลย The agent compositions for bind. เทปมีแข่งวันไหนมีแข่งวันนี้แหละครับ Variety, and you're right
that ห้าม Gen แพ้ G เราต้องห้ามแพ้ has some ต้อง tape ช to นะ study, but at the same time, PaperX ชนะอย่าง is เดียว pretty notorious for changing their โอ้ comps โอ้โอ้เอ at อ the เอาดิ nth hour. I mean, yes, in the past. You know, we แม were ปสาม talking มา about แน่ this when ใช่ they ครับ go แม up ปสาม against มาแล้วครับ T1, opening series for PaperX here, stage 1. เชี่ย I said มัน I เท่ think อย่าง that วะ they หน้า are มัน going to ก็ have to lean
on strats of old, not the Yoru setup or anything like that, because that one's a little bit more complicated. That's going to take some more reps to really get into the... They play Euro, I'm going to laugh. หมายถึงด่านบายเหรอ At this point, it could happen. I was not expecting Texture to play Omen. That was ขอบคุณยูยะด้วยครับ20 ดาวด้วยครับขอบคุณครับ So they could just go back over to it, but I think อ๋อหมายถึง leaning ด่านเมื่อกี้ on นี่ that Reina raise is going to be a bit more recent, a bit more comfortable for them. But maybe they do want to change up and go to something that they haven't shown as อ๋อแมป recently. ไม้ถูกแล้ว I'll have to say, for Gen G, I think I'd be curious to see if there's also going to be adjustments from them going into it. Well, there's another thing we need to discuss, and it's our rank. And it looked ขอบ like คุณจ้าด้วยครับ ขอบ it คุณ was 100 going ดาว to ด้วย be นะครับ 2-0. ขอบคุณครับได้ดูดีวันต่อน่าจะไม่ได้ดูนะค At รับ least with the Gen G pick with texture. ขอบคุณมุกมิบด้วยครับ10 คอกเกอร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ Here's the จริง issue. จิบโร Okay, what's the issue? Which favor view I was fairly confident that record Jing was going to be higher playing อ๋อ safe. So I said, okay. แล้วมันคือใครอะ Texture on Jet likely to have more impact. Yeah. I had no น้องจริง idea ปะ he was going to be playing Omen. Had I known, had we asked this question after I Nice saw the skip. agent select, I would have said Jing. How do I predict the future? I can't win any points. I'm But it's- Achilles. Imagine if you could argue your way out of rank to argue your rank. That would be like, Seth would be Yeah, like Seth would ดู radiant. คนเดียวใช่ครับ Would be ดูคนเดียว radiant. But you know what? You're right. I was totally kidding. Seeing texture on a different role, then he plays the Owen. It's like, oh no. Anyway, I go down to Plat. Here we Oh no, go. I'm so sad for you. ไปอยู่ซิลเวอร์กันแล้วว่ะ Silver is worse. อันนี้คือเป็นกระดานแบบว่าทายผลว่าถูกหรือผิดใช่ไหม คือถ้าทายถูกก็จะขึ้นไป ถ้าทายผิดก็จะลงมาเหรอ Where's Wingman? That's the ก็น่ารักดี problem. นะ ขอบคุณราชพลด้วยครับขอบคุณคอเกอร์ด้วยครับขอบคุณ Oh, the ครั audience บ got it ฮัลโหลครับ That's what's the most frustrating. ฮัลโหลบังฮัลโหลบัง Whoa, they knew. Oh, And we you know lost what? to Wingman. I hope Auntie Pearl's not watching this because she's going like, how dare you not pick Jing? จริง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  But- she just wanted, How dare you not pick จริงครับ She's in the audience. ขอบคุณโนท้ายจะครับคุณ On 20 ภาษา bind, จีน if this was a bind, อะไรคือ vote, 20 ภาษา I จีน would อ่ะ 100% pick Jing if it was like it was a Down bind to the map raise instead of ขอบคุณ Icebox. โม Icebox was a โม little bit แป้น hard ช่วยครับ to โมแป้ง pick on โม this one. แป้ง If I knew what texture was โม going to play, I โม would've- ปัน I would've ปัน used- ปันโมปัน Yeah. ครับผม Well, ขอบคุณข้าวเดียวครับผม Texture thank just you bro wanted, he was just screwing you over ขอบคุณ specifically. ครับ All right, but for เสียงนัก Sagan พากย์กับ and เสียงผมมาตีกัน were phenomenal เอ้ยนักพากย์หยุด on Icebox. I mean, ผมห้ามไม่ได้ว่ะโทษทีแต่ผมลดเสียงให้นะ a solid fight that tried to win this round, but I ขอบคุณ think ไมโมครับขอบคุณคอเกอร์นะครับ I ขอบ think คุณ a ครับ lot of the จริงๆวิงแมนต้องอยู่เลเดียนนะมันผู้เล่นคนที่ 6 เลยนะ were pretty lackluster ขอบคุณ and ซิป really ซิก swiftly วา by ยด้วยครับ They ขอบ did คุณ have คอเกอร์ some ครับผม really ขอบคุณครับ on the defensive side. ทาแป้งเพิ่มบัฟด้วย Overall, this was just a ทำไมพี่ก้าชอบเหมือนพี่แทน ผมไม่ได้เหมือนพี่แทนนะ Mind Freak as well ผม continues ตอบพี่แทน to ทุก be รอบ absolutely astounding today. I don't know what he ไอ้ก้ากูเปิดเฟซบุ๊กมา I เจอ don't มึง know แว้นมอไซค์ด้วยไอ้เหี้ย WTD ไปเที่ยวไหน 13 เดือน วะ amazing. อ๋อผม colon_hello ไปอันนี้ไงพี่ ไปฉีดน้ำไง Crushing it. And I mean, one of the มึงเล่นน้ำด้วยเหรอ reasons เล่นดิ why that first half was so แล้วดอกไม้ที่มึงเอามาห้อยคอนี่พลาสติกใช่ไหม ไม่ใช่ ดอกจริงเลย ทำไมมันเหมือนพลาสติกเลยวะ Let's go PRX เพิ่งเด็ดมาสดๆเลย as this KO. You saw a lot แต่ of การคอมากเลยนะ something was able แล้ว to เพลงแบบว่าเพลงแจ๊สด้วยไอ้สัตว์ enable from ขอบคุณเป้36 เคสด้วยครับ14 เดือนครับผม Let's go ครับผม thank you bro ขอบคุณมุมมิบจังด้วยครับคุณ100 ดาว ช ครั อ บบ ผม แบบพอรูปมึงไปทำโปรไฟล์เดี๋ยว มาแจกคอเกอร์แก้บนครับ the whole team starts ที่ getting บนไว้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆอุ้ยสุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยขอบคุณครับ100 ดาวผมขอบคุณครับ I think it was round 21 where the whole team just kind of เป็นเล็กคือแบบว่า A Heaven, A Raptors, and everyone just started to dive จิตใจไม่มั่นคงเหรอ not stable bro Oh yeah, and you're absolutely right. The way that Forsaken Why so is swing, man? something and pairing up with those skill flashes. it's- Folded it's hands เหี้ยมึงดูรูป fantastic. โปรไฟล์ทวิตเตอร์ Sometimes กู it ดิ doesn't อย่าง always รู้ เดียว จักกับพี่แทนได้ยังไงเหรอครับ are there, and you can see that confidence come back in เขาบอกว่าทำไม for ผม something รู้จักกับ which พี่แทนได้ may not have พี่จำได้ไหมว่าครั้งแรกที่เราเจอกันอะ I will sayเรา my เจอกัน heart ที่ goes ไหน out to Munchkin 'cause that one moment when he was lurking along ที่สยาม ไอ้เหี้ย 12 by ที่ himself. ไม่ใช่มันเป็นร้านเกมของโซวี่ที่เขาไปจัดงานควยอะไรสักอย่างไม่รู้ไอ้เหี้ย But, you know, at least he got the one. It wasn't the full whip. It wasn't the I'm tucked behind เจอกัน box ครั้งแรก outside to send มันน่ารักนะไอ้ก้า จริงเหรอพี่ตอนนี้ก็น่ารักปะ everything. we don't นั่ talk น about น่ารัก that. อยู่เจอครั้งแรกที่มึงเดินมาให้ It ควย would กู have มา been neat, but seeing that, I was just like, oh, this is just like me for real. โคตรโหดอ่ะคนเยอะโสมันโหดสัตว์ไอ้เหี้ย Well, เดี๋ยวนะ the question Oh, is going to be answered. มาถึงผมมาถึงผ มั ม นเดิ ดู น นิ้ว มาก ลางเลย เดินมา พี่ ให้ เหรอ ควยกลางร้านเกมเลยอะงงเลยอ่ะเขาไปแข่งเคาน์เตอร์กันมั้งงานนั้นใช่ป่ะ And, yeah, ผมว่าไม่น่าใช่แล้วนะ double duel ขอบคุณ
อบคุณเจตรีนะครับ ที่ คุณ ร้าน ก็ เขาเปิด ครับผม ตัว ขอบคุณ นี่ ครับ มา ขอบ ครั้ คุ ง ณ แรก เดียวนะครับคุณ9 เดือนครับผมขอบคุณคิล่านะครับ นะไอ้ 3 สาม เดือน เก้า ครับผม ไอ้ของไอ้โซเวียตไวทัลอะไรทุกอย่าง อ๋อไวทัลใช่เหรอผมว่านานกว่านั้นอีกนะ ที่ไหนอ่ะ ไม่รู้ Nine เอ้านั่นอาจจะเป็นครั้งที่เจอมึงครั้งแรกแล้วล่ะที่นั่นน่ะกูยังไม่รู้จักหน้ามึงเลยตอนนั้นน่ะไอ้เหี้ยเคยเล่นเกมด้วยกันเคยได้ยินเสียง เฮ้ย แต่ ดู ไม่ เขา เคยเห็น Facebook ไม่เคยเห็นหน้าตาไม่เคยเห็นโปรไฟล์พอไปเจอที่งานปั๊บ ก็แย่แล้วพี่ แม่งเดินมาสวัสดีกูก็งงว่าไอ้เฮียนี่ใครวะแม่งก็แบบหวังว่าพี่จำผมไม่ได้เอ้าไอ้เฮียกูจะจำมึงได้ยังไงกูไม่เคยเห็นหน้ามึงเลยเฮียเฟซบุ๊กกูก็ยังไม่มียุคนั้นนะไอ้ เอ สั อ ส ผมจำได้แล้วผมจำได้แล้วผมแบบอุ้ยพี่แทนสวัสดีครับพี่แทนก็งงจำผมได้ไหมพี่ พี่ก็ชูเลยเหรอ แล้วก็ชูไม่ชูน้องไม่ชู เราไม่เคยเห็นหน้ามันนะเข้าใจป่ะเราจะไปรู้ได้ไงว่าหน้าตาเป็นไงอยู่ดีเดินมาสวัสดีแล้วบอกจำผมได้ไหมกูก็แบบ อ๋อ ใครวะ มันคือแข่งอะไรสักอย่างหนึ่ง แข่งเคาน์เตอร์เลยสักอย่างตอนนั้นน่ะ คุณแล้วพี่แบบแต่งตัวแบบสีดำเสื้อดำกางเกงดำ กูมีอยู่ รองเท้าดำ ในบ้านน่ะแล้ววันนั้นมึงให้ควยกูทำไมวะกูยังงงอยู่ ไม่ได้ให้ไม่มี อันนี้คอมพี่เห็นว่าไปเล่นในคอมอะไรรู้ไหม มึงเปลี่ยนเรื่องเร็วมากเลย We อะ had สัต something ว์ we like to call the Cove incident. โอ้โหคอมนี่เลยพี่คอมนี่เลยโคตรโหด From that one, we'll see if they can do it นี่ again ไง today. มีไอตัว I've อา been บังอยู่ keeping แล้ว my น่ะ eyes อา out ราดิน for it. I haven't seen it since. I think Forsaken cleared that one up a bit, or just has to stop Favor going for that Legs. lineup, really. Legs. It wasn't quite there. But what Favor about- เลย มีโปเกมอนเทรนเนอร์กับคนเลี้ยงหมา มาแล้ว With ไง this agent เรา comp, ปล่อยนก because ปล่อยปลาปล่อยหมาปล่อยนก maybe against T1 you feel like you have a โกง little คื bit นบ้าง more of advantage in your skill diff. You could take advantage of that Reyna. แล้วรอบนี้ฝั่งแม่งเล่น5คนไอ้เหี้ยมึงเจอเปเปอร์เล็ก6คน We've already seen quite a Đồn bit. lạ. So a hard rotate from PRX off of just a little bit of utility contact. อุ้ยโดนหลอก It is โดนนะโดนหลอกนะ for Gen G. They have fooled them. เฮียโดนหลอก Yeah, Good taking luck, huh? over Good luck, short team. entirely. However, PRX will be positioned for a potential TP as well. The Might be near teleporter, now. they're thinking Good about it. for They're Leo. actually just going to jump Oh. right on in as you hear the guiding lights coming out onto A site. No fear, clearing out showers, and suddenly the position is very good for PRX. They will take a big hit from something behind Dizzy along with the Trailblazer. It's just their own เดี๋ยวมาได้ไงอะ right now, and that draws all the aggress จอม เฮียมาได้ไงวะเนี่ย อยู่ เฮ้ยเราสมองตัวเองด้วยเฮียเฟี้ยวจัด They know เฮ้ย people are missing. เฮ้ยไอ้ But time is zero. It's missing right ผู้เล่นคนที่หก ผู้เล่นคนที่หก ไอ้เหี้ยเรียบร้อย Trying to hold on to the site, and of course, ผู้เล่นคนที่ eventually ห it ก is just going to be เอาเรื่องคนที่ the หกไม่ round อยู่กับไฟ ending ไม่แก่ here as PRX gets to defuse. เฮียเป็ดย่าง All according to plan. I take it back. That didn't fool PRX at แม่งเผา all. เป็ด This was all according to plan. You know, they're going to dark player overcommit towards again. that B side because everybody in their ทำไม grandma เขาไม่ knows ค่อยไป that ยืน it's ตี really ผง hard. กำยานกันเลยวะเนี่ยนี่ชอบไปยืนตีเล่นนะ ตีตรงไหนนะ And so they're Cái going to thùng commit găm to dàn try to trong stop đó that là- plan. It doesn't come through with โอ้โหแล้วมันข่าวไง concern here is Gen G doesn't really react to this the way I expected. I thought they get the plant down and then hold U-Haul and kind of the back part of sight towards short, and they don't. เท็ก Instead, เจอร์ they แม่ง just เล่นเลสว่ะ commit deep into A, and they don't account for Mind Freak being up into A heaven มา already. แล้วอ่ะ Just waiting. He had eluded any of their detection on that take. เดี๋ยวแฟดเข้าไป That cost them. That cost them that round. เชี่ You know, ย yeah, Texture comes in there and gets some big frags, but you're going to be on a variety of pistols for the side of Gen G. Even a Frenzy for Munchkin. You never see that. Usually, if he's going to grab something else, it's going to be a Sheriff. One of those guns he can one-tap with, but เรียบร้อย เรียบ ปล่ ร้ อ อย นกไปก่อน Great flight path there. Sends it all the โด way น through น the กจิก window ตา as บอด well ปะ as เนี่ย that ไม่บอดเลยสักคนเดียว แล้วแฟดออกมา เอ้ย เอ้ย The only อ้าว place เฮ้ย that's missing แฟดตาย จังหวะการยิงนี้ First play off the drop. รู้ได้ยังไง Knows that แฮ they ก have แล้ว to be อันเนี้ย somewhere near ไอ้เหี้ย the แม่งมี smoke. เทคโนโลยีซ่อนอยู่ในแว่นปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Back up and เฮ้ย shoots. My superstar bro ไอ้หมอนี่เป็นใครวะน่ามันโหดจังวะ เฮ้ย Puts up the cove, waits for them to flood it, and the stinger good for เฮ้ย having a sheriff out just in time. สติง It's เกอร์ going แร to ง be มากเลย a flawless ตัว for MP9 รูด PRX. เล่นน้ำให้ระวังเล่นตัวระวังอะไรอ่ะ I mean, again, even though they give up เฮ้ยมีอัน space, ติแล้ว PRX knows how they เอา want เรียบ to ร้อย that- ดันกลาง เรียบร้อยแล้ว that นี้ situation. จัดการแล้วพี่ The Hawk Đangเลยครับ confirm, great เฮ้ timing from the buy. ย นี่ก็เล่น The สั่งดัน first กลาง one แล้ว for free. A little bit of a ดันกลางไปเลยดันกลางเลย when he stuck his gun out of the smoke, but เอาไป yeah, ได้ what เพื่อน do you do against นี่ that? ไปแล้วน้องจริงรอโดดบอกเลย Mows two down, even though ไป they're แล้ว trying อ้าว to obfuscate that positionอะไร with วะ that classic. อ้าว for ไม่รู้จริง Gen นี่หว่า มั่ว I mean, yep. Good old Uncle มั่ว Lee. สุด He's very good Hey! with it. No doubt about it. Man, what a round. Phải What đó. a round for PRX. I mean, already very unorthodox playstyle here from PRX. Nobody plays the maps that the way that they do
with their willingness to give up space like that. Almost never see that anywhere else. Sure, yeah. I mean, it's just a lot of What is this wall? awareness. Love this. They've been doing that for the default here. The Oh, past Taha, round, Bulin. we touched upon it on the previous round, but of course delays any push into window, but also allows you to control that orb on long. A bit of a perhaps variation, something they might have picked up against their previous opponent's T1, who had a deep wall, allowing them to push out of window every time on B short. ผมกำยาน PRX with their own version of it. การที่เราจะบุกไซนี้คือทางไหนคือทางที่ดีที่สุดวะ อุ้ย โอ้ทางนี้ไม่ดีแล้วทางนั้นนะจริง โดนแรงอ่ะ แล้วแฟดเข้ามาฮะ Texture not going to get tagged by it, but he's well aware that Genji has not moved an inch. Just audio. Texture now been spotted. He has to pick up the tempo. The อัน rest ตี of the เข้าไป อันติแล้ว เอา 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 ปลากระพงครับ เอา เต็มแบบขึ้นลงใส่อ่ะ ยิงไม่ได้ And this is a one-sided start to map 3. Reactions from Paper Okay, X. like that. That early space to take 3-0 คอมนี้เร็วอ่ะ that high tide works a treat with the thrash already available for something, and he shuts that push down. You know, an attempt. สวยครับ Pretty ผม decent ส looking วยครั execute, I บ thought, with the stick fight and the paint shells in the back to clear the ไอ้ก้าววันที่ two 15มึงไปไหน areas อะ ด้าน for วันที่ Gen 15เหรอ G. พี่ But it's just immediately countered วันที่ by Paper X. มึง They're มาหากู reading ไหม this พี่บาสจะมาหากูเนี่ย every step of the way so หา far. ได้ที่ไหน But นะ Sheriff's ภูเก็ต in จะหา Genji's ที่บางแสน hands. เนี่ย These are the rounds where they can really turn a map on its head. We see this time and time again with them. ไม่เอาอ่ะถ้าไปภูเก็ต Picking the pace ไป up ได้อยู่ after they get a thrifty. ไอ้เหี้ยชลบุรีอย่างใกล้ Very good from Jing, though. They sense the Trailblazer เฮ้ย early. เฮ้ยเฮ้ย Going through the high tide. ไอ้หมอนี่อีกแล้วอ่ะ เอาดี That will give him What? another orb. ไอ้ที่นี่เขา That's คลั่ง showstopper online. มันเห็นอะไรอะเมื่อกี้หรือมันยิงสุ่มวะ อุ้ย He gets past เชี่ย the มือเลยยิงไป tripwire. อ้าวแต่มันเห็นปะ Not sure if he was มันไม่เห็น smoking ด้วย by him yet Prediction either. เหรอวะมันคือแบบ Still waiting เอ้าหัน for พอดี it. He's not aware of it at นี่ all. ไง My ไอ้ friend สัตว์โดนคือ somehow enters the matrix and goes by all the cipher setup. เออแม่งเข้าช็อต Showers ว่ะ back in control for Paper X. ยังไงดี And meanwhile, อุ้ยแล้ว during ซัม all ติง of แม่งมา that, แต่ไหนเนี่ย something has wrapped ไป มัน น่า เคย จะ มีเหตุการณ์เช็คเครื่องกลางงานแรงไหมวะไอ้วอลเลนเนี่ย They'll send the showstopper. พี่ ตอนนี้มีแต่เคาน์เตอร์ พี่นั่งปิดไมค์ขับพี่แทนเหรอ Until Munchkin finally gets a kill to clear out Shabazz. เอ้ย แล้วแฟดออกไป Nice answer back. Spike Beating still high. not planted. เที่ยวภูเก็ตมันแพงไงกล้า To see if they can gain a little bit more ใช่ control. เฮ้ย เฮ้ย ผมเล่นเองแล้ว To reposition. แล้วซัมติง Munchkin, กูตาย he's got a โอ้ย weapon. Spots the barrel first. โอ้ย Colin underscore โซ hello ชา Colin ขอบคุณเอฟ underscore ฟ้า hello นะครับคุณ14เดือนครับผม อุ้ย ขอบคุณครับ thank you ยิง bro ใส่อาดินกูยิงได้ไอ้เหี้ย ขอบคุณครับ No weapons in hand, just a sheriff. It's been a pistol ไอ้ that's เหี้ยดอทมันเล็กมากเลยมันมองกันเห็นแล้ววะ one Genji can trust upon. เด็กสมัยนี้ตาดี Spike นะ finally goes down, wants to isolate the 1v1s, but unaware entirely of something's position as he was last seen in A short. It's coming through showers, and Karon has no clue as something will get a triple and Forsaken gets the defuse. Yeah, this is a big win 4-0 for Paper X. It looked like it was going to go Genji's way อันติ potentially. จะมาอีกรอบ Getting the showstopper โอ้ available, but it's ยอี อัน ซี่ ติมาอีกแล้ว โอ้โห Paper X is so confident to take. Even though they Easy, lose a easy. player, What the fuck? they can get ahead of you. They Ooh. can outthink you if you just อู้ push. ยิงอย่างนี้ You know, you expect maybe that there's going to be Yeah, a player something- watching this, but nobody needs to. something with Gecko You man think, okay, Well, we can something we got our dyan. kill, we can leave, we got our showstopper, we're good to go. Hey. There's no way they're going to try to chase Hey, that man, down, right? walk Weเลยเหร saw อ this on Lotus a lot too. อ่ะแล้วบวก They เล would ย just, when there's the rotates coming through from อีก Gen ฝั่งนึ G, กว่าจะมานั่ง Paper เก็บ X ลู is กแก้ว so ดูดิ confident that ดูดิ แต่ it's เป็น going to บ be ว a ก pull กล้า off, เลย จริง that they can just go right through ดัน and get those Done. kills. And that Done. breaks Done. down Done. open Something someone little with girl. great lurk, Done. doing a Done. good job. โอ้ย แฟนเวทนี้ด้วย โอ้ยมาเพียบซอยทำยา They're just ยับ happy to start taking this That'd be space. done. I mean, it's the entire left side of the map pretty much Ni pressured nhảy through. đấy Now, map. they haven't quite taken control of B long, but Ở they đây do phạt. have an off on the side of A short, by the way, held by the sky rather on Divide. And so if Gen G ever chooses to rotate, Really that's on top, going to be a ah. rude surprise for them. As Paper X is now stabilized back onto the B site. Munchkin, fairly เชี่ aware. ยชิบหายแล้ว มุมนี้มุมนี้ But Cũng là Muminจะไม่เช็ค has to be a double swing. Munchkin and Meteor, they were so เอ้ย bad too, but they isolated to the 1v1s. โอ้ย Munchkin and Meteor shut down. ได้บอมนะครับ Thrash ไปแล้วได้บอม มะนาว And now they all มาแล้ว they don't want to let the fights get into the advantage of Gen G. อันนี้เขา The รู้แล้ว TP ไอ้นี่ as เหงาอยู่ตรง well รองแล้ว as เนี่ they ย look to protect the spike. ทำไมส่วนใหญ่ก็เล่นมือถือปืน โอ้ย A ครับ nice ไม่ได้ peek ส่วน out ใหญ่นะ against the operator. โหดจัง ส่วนน้อย Still so Đây, many khỏi more to นี่ไง go. แล้วปล่อยโปเกมอนไปเก็บสไนเปอร์ได้ด้วยเหรอวะเมื่อกี้เนี้ย ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้ The
expecting Jing แล้วถ้าเกิดเราปล่อยเฉยๆแบบไม่ได้ปล่อยให้มันไปกู้หรือไปวางระเบิดทำอะไรได้ตัวเมื่อกี้เนี่ย เดินไปหาคนนี้ มันจะตบ ตบแล้ว โอ้ยโอ้ยว่าอยู่โซโคแมน ใส่แล้วนัวแล้ว เอ้ยไม่ให้เล่น รู้ว่าอยู่ที่ไหนก็โดดใส่เลย ยิงอิสแบ็กเบอร์ ดูแต่ละด่านนี้ก็จบกันตั้งแต่หน้าฮุก้ามาเก็ต He's unbelievable. ไม่ถึง When บอม his เลย aim gets broken, when he gets punched, he's นี่ขนาดโฮแล้วนะเนี่ย recover. There's นี่ฝั่ง nobody else in the ใครบุก world อะ that I think does it nearly as well as him. There's some great Yeah, raises put out Pepper there, Lake, no doubt bro. about it. Second, of course, absolutely phenomenal as well in those situations. กล้า But ไปแล้ว time and time again. โอ้โห กลับมา So เก็ตเราไป good. These lurks have been all over the place. Something doing a great job on this Mi antico, gecko, no? using his utility. There's one in the previous round that I really liked during this. Not the 13-0 ดู not ทรง the แล้ว very เอ้ย previous พี่ round, but 2 rounds ago, where เจอมาพี่ something แทน is coming through short. He Chờ throws mang the dizzy, and Forsaken immediately Oh reads my หน้า God เสียแล้ว there's ไอ้โดนไป a 5-0นะจ๊ะ contact that there's probably somebody lurking in the smokes by the boxes on the site. And มันยังไม่ได้ it's เข้าบอม things กัน like เลย this. It's these mental protocols. This แบบ huge มันไม่ได้เซต IQ อะไร that PaperX actually has. ไม่ทันเซตไงโดนเขาตัดก่อน You know what are you gonna do? They make วันนี้ประเทศไทยแบบ confident plays that 20 อง sure ศา they เฉ can ย get. แล้วว่ะ But they also have a tremendous ส understanding รุปเจนจี of กัน the ไม่ได้ map, บุก of the space that they have, of the utilities, abilities, and things like that. So you're seeing it all the time. I love this gecko because it's getting so much more information. It's helping them maintain control of this hookah into market area. It's making it really difficult for Gen G to get anything done. And then there's always some player. You never know who it's going to be. I mean, for the most part, Mindfreak has been planting his feet on that A site, hasn't been moving. This time he comes around, catches them at a very unexpected timing, basically shuts the round ก็มัน down. แพ้มันไม่จนแล้วทีวะ Yeah, the lurks really kind of trading ตาหน้านี่คือ positions จนแล้วไหม back and forth. You push out from ไม่ one, น่าจะไม่พี่ and then it's the ซื้อได้ next ตลอด มันแพ้ runner มัน up แพ้ติด on PaperX. We'll see if that มัน continues. แพ้ติดกันหลายเรา ตังค์ T for ใช่ high tide สแต็กเงิน that will Attack get pad. everyone from Gen G tagged up Attack a pad. big loss. ตาหน้าคอน่าจะซื้อดี Landing แล้ว PaperX ไอ้ to สัตว์ back ปล่อยหมา off, to hold at a distance as something เจมส์หน่อย เฮ้ยมันจะได้วิ่ง ยังไง เล่น ครับ ใน เป็น ไซ ไป ด์ เลย แล้ว ครับผม lonesome. Hit available for Munchkin if ตีนจะ Gen ได้ G เหยียบ is ดิน able ใน to ไซ get ด์แล้ว onto the ดีใจ site. กับเขาหน่อย Something they can use to try to get their first round ไม่พ้น win. ประตูนี้หรอกพวกมึงไงไอ้เหี้ย Good ultimates on the other side ป as ระตูน well. รก เป็นผีเฝ้าคานซะ Knowing that they've been pushing space all over the map. เฮ้ย and มันรู้ of มัน course, รู้ they're going to try to reaggress it. Mindfreak going for it. He's got that ultimate in จะ the โดน back. เซตหรอ Trying to play a little bit of โอ้ย defense เสร็จแล้ว here. เอาแล้วเอาแล้ว เอา ประตู เสร็จ แล้ว เสร็จ เซตอะไรเซตก็ไม่เข้า นี่ From afar, Ow. Kawhi will get Yeah, that- one. Something he's stuck behind the box. Ow. Can't use Wow. it. Ow. Just trying to land it. เอา And เอ้า there it is. เอ้า Gonna be โอ้ out. โห โอ้ As he goes Why for so the cold? follow from TP. ประเทศไทยไม่ร้อนเลยว่ะ We're not aware of ไอ้ the เหี้ย real อี clear ซี from อีซีอี Mindfreak. ซี โดนช็อตนี้ไปประเทศไทยหนาว ประเทศไทยหนาวเลยเหรอ โดนจนซึมมาเมื่อกี้ เปิดได้สองแต่ยังแพ้เลยอ่ะทำอะไรก็ไม่ It's ดี just so เหี้ย fun หนาว to watch. จัด The way the PaperX ใน plays, ห้อง the way น้ำ they เฉย think ว่ะ is so different. A good dizzy setup there โอ้ in that corner. โอ้ Through that โป๊ะป๊าโป๊ะป๊า ยิง เลย แม อะ ว there's ตก some เลย awareness of Gen G that PaperX could be out there ดูเราไปโคตร somewhere. คามอ่ะวัน It's เนี้ย just those cabbages kind of take a moment ใน to ช็อต turn that angle, and by that point, Mindfreak's already ahead of you. สุกุดแมนสุโคแมน Space being taken through short A this time, expecting an A hit, and it's just Forsaken all alone ไปแล้ว on ว่ะ this A site. Everybody else pushing out. เดี๋ยวมันต้องแบบว่าไปแตะแล้วหนีแล้วว่ะตอนนี้ For PaperX, where this lone player isn't overcommitting, trying to take a trade. หายละ They're waiting this out now. Whoa. And somehow Forsaken gets one. Oh, and Oh, the na, coach problem keeps nga na. himself alive as well. He repositions. They would Oh, have na. to push it if they want to clear, but Karon waits patiently from ผมจัง afar. เจสันจะบอก Gets อู้ the one-to-one trade. ในกล้อง เฮ้ยได้เข้าไซด์แล้วเว้ย ดูหลังไง To the side, Just have a there ooh. is Silver Strike. There's quite a bit of damage. Something. อ้าเฮ้ยขาว Be a two-hit. เฮ้ย what วัด what All of this. เอาโค โด ต น รไว น้ำมันเนียกแปะหน้า น้ำมันเนี่ยโคตรฟัก PaperX was born. Carries him through. Keeps the pit at bay. No, ไอ้เชี่ยมันมีเวลานั้นอ่ะ from the other side as well. ผ่าน Karon ละ is trying to buy time, but something. He's already entered the pit. Munchkin โอ้ Son, already down to 1 HP เอา from รู้ the นะ beginning. รู้นะ It's all เฮ้ up ย to Karon. บัง He โอ้ โอ้อีซี ขอบคุณดาจีนะครับขอบคุณเดือนนะครับขอบคุณครับ อีซี They're just everywhere. All at once is PaperX. I mean, Flame Cup you know, toxic, Forsaken huh? does a great job of playing his life as best as he can. Gets the one kill. โหดจัด That ว่ะ Cove brilliantly, like you mentioned. And then Ooh. the Seeker's out, and they're able to trail that เหี้ยรอดได้ไงวะ with นั่น another kill. That dizzy
is so insane. Something throws it ยัง at ยิ his งแตก feet หน้าเลย behind ที him เนี้ย as he's jumping away to buy himself just a Did little I bit book of it? extra time, cause Did a I little book bit it? of extra confusion. And again, it's those Tom instant bầm lề. reaction plays that PRX has. ยี Such brilliant knowledge of ไม่ their ไม่ agents ไม่ให้เดิน and ครับ how พี่ยามไม่ให้เดิน to ครับ react. ไม่เดิน Deep ไม่ให้เดิน understanding ครับ of the เดินก็ต้อ game งใช้ that ของ they โหก่อนครับ actually โหก่อนค have รับ is just ล incredible. งสนามนะครับโอ้โห Bonds get ahead of it, ไม่ but เดียว York เมื่อกี้นะ blooms. And this has been a พวงมาลัยแข็ง recurring อุ้ย theme ระวั since งต่อ Icebox. อยู่ PRX knows that Gen G, Something if คิด they're ละ able something to คิดใน clear ละ the site where they ใน need ก่อน ขอมาแท็กเพื่อนขึ้นไป ขอบคุณพี่ปาเมสนะครับ20 ควอเกอร์ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับผมใครได้อย่าลืมกดรับด้วยนะครับขอบคุณมากครับพี่ปาเมสครับขอบคุณครับ อุ้ย โอ้มุมนี้ใครจะไปรู้โอ้โห They haven't quite cleared something. เฮ้ยห้องน้ำตัวปะ ยิงหนึ่งแล้วแบบลงมาข้างล่างเลยอะแบบใจเย็นจัด something I don't know why อุ้ย something I don't know why ใครได้เมื่อกี้โคตรคมเลยอะ Over at Madrid, over during kickoff. เฮ้ยมันปาด อุ้ย 15 องศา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 โอ้ เชี่ยหนาวสัตว์ หนาวมาก มีการหันไปคุยกับเพื่อนก่อนจะมานั่งแก้ด้วย โอ้ยหนาวมาก Found the perfect moment ต้องพอแล้ว เชี่ยวันนี้ไม่เอาจัดว่ะ out of a link there. He had it under control. Did หนาวว่ะหนาวสุด เขาสุดไง เจน for จี defenders. Now เกม that นี้ they've set โกนเยอะ back ไงนั่นเขาตะโกนเยอะไงหมดแรงไอ้เหี้ย but Meteor เล่น looking เก for ม the ยาวไม่ throw. ได้เก่งแค่เกม It's แรก smoke. ๆหัวเราะเสียงดังแล้วแบบหมดแรง It's ใช้ so energy เยอะ well timed out here by โอ้ him. โห And he's even นี่ Forsaken's starting to pop off มันแบบว่า a little bit. เป็นคนท็อปจีเลยว่ะ Victory right at their doorstep. นิ่งจังวะ Both teams. ไอ้เหี้ยตัวพ่อเขาไม่เอาเลยโดนไปแปะ They haven't lost a single beat here on Bind. Mind Freak at มันยิ้มแบบ 12, เสมอกิ้งอ่ะ and 3. ยิ้มแบบอารมณ์ Back เจาะ at championship level for sure. ยิ้มแบบอารมณ์เจาะ มีเวลาทุกวินเลยเจนจี As we see Munchkin getting chased เห็นอะไรอะ away. Paper X เห็นอะไรวะ cleared out เกือบ a ตาย short. เลยอะ Once again, it's going to be something left on the lurk. An immediate รอดเป็นมุม cascade เดียว and an immediate rotate in the คือ works. เข้าไปเลย Smoke's coming out from เดี๋ Brimstone. ยวแล้ว รอแล้วนะ Just เฮ้ยโดนเซตว่ะโดนเซตว่ะ This is ขวัญ just รอ เฮ้ยเดี๋ยว to make sure they regroup and What the get fuck, on man? เหี้ยบ้องไฟพญานาคไอ้สัส เฮ้ย onto the อุ้ย sky. อันติไม่เจอ Shows คน that เลย all fighters ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ Oh my god Something we'll have to hit มี the แฟนนอกเรา trick อยู่ข้างๆ eventually. อีก Drink all that เหี้ย แฟนต่อก่อนแฟนต่อก่อน เฮ้ยเฮ้ยโดน จะเข้าหัวนะนึงกันหลับเลย อุ้ยหยิบไปเข้ามาเลยเทวะครับ เฮ้ยแฟน เฮ้ยเป๊ะเกิน เป๊ะ เชี่ย ลงแล้ว ทำอะไรก็ไม่ดีอะจริง แกรอนอยู่คนเดียวแล้ว เฮ้ยแล้วจะส่งของก่อนเอ้ยรับขาว แปะหน้าน้ำมันเนี่ย น้ำมันเนี่ย โอ้ โอ้ easy Oh my god Yet another for 9 on the board. I mean, this is so incredibly well Easy, man, thought by by easy, man. Paper X. They get the space early. They set the long lurk ก็ได้ again with something. น้องมาเป็น But they're หนึ่ง they have ใน so ส่วน much ร่วม money. ความ They're ท็อก max ซิกกับ buy พี่ that หน่อย the นะ Diamond I'm gonna grab 2 guns this round. I'm gonna grab an What the Odin and a fuck? rifle because he swapped out after he got that first kill. And they just know they know where Genji wants to go. So they get that โอ้ space จริง up พังเลย ไล่ เฮี เกีย ย ร์เป็นมาลง time and time แฟ again ด on this เพื่อนให้มัน map. ตาย And it works เดี๋ยวไม่เจอ every หน้า time. คนอยู่หลังควัน It's such a great game plan here drawn up by Alex and Paper Rex because they have so many answers. And Genji finally feels like maybe we've got some comfort. We can get that beat post plant. Yeah, you got to call the second timeout. What are you going to do? เฮ้ยอเล็กคิว Trying to hold on to it for as long as เฮียเล็ก possible. คิวเลย But you let go of another round here. น้ำมัน And เนี่ย it all comes down to the pistol round in the second half. So ดุง Genji ดุงดุง now ดุง hoping for the ever Dong, infamous dong, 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 9-3 dong. score line to carry them over into the เหี้ย second โดนจับ half. ทุ You ก can ที่ see เลยว่ะ on โดนจับ Meteor's หมดเลยอ่ะ face, they haven't been pushed this far in a long time. I mean, I would say even at the grand finals of Masters Madrid, it started to slip away near the end, but it felt ตัว like เล็ก they ได้คุย always had ได้ a คุย fighting นี่ chance. มันจะแก้อย่างนี้ until that last นี่ map. I mean, that was really นี่ดู up สร้อย until ดูสร้อย then, เดี๋ยวดู you สร้อย know, ดู the สร้อย backbreaker นี่ was split. It felt like for sure for Genji, but they ดู were จาก fighting ญี่ปุ่น tooth and nail through those first 4 maps. So No doubt, good, this is man. absolutely the most Tutu they Sai contested. I'm with you, Will. This มัน has คืออะไร been นะ just Tutu Saiอะไร absolutely อะ brilliant พี่ the จำ way ไม่ได้ that ว่ะ to watch Paper X's game plan for this because มัน Genji คุ้นๆนะ has เดี๋ยวถาม not คน been ดู able ครั to บ find มัน answers. คือสร้อยอะไร It's นะทุก always คน these stacked pushes that Paper X is willing to do because they're happy to scrap with you. They're happy to take those big death ball battles มันคือ and สร้อย see อะ if ไร they นะ can come out just rely on their tremendous individual mechanics to get them over the line. And then if that doesn't happen, they start ทำไม taking อะ tons ทิ of ปยาว map แต่เดิน space, หูกล้าหมด and then they have ทิปยาวเดิน answers หูกล้า for หมด when they give that space up. ปึ๊บ
It's whether it's a Solo load in or just Solo good ไป play, บ้าง good cautious play by Mind อ๋อ Freak สร้อยคอ for All of these things สร้อยคอ working โค้ด so บอก well เราต้องได้ฮุกก้า หลวงพ่อหลวง This time, หลวงปู่ทวด perhaps อ๋อ เอาอยู่หลังบ้านได้นะ เข้าใจละ เข้าใจละ don't actually lose the tempo. They're ต้อง gonna เช็ค pick it up อีก just อะ a little bit. โอ้ยอ้าว They take a headshot, but it's going to be อันนี้ unanswered. พลาดแล้วนะพลาดละ เฮ้ยส่งมาแล้วว่าตานี้ As Gen G เฮ้ย leads ร้อน on ร้อนร้อนร้อน numbers, Texture lands right เฮ้ยสัก outside หนึ่งวินเว้ย เอา of เร็ว that link all the way toมันจะ defend วาง their เปิ spot. ด Now they'll get โอ้ the ย spike ดี down. ด้ว They ย have the orbital strike. เล่น They've กด got the แล้วไปเลยไง to get around, but the Coke เอ้ยแล้วอันตีขึ้นมา one step แล้ว ahead. แล้วติดตันไง เอาแล้วโดน We'll tie โอ้ it โห up. แล้วติดตันอีกรอบ The pop flash, you'll be good for ปืน one. เอาไปหนึ่ง But it's going to be เฮ้ย another มีสิทธิ์ช cascade นะเนี่ยตอนเนี้ย vision. Now มีเลยอะ away แต่ from บอม Gen ที่ G. ตอนนี้ก็กลายเป็นว่ากูลุ้นกับเจนจีแล้วอยากให้เจนจีได้สักทีนึง อย่าให้เลยพี่ Allows to buy to อย่าให้มัน close the gap. ไปเลยได้อันติบินไปเลยได้อันติบินมาด้วยมึงใช้แล้ว โอ้ยชิบหายละ Needs to protect his teammate. No, it's เฮ้ย going to ไม่เป็นไรไม่เป็นไร really be ถ่าย a ถ่าย three-man เดี๋ยว win for Gen G to put their เดี๋ยว first ลอง win นะตอน on นี้ the board. Yeah, good tempo change here for Gen G. No longer playing cautious. หลวงพ่อก็อดซิลล่า เดี๋ยวก่อน Fact that Paper X doesn't takeพี่ total control เชียร์ทีม early ที่ช this นะ time, cost them a little bit. You know, you อยู่ have บาง something คนช gets นะ a ding. อยู่ Good ฝั่งคน call นะ on the way out by แค่วอลแบง Munchkin. ว่ะ Good read ที by นี้มันแค่วอลแบง Forsaken ว่ะ there, หวัง knowing พึ่ง that ดวงแบบนี้แล้ววะ Texture was gonna get มัน aggressive แค่วอล in แบง that แค่วอล call. แบง Shorty ช็อ up ต and ปาฏิ ready หาริย์เหรอ well ช็อตป before ฏิหารย์แล้วอะ Texture นะ was pushing in there. Then he's able to find a couple big kills, a good cascade, take a little bit of space, an early tap of the spike to try to bait out that เฮ้ย ultimate. เจสันวัด Do เลย a เหรอ lot of good things there, does Paper X, but it's just deeper this time for Gen G, and that first kill is huge for them. The fact that they come out of that and are able to get into a much more comfortable post plant. Look at him trying to hide from Mind Freak. Not sure if he อ้าว got โดน spotted กัด or not. อ้าวเอ้ย He still โอ้ gets โห swung. ดูมันเพึ่งแบบ Gen G could have ชอบแบบนี้แล้วว่ะ ช็อตปาฏิหาริย์เขาเหรอ เออ Gen G wants some พอด time here to try เอ้ย เอาดิ เอาดิ มาได้อยู่มาได้อยู่ Spike's already dropped by Logia. He's เฮ้ย on ไหวเลย unawares ไหวเลย away แล้ว from ขาว him. จัด There's the flash towards เอ้ย the wall. เอ้ย Will be เฮ้ย เดี๋ยว able to secure the kill. อะไร Texture ใครเนียน noted as well. He's ไม่โดน tied up now in เอ้า the แล้วมีแต่ crossfire. คลาสสิก โอ้โห ดู เอ้าแล้วนี่มีแต่คลาสสิก Jig grows อ่ะ across ตุก here. ตุกตุก Gets ตุก the ตุก kill himself. นี่ไง โดนคืนไงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รับไม่ได้ ท็อกซิกรับไม่ได้ ท็อกซิกอีซี่อีซี่ The judge รับไม่ได้ being รับไม่ได้ able to finish it, but really interesting. PRX ตาหน้าครับผม Forsaken ที่เขาจัดมา perspective on รีเทค A. เลยเหรอ He gets เอ that อ kill. งงวะ Swings the มันเพิ่ง box, กดซื้อป่าวะ steady his aim over on มี the other จัดได้ไง side, อะเงิน and then Jing has the showstopper, and he pulls กล้า off. แข่ง He doesn't want to give up เยี่ย that มันยิงก็เสีย extra ทรง kill. เลยอ่ะ ไปไป Swings ลอง back แคมป์ to the เลยด้วย box, and เป้าอะ trusts Jing to take care บ of น it. ล่าง So great coordination between these two players, as you would เยี่ย อัน expect. ติ Playing จริง together นี่ for แบบ so ไม่เคยพลาด long. เลยนะ Just the bromance there Yes, between man. Forsaken and Jing. ขอบคุณ and เจนซีทีนะครับคุณ6เดือนคอกเกอร์ครับผม ขอบคุณครับ โรย่อยดิโรย่อยเลยขอบคุณครับ คือจานได้ถึงการ สวยมาก เป็นกลางเป๊ป เป็นกลางเป๊ปสุด นี่ไงกัดคืน These are just เฮ้ย soulmates เฮ้ย จะเล่นไวเฉย เขาแห่ใส่แห่ใส่ เออ มันไม่ไหวแล้ว แห่ใส่แล้วแห่ใส่แล้ว มันไม่ไหวแล้วดูดิ เฮ้ย เดี๋ยวหันหลัง Now goes down. Gen G trying to take over the site, but they haven't โด quite ดลงเลย cleared ละกัน it just yet. Something still ไม่เอา lurking ส่วน around. เฮ้ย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 ได้ยิน ได้ยิน Briefly of Meteor. ได้ยิน Now trying to keep him tied up. Yeah. Something รอดไหมเนี่ย to push away. Spike still not เฮ้ย planted แต่ลูก just ซอง yet. ด้วย The site surrounded by Paper X. Something ไม่ จอย curve ลิ off ชมันเล่น going ยากจังวะ all the way around B long, but Karon will swing out, get two. ใน The ท้ายใน rookie ท้าย putting some numbers back on the board, trying to bring Ui. home just one more round, trying to keep the hope alive for มัน Gen เห็น G ว่ะ as all 5 remaining members เอาแล้วเว้ย hold จี on จี to สู้ your ๆมึง line. ทำได้ตาย เดี๋ยวพี่ Mind Freak gets one through the โอ้ spam, but it looks คัดครับ impossible. As cold as he can get, it's Ui. just too many Ui. targets. Tòng Texture nó with quay. three. TNT It's going to be a 2 to 10 half. Paper X leading with 8. Yeah, the only real success Gen G Ủa đó, finds in the entire เป็นชิง half ซ้ายตอน is those fast B hits. Everything else just เที didn't ยบพระ really เจ้า พี่แทนกูแบบเชียร์ฝั่งนู้นเฉ Paper ย X was reading them throughout, or at least making their own reads off of the information in the space that they're gathering. Just absolutely mind-blowing stuff that Paper X does in that half. จะได้เป็นพกจบเลย Every step and turn, it felt like Paper X was reading the situations incredible. It felt like the discipline and the protocols that they prepared for this map were really, really good, especially when there was pressure on that lone player who was left to a site by themselves, whether it be Forsaken or Mind เจอ Freak กิน or น้ำเยอะจัง whoever. 3 ขวดเลยเมื่อ They're กี้ able to play it really สามเลย cautious, คอแห้ง buy some ตะโกน time เยอะ for the rest of the team to make those long เจอ plays, ซัม make ติง those กิน 1 rotates, กิน2 cut players off, get them in unexpected positions. That's something that Paper X could do better than anybody else. See how it comes into play in the second half
half as Gen G will desperately need to win this missile round if they want any hope. เฮ้ยว่าสวยจ้า Lots of fans from all across the
the entire country here นี่ in เพิ่งก็นำนะ Korea. พี่ Coming 10 ต่อ to 2 watch แล้วกลับมา a แพ้ fan เอ้ย earlier. Coming from คอม Daegu, เกโก้ about ดิ 4 to 5 hours away to watch this คอมเก match. โก้ถ้ากันได้เยอะขนาดนี้ What a match ผม it's บอก been เลย so far, but win or รอดูตอน lose, เซต the เข้าวอร์ม fans would surely อุ้ย hope เจสัน for ซื้อ a เป็น รอดูเลย victory from เป็น Genji วัว here in map 3 on Bind. Well, it is their defender side, and certainly bind a defender-sided map, even in Pacific. So, work to be done by Paper X for sure, and a must-win pistol for Genji. มัสวินปิโตปิ Or โต else you're going to have to go for a force buy of some kind. Let's see what they want to do. Looks like some kind of hookah pressure going to be established. Maybe Device setting up ผมไม่ได้ ding จืม on the ผมไม่ได้ blast จืม packs. จริงแต่คอมเก Something โก้ like มัน that. บุก Although there are no บุก blast โคตร packs โหด on it. Take it back. จริง Jin's got the boom bot and Yeah, just a go. มันคือผู้เล่นคนที่ 6 ที่วางบอมได้เอง hold that thought. Sometimes looking to see if there's going to be แย่แล้วเกิดเขาพลิกกลับมาเป็น10 เกม Oh, ทำไง both วะ sides waiting for it. I mean, Paper X, they've had to deal with Come T1 go, Vi. pushing out a lot as well from ว่ะ มี 6 คนนี่ว่ะ and of มี course 6 คน back at the grand finals of kickoff, Genji also playing quite aggressively here on the ลองพากโอ้ไม่เอาดีกว่าครับ Genji the one with pressure as นั่ง well. เงียบๆนี่แหละ down to นั่ง 10. เชียร์ So นั่งเชียร์ Paper X ส will นุก wait. คุยกับคนดู They'll ด้วย gladly wait, and พี่แทนอยู่ on แถ the วบาง pistol, แสน can แล้ว always พี่ just deathball it, ใกล้ try to get by numbers. มัน But ลดเยอะ little ไหม do ตอน they นี้ know เยอะ that the stack is on the เขาเล่น B เขาเล่นหนัก side. มาใช่ปะ Cypher set ใช่ up ช่วง on ส A ง to กราน just ต์เส้น allow หาดอะมัน Texture เยอะ to หมด buy เลย time. Snakebite at the เฮ้ย ready. It's going to be a ใครเรียกฮิป crossfire โป with อะ Karon. มีคนเล่นน้ Karon has to make Hippo sure len that na. he's not the one that's first spotted. The snakebite has to ำเอ้า be โดนนะอย่างเงี้ย โดนนะ Flash actually gets everybody. เอ้า แลกกันแลกกัน Time bought by Genji. บังคับ Paper X. มันโอ้ย Do they ตัว go ค for ม a มันตายแล้ว rotate or do they stick to their guns? They've noted multiple people in hookah, but จะ they're เข้า still ไงดี not วะเนี่ยไม่ aware มั่นวะน้อง how many could ไม่ actually เป็นไรมีควันอยู่พี่ the B site. ควันปิดวาร์ปไปแล้วดูเรียน ควันเหลือลูกเดียวควันเหลือลูกเดียว Seconds. If they were to TP away, they'd have to Oi, do oi, it oi, on a oi. snap as they run into more members, and they're just looking to. เฮ้ยโดนกัด เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยโดน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว what To spam แค่ all around. อะไร มันต้องพึ่งแบบนี้เหรอวะ เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ มันต้องพึ่งแบบนี้เหรอ มันสวดมนต์เหรอ I feel like Paper X actually read this pretty well, but โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วจะไปอีกคืน10 เกมแล้วดูทรง พี่แทนกลับมาเชียร์ฝั่งเราก่อนพี่มา โอเคโอเค พี่แทนไปเชียร์เจนจีแล้วชนะได้เลย โอ้ลุ้นเลยลุ้นเลย รวมลุ้นนะ ดูดิ ไม่เห็นหน้าเลยอะ ไอ้เหี้ยมันยิงอะไรวะมึงเห็นได้ยังไงวะ เขาไม่เห็นหลับตายิงได้สอง ตายิงจัด Paper X, mostly classics, a Sheriff for Divide. แม่งแบบ Gonna be the only purchase outside of utility. And, let's see นี่ be ไง done by Paper X. See how much damage they can get. มี Camera in showers. So เฮ้ยยิงกล้องอยู่ไม่เจอ Not quite clear just yet, but กล้องไม่ he's เจอ heard all the utilities. So Meteor actually cutting sound, not letting them know โอ้ย that กล้อง he's มันยังไม่ actually พังด้วย emptied กล้องเนียนจัด the area. And now, realizing no more checks to Cam, realize the shower's been Ui, let con go cô. by Paper X. They send the reinforcements over to B. Paper X this time, it's a little bit of push and pull. They put the pressure onto showers, now going back to main, Ép but this con gives hả? them Ép full con control of là that nó chập TP. cặp They mà can chụp rotate đi. back to the spike over on the A side any given เฮ้ยมัน moment. จะกลับมาจบนี่หว่า Maybe ใช่ we can แอบ get กล้องให้เขา ดูดิ เชียร์ lurking. อุ้ย Gonna เอ้า confirm. เดี๋ยวตี2 ทางด้วยเฮีย หลอก Space for his teammates, but they can't ว่ะ win. ตีมาทางพร้อมกันเลยเหรอ อ๋อยังไงกลับมาแล้วกลับมาแล้ว Screen of his own, and now the high tide comes in. เฮ้ยอะไรวะเนี่ย Right outside of showers. Can he get เกิดอะไร the ขึ้น kills? วะ He's trying to go เดิน through. กลับ Waiting for the เฮ้ย time. เข้ากลางแรงเลยสัตว์ with the paint shells. อ้า Just make sure that โอ้ they ยโดน clear ยั the บโด plant. น They ยับ do. And Meteor, โอ้ย he's gonna land the Oh. first one. He lands the second and the เป็ดตาย third. เฮ้ย It's quad for ไอ้ Meteor เหี้ย as they now Come get on. a fourth round win. Yeah, great discipline here from Genji. Nobody over aggresses. Great anticipation of where that hit was going to be. Texture perfect with the paint shells. Makes it way more Ui. difficult for that plant to come down for Paper Ui. X. Meteor ตาตากผ้า using that high tide against Paper X very, very nicely. Something แปลกๆละ every once in a while you see this with Paper X. Mà They chìm don't bi check nhỉ? angles, they เอ don't อ check corners. บี้ They pay the price. Yeah, Now, mình bi. ego, so not too much to worry ได้ about ยิน just ชัดจัด yet. เลย Still have a fearsome buy to come up against with Genji. A judge in เฮ้ย hand. บายแล้วดิรอบนี้มึง a โดน bunch ละ of bulldogs and rifles. This is a big โดน round จัด now. ไงพี่พวก and เราอะ Genji ชิบหายละ start to โอ้ยไอ้ turn หมอ this นี่ map ดักอยู่แล้ว around. ไอ้เหี้ย Oh, we've seen this at the grand finals. เฮ้ย ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเหยียบแปะหน้า Right and it วิ่งโลก bounces วิ่งโลก right วิ่งโล off ก the wall way too early, but now they know about the judge, so เฮี Paper ยไม่ X เคลียร์ตรงนี้เหรอวะ not looking to เดี๋ยว deal ว่ะ with that today.
in Hookah. That'll force him back away. โดน Already เซตบอมแน่ เราเล่นจัดไม่หยุด of Showers senses the cam, destroys ปื that, น and โกงปืน this โกง is ได้ where บอกก็เล่น Gen G will start to have to make some snap decisions. The camera no longer giving them free control of แล้วปาด Showers. ออกไป Munchkin fills it. Forsaken goes for it. เอ้ย That's the duel out. คุยไม่ไหวครับ That's the เสีย kill. สาย Start pushing in a long range kill ดู on บอมเอ Heaven ล้มหมด on เลย Meteor as well. Texture เอ้ย he's เอ้ right on the ย site. Yes, make sure he เอ้า has angles, but he can't. Lamb's already taken over as well. And จบเลย PRX, they swarm the site. High tide out to secure even more. เย้ เอ็ดสี่ Waiting for yet another kill. Wants to get close to that showstopper as soon as possible. โอ้ยวิ่ง ไม่ขอเล่นด้วยไม่ขอเล่นด้วย ระยะนี้ไม่เอา เก็บ ระ ปืน ยะ ไว้ นี้ เก็บ ไม่ ปืนไว้ เอา ปืนแบบนี้ไม่เอา Lakia just Wait. bypassing something there. So some damage still could be done. จะ So ไม่ we ได้ got ไป a ฆ่า bulldog ซัมติงเหรอ fishing to see if we can get that gun มันเหมือนมันรู้เลย upgrade, maybe. มันได้ยิน ได้ยิ เสีย น งอะโดดวิ่ง Don't ไป take anything right now. ซัมติง They วิ่ง need ไป to ฆ่า something scrap แหละ together เอามีดเลย แล้วก็ everything มีดทำมีด possible. เอา Try to เอา continueเอา to เอา controlเอา force coming in.เอา โอ้ Already รอด chooses to go ahead. But only good for one kill. No gun upgrade. Charon will เอา die ตี this แม่ง one รอด as เฉย well. Now it's starting to look rather dire. แต้มการโหด Gen ห G. รือมา Thought อุ้ย maybe with that buy they could get ความนี้ something บุกโหด done, จริงครับ but really nice ส่วนเซตหลังบอมคือก็ยืนไม่ได้เหมือนกัน anticipation by PRX. Having แบ in บ the back of มาน their หลอก minds ก็ได้ that ทำอะไรก็ได้หมดเลย sometimes อะ there's a player behind that box with the judge, and the Dizzy notes it. What When they pull off and they start winning 1v1s, Jin gets into that angle in U-Haul, but really Forsaken winning that 1v1 against Munchkin makes things so much easier because that Showers control lost. Then you're able to ที่มันอัพลักมาว่ะซัมติงอะ even from there. ที่ตันกูตายเลย At moments like that PRX is so good and so confident in, every team in the world struggles against that. Yeah, it's going to be the same cam here for Showers once again. I mean, obviously, gets him a lot of information right upเข้า until บอม it's แล้วเห็นไหม cleared, so we'll see if it ever gets pressured อุ้ย this ตาย time. นะตรงไซเฟอร์อะ Just a straight set execute from PRX in the works. อ้าว Bosch will land in เหี้ย front แล้ว of นะ Showers. Trying to push them away. อ้าว They're going to wait until the poison cloud เฮ้ย is มาแล้ว finished. There อะไรมัน goes ล to อยมา Dizzy. เต็มเล It's going to be  ย the blast back in. เฮ้ยเดี๋ยว Over the truck. Uses a ไอ้เหี้ย go ผิว for จัด cover as well. ไปไงวะ He lands safely into Lamps. The left side มัน of จะมี the คน site ตายนะ taken ตอนนั้น over. Waiting to see if there's a peek out, but Meteor not going to bite the bait just yet. Just waiting for backup to arrive as Charon already goes down. Tags one. That gives Meteor the first kill. And Sharon back. will be good to cover on Lamps as well. เฮ้ยเจ็บ Spike เฮ้ still ย not ไป fighting. ไปดีกว่าไปไปดิ ไปเจอด่าน เฮ้ยเจอด่านเจอด่าน Can he get the second? Just to buy time. ทันปะ Cannot get the kills, but dwindles the numbers down. 3v2 เฮ้ย Gen Z. เฮ้ย Still swing out from Hookah. They will continue to charge. Don't want to miss a single. He actually gets one kill. Now a 2v1 of the site. Meteor has to come in. They need to get this crossfire right now. Gen Z Lakia gets one. ไอ้นี่รู้หมด เฮ้ยตับติง เอาถือปืนดิไอ้เหี้ย จริง Go for the far wraparound. Spike planted for him an elbow. He'll wait to see if a push comes เฮ้ย through. เขาไม่รู้ว่าอยู่ยาวได้อยู่ยาวได้อ่ะงง ไอ้เหี้ยโคตรโซสมาร์ทแมน Checking โอ้ out. อันตีด้วย Realizes he's not going to get the transfer. ไปแล้วไอ้สัต Crash ว์ at the มากระ ready. พง Sends it on a timing. เฮ้ยขโมย เหี้ยอะไรไม่เห็น เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ยโอ้ โอ้ไอ้หมอนี่แม่งโซสมาร์ท ไอ้เหี้ย Gets the absolute read toมันสุ keep ดยอดไปเลยว่ะ Gen G แบบนี้ เชี่ย alive. 800เลยให้800เลย เหี้ย something I don't know why เลย Knew the thrash was coming and gets above it. ไอ้เหี้ยโซสมาร์ท That's something that you expect PRX to do, that kind of play, and Meteor outdoes him. ว่ายิงไม่แตกอ่ะ I love this. Like he was jumped up right before the thrash even เนี่ยกำลังนั่ง activates, ปิด right? ตา Just อยู่เลย knows it's coming, knows that something hides away. Knows that something's not one to shy away from a โอ้ fight. โดนลูกคมช็อตนี้ And something for once punished for I'll trying be to play sad. it safer and around. You love it. I mean, I thought something played that great. ไอ้เหี้ยมีภาพมันคัมแบ็กแล้วเนี่ย Wouldn't use the เหี้ยละ thrash in the 1v2. I really like that execute from PRX, even though it doesn't really work out, where they use the high tide of the cove so Jin can safely blast pack to make sure that they can set up a crunch into U-Hauls. Didn't really come to fruition in that round. Execute was cool. You don't see very many teams quite do it like that, so อ๋อติดในออฟ decent work there. Opening trade, good for เหี้ Meteor. ยละ Oh, there's the showstopper. Can't get away from that though. As Meteor was เน้นๆ trapped เพื่อเธอคนเดียว back of sight. Now Gen G still trying to hold on to the back side. They will Wait, have no. control of it for now. As PRX they try to push through, but Texture and Munchkin are good with their shots. Something trades for one, but it's still a 3v2 advantage for เป็นไปได้ Gen G. มองอะไรไม่ทันเลยว่ะตอนเนี้ย แบบอยู่นิ่งๆไม่ได้เลย Gen G. They're
Gonna start to pressure onto the spike. The Molly already อุ้ย having เป้าดอท gone เล็ก down. มากเลยอะ PRX, they will have to fight for this round, and my freak gets sneaks something, tries to go for the trade, but Karon gets one. อุ้ย and หมอ Texture นี่มัน gets เอา the คืน other. แล้วว่าไอ้ And เหี้ย Gen G เครื่องติด will แล้ว start เจ to อ try to ช็อตกระโดด string ข้าม together ไป a กับผม couple เลย more ทีเดียว rounds. Okay. ใจมาเลยช็อต โมเม นี้ นตัมไม่มาเลยว่ะ Starting เจ to อ look เพื่อนโชว์ really มู ไอ้ เมน good ยัง โห โม ด เมนตัมไม่มาเลยอ่ะยิ่งพ่ายแล้ว to just kind of weather the util storm that gets thrown their way. Meteor winning a big opening ไม่ยิ duel. งกัน Yang แบบ gets ใจเย็น taken มาก down เลย with ว่ะ the showstopper, but that makes it a lot harder for PRX to push space on the backside of this plant. So calm, so collected. Stinger does some damage. Now it เพื่อ is กำลังร้อน going to be time for PRX พี่อะไร to แก้ take เก a ม time แล้ว out of their own. Try to see if they can dial up something a little bit special, a little bit unique. แก้เกมไม่ไหวต้องแก้พาละร้อน PRX in this round. Yeah, Didn't we'll know see if canal, there's dude. any type of force up. Of course, quite a หนาว few หนาว rounds เอ้ยแต่วันนี้ไม่ not เห็นมี quite ใคร a เอา match ไอ้ point ฮิตแพ็กมานั่ง just ถู yet. มือเลย PRX will have to make some of the tougher Yeah. decisions. They want to go for a bit of a Hail Mary, or if ไหว they อยู่ will ไหวอยู่ choose to let this one slide and อยากดู regroup. เซต B อ่ะดิไม่อยากดูเซต A ดิ See Gen G regaining some เออ confidence. You saw some laughter on the side of Gen G. อยากดู during เซต B halftime ไม่ได้อยากดู despite เซ the ต A อยากดูเซต scoreline. B ขอเซต B รอบนึงเอา Their ability to defend here on Vine, ตุง waiting for ตุ that ง map ตุ to งตุง switch. ตูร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 ู Alex looking a lot more calm today than usual as well. We'll He see how long wasn't that earlier. lasts. It wasn't earlier, that's true. And I feel like there's probably a reason we didn't see too many of his cams during Lotus either. Perhaps a bit more animated during that time. ไปไหนอะ สอ ไป ง ไหน แมตช์นี้ They're going to be able to string together a เรา few จน เห็น นะ ปื พี่ นกลัวไม่ละ It's gonna be จนจัด Sheriffs or PRX, but เขาสั่ง you know we see it all the time with these two teams. โอ้ไปบอมไซเฟอร์อีกแล้ว โอ้ Actually my gonna downgrade god to a sector, but Thrifty Buys are something to be feared, no doubt about it. And Karon does have that orbital strike in case ไป things บอม get ไซเฟอร์อีกแล้ว dicey. ว่าบอมแม่งเข้ายากสัตว์อะ On the post plan or something like that. But I mean, anything to buy time. Yeah, exactly, You got the exactly. pit coming up soon as well. อย่าติดแท็บนะน้อง Close to another thrash, so อืม be something that เกื they're อบ working towards. They'll actually go towards the Seekers this time for a divide. Now 2 points ขอบ away. คุณเฮสซีทุกจานนะครับคุณ100 ดาวด้วยนะครับคุณครับทุกคนต้องการมันลดน้ำดำหัวด้วยค่าพิซซ่า2 ชิ้นครับผมอุ้ยได้พิซซ่า 2 ชิ้นละ ผมดีใจมาก เราจะกินพิซซ่า 2 ชิ้นคืนนี้ Ping and Hookah, so they were either thinking about trying to go for some kind of hit, maybe similar to the previous round, kind of set up some kind of crunch there. It didn't really จะไปไหนดีวะเนี่ยอ่านไม่ออกเลยวะ by Gen G as nobody was in that position. แต่เอมีแค่2 คนอะ Attempt at it. Texture close to that. It ขอ is แค่ gonna be โอ้ different. ย Very มันจะ different เคลียร์แท็บ eye ไว้ type. คนเดียว Try to give เอ them อ the เคลียร์ของ ability ก่อน to เคลีย take ร์ a ของ little ก่อน bit of space, maybe set up some เคลียร์ของก่อน crossfires. Texture trying to go for the early เคลียร์ของก่อน spam on the back of that poison cloud coming through from Munchkin. ลองแท็บแท็บ Here แท็บ we go. แท็บ Oh, decay, Oi. but they have to destroy the tripwire, and that's the key Ay, protection to wala. fire off once again. มันมีแท็บแล้ว All these smokes on the side of Gen G doing Woo. their job. Dizzy taken down. เฮ้ย Clear the wingman. He เอา actually ยิง gets แม่น it. จัง Goes อะ for the Hey. last man, Ui, stays kha pet. alive. That means Hey, so much, Don. but eventually he gets Au wrapped khảo. around the orbital strike. Khảo. Oh my god. โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ Theyปืน will ปืน stabilize Nate before the เอ้ย second ใจเย็น comes up. จะบวกก่อน Luck is here for เก็บปืนก่อนครับ backup. เก็บปืนก่อน Now a 3v3 ใจเย็นน้อง before ใจเย็น the ทุกคนใจเย็นทุกคน PRX รีเซ็ต spike will ใจ go เย็น down. PRX get another lease in this round. 1 คิวมี1คิวมีอันติ Spots the side of Munchkin. ขอละ Jiggle. Munchkin as well goes. เฮ้ยเอาดิ Spray down. เรียบร้อยหมอนี่เหงาละ หมอนี่เหงา The IGL of ยิงสูง Gen ยิง G เสียว all alone. เฮ้ยเฮ้ย Gets one, but มาแล้ว can't เว้ย get the second mind free with another triple kill. ว้าว Multi kills galore for the controller of PRX as he brings Iya, it lagi to dia tak match point. Yeah, there's Mana good king. ideas here from Gen G. The trap wire placed inside Au of those à. smokes, so it can never really be identified. ขอจบวินนี้เลยได้ไหม From Texture, มันไม่มี a ปืน great ด้วยเนี่ย blast pack to เดี๋ย get ว out ไป of โอดิน a potentially really bad situation, but the coordination off the back of using that ultimate doesn't seem to be quite accounted for by Gen G. And that cost Mà đi. Meteor his life. Ui, He's anh nói mình going for the cyber NPC cage. He's luôn, going for S. utility. Doesn't expect Ui. something to be pushing out that side of that ultimate. That NPC cost him ล้วน his S life, ว่ะ and that might have cost him the round. เออมันมาจริง Odin coming out just to pressure Gen G. Sure, a quick swing out. เฮ้ยเอาดิ Not going to be able to pick up the weapon upgrade just yet. And ว้าว there's ว้าว no จบ way แล้ว อันนี้ไม่ได้สแปมนะ อันนี้ยิงศพนะ ไอ้เหี้ย letting them know that they ตาย will ตาย สุด ตาย ตัวละ push ตายแล้ว out เพื่อน ever again on this map as it's about to end in the hands of PRX. Seekers used. จบแล้ว PRX Stuck in Oh, guard. yeah. He will get surrounded. อยู่ปีสอง Meteor เอาตัวท้ายที super ที away. Lock in เดี๋ยว those รอ two. ปืนดีดูปืนดี Meteor all alone with just โอ้ the ย Gen โอ้ my G god โดนแล้วคือไม่วางด้วยนะไม่วางด้วยไม่วางด้วยโอ้ไอ้เหี้ยไม่วาง โอ้ยโลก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  ไป
ไหน Maybe try to ดี get วิ่ a งไปไหน weapon รอ away วาร์ป from แล้ว Let's จะ go สาร all วาร์ป the way แล้ว for a rotate. ไม่รู้จะไปไหนแล้วเดี๋ยวอันตีเลยเหรอไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้ถอยหลังด้วยถอยหลัง Pushing this far, they should be aware. หมาเคียวไม่เจอขนาดนี้ถอยไปเพื่อนถอย ได้ยิน เสียสัตว์ได้ข่าวแล้ว สันได้ยินจริงเข้าดูดิตั้งเป้าไว้กี่ตัว Ready for it. Mindful there for the trade. Oh my god. Chasing score right. Meteor. โอ้ยไม่รู้ไอ้รู้ ไม่ เอาไม่ตาย โอ้ Forsaken swings out and PRX answer back, putting down their claim to the throne once again in VCT Pacific as they win 2-1 against เกือบ Gen 2-0 ป่ะ G. 2-1 Creative stuff here from PRX. What a game Bye, plan they had on their defender side of Vine. บายต้องเป็นคน Completely นอก shutting Bye, down Bye, Gen ขอบคุณ G. นะนะครับ13เดือนครับผมขอบคุณครับ Please And yeah, จบแล้วครับ look คู่เป็น good เล็กของพวกเรา coming out of Lotus for Gen G. You think going into Icebox, a map ขอ that ดูแต้มหน่อยดิ PRX has been shying away from for a very เอา long ว่ะ time. Other than when they picked ข it อง last จริง year, ว่ะ sort of give it a farewell as it left the map pool, but now it's back. สกอร์ดูส They กอร์กัน look pretty darn good on that map. Again, going เฮ้ย up ขอ against ดู the ขอดู PRX ตอนออกมา ตารางเลยปะวะคะแนน But Vine หัวแล้วพี่หัวแล้วนะ really the icing on the cake for PRX. Just ขอบคุณจัสเซมีนะครับ13เดือนแล้วนะครับขอบคุณครับจีจีครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวดูให้ว่าแข่งอีกทีวันไหนนะครับ All the PRX fans here, both in Korea and traveling from abroad, something to cheer for in a tough matchup นี่เฮ้ย to kick off week เฮ้ย 2. อะไร ไฟ วะ ดูดเหรอไฟดูดเหรอ ไปดูด ไฟดูด Yeah, it looks like maybe some static or something as well. Vine Freak getting caught off guard there. นี่ Scored at the server, but not always IRL. นี่ But what a ขอบคุณแฟรงกี้นะครับ match. So much 11 to เดือน talk นะครับขอบ about คุณครับ as we send it over to our ตึง desk. อยู่คู่นี้ตึง มันจัด Is so much to talk ไหนนะ about. เฮ้ยยังโหยังไม่ที่หนึ่งว่ะ เป็น DRX ว่ะ Back on the roster. And it looks แต่ DRX จะแข่งอีกทีคู่ต่อไปเนี้ย between these two teams. แล้วPRXจะมีแข่งอีกทีเจอกับอุ้ยทีมซีเคร็ตเหรอ At some point, เชื่อนี่ก็น่าดู you know, in the future, there's so ทีม much ซี to เคร็ต study มา here. มืดเลย But right now, วันอาทิตย์ PRX have adapted on the fly. PRX have วันอา shown, ทิตย์ especially in this วันอาทิตย์ที่ 21 เลยเหรอทำไมเว้นนานจังวะ Coach Solo 8 วันเลยเหรอ calls a timeout. PRX อ๋อแต่จะมีแข่งแบบ knew how to เอ้ยทำไมแข่งนี้วะ21 23 27 watch them. They marked that teleporter for days. เว้นเขาเป็นสงกรารเหรอเว้นสงกรารให้เป็นเล็กเหรอครับเว้นสงกรารให้ กล้า เป็น รู้ เล็ก ป่ะ นั่น โพ นะ ยช่องกูนี่คือเพเปอร์เล็ก100%เลยนะเว้ยไม่มีเจนจีนะ ใช่เหรอ พี่ ถ่าย ไล่ ถูก แบ ห น มดเลย พี่ไล่แบนคนกดเจนจีป่ะน่ะ ไม่ ขอบคุณ โพย จ ช่ อ อย ง เสี กู ยม มี นะ เพ ครับ เปอร์เล็กให้เลือก2ช้อย ขอบคุณขอบคุณ69 ดาวนะครับ ถ่ายยัง ข ไง อบ ก็ คุณ ถูก ครับหยุดสงกรารนะอันนี้คือโอเคก็คือให้เป็นเล็กกลับมาเล่นสงกรารนะครับทีมไทยนะครับให้ไปเล่นสงกรารก่อนแล้วก็แข่งรวดกลัวเหนื่อยอะแต่ผมว่ากลัวเหนื่อยว่ะเจอทีมซีเคร็ต GE แล้วก็บลีดอุ้ยวันที่27นี่ก็น่าดูนะวันที่27อ่ะเดี๋ยวมาเชียร์กันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพยายามมาให้ได้นะครับ21 23 อังคารแล้วก็27 วันเสาร์คิดว่าได้นะแต่23นี่ไม่ชัวร์ไง23แข่ง6 โมงแล้ว23นี่ไม่ชัวร์เท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นวันปกติอ่ะมันเป็นวันซ้อมด้วยอะไรเงี้ยใช่ครับเป๊ปชนะครับแต่27กับ21อาจจะได้ ไอ้ปืนที่วางตรงกลางนี่มันสปอยผลปะวะไอ้ก้า สปอยผมเหรอสปอยผล มันสปอยผลนะวะอย่าเอา ชนะแล้วถาแป้งหน่อยโอ้ยแป้งอยู่ข้างนอกก็ดิโอเคก็พักผ่อนกันครับไปแล้วนะทุกคนผมไม่ได้ดูคู่2นะครับส่วนที่ใครอยากจะดูคู่2ใครดูคู่ต่อไปมั้ยน่ะผมจะไปแล้ว ไม่ดูไปดีกว่ามาดูแค่เพเปอร์เล็ก 6 โมงแล้ว โอ้จริง เมื่อกี้ easy ป่ะพี่แทน easy ขอบคุณครับทุกคน ผมไม่เชื่อ ไปแล้วครับเจอกันครับทุกคนเจอกันครับ ครับพี่ไป บ๊ายบุยครับเดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคนแล้วก็มาเชียร์ไปเลยกันอีกวันที่21นะครับเดี๋ยวผมจะมีแบบโพสต์นู่นโพสต์นี่ก่อนอยู่แหละนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมเที่ยวให้สนุกด้วยนะครับสุขสันต์ประสบการณ์นะทุกคนพักผ่อนครับผมไปเติมแป้งก่อนแล้วก็ไปหาปืนฉีดน้ำไปยิงอ่ะยอกบ๊ายบายครับ